Já, góðan daginn kæru landsmenn og við erum velkomin á úrslitin í kraftfugladeildinni 2 í Dota 2 þetta er bestu 5 sería þar sem að Rafíþróttafélagi meira mætir TSR verktökum og áður en leikinni hefjast þá ætlum við að fá viðtal við 2 liðsmenn úr hvoru liði en það er Robert Consequence og Ægir Dubious. Góðan og blessaðan daginn, kæru landsmenn. Við sitjum hérna við sófaborðið með Robert Consequence og Ægir Dubious og þið eru að fara að spila núna í úrslitum kraftfyrirdeildarinnar. Robert í annað skipti í röð, Ægir í fyrsta skipti. Hvernig leggst leikur dagsins í ykkur? Bara mjög vel, mjög spenntur. Gaman að þessu, sko. Já. Er ég nú rétt úr meinatólið? Já, þessi er bara nær. Já, ok. Jú, þetta er alltaf spennandi. Þetta er náttúrulega bara hefur verið besta lið á Íslandi og þetta er alltaf spennandi. Við erum náttúrulega með einhver bröð í hattinum sem við höfum eftir að sýna. Já. Það er líka, þið eru heldur margir í liðinu eitthvað núna og það er búið að vera, við erum búin að taka eftir því í morgun, það er búið að vera ákveðið mindgames í gangi. Menn eru búin að labba inn út á herbygginu, sko fleiri en 5. Þannig að það er eins og þeir viti ekki alveg við hverju þeir eru að fara að spila strákarnir, sko. Við erum búin að sjá Sölva hérna krafsa út og hann er búin að með blöð, sko, strika yfir eitthvað, skrifa eitthvað nýtt, segja bara, nei, fuck, hann er ekki að fara að spila maður. Já, þú veist, þú þarft að þekkja óvinninn þinn og ef Sölvi þekkir okkur ekkert, þá hvað getur hann gert? Akkurat, þannig að það er kannski allt preppið hjá honum er farið í eitthvað rugl. Já, það er bara að vona. Já. Róbert, hvað segirðu með preppið gegn svona liði? Hvernig er að preppa á móti 37 einstaklingum í 5 manna tölvuleik? Nei, allavega að preppa fyrir svona lið, to be honest, ger ég ekki neitt. Nei. Ég er bara að sitja og horfa á Sölva, Já. gera wonders. Ertu líka, þú veist, í draftinu, þú veist, það er alltaf bara first pick heitunum þína, kastaðu þetta rútunni og ertu síðan bara á TikTok í, þú veist, restina? Já, TikTok skástur tefla. Já, síðan bara kjúar inn og bara, hvað ætla að gera á snæperna? Já, Sölvi segir bara, já, verður að setja, ég segi bara, ok, síðan bara fer ég að tefla. Já, einmitt. Mér datt þetta svona í hug, sko. En Ægir, getur þú eitthvað sagt okkur það hverjir er að fara að spila eftir það? Tja, maður vill ekki gefa alltaf mikið upp. Jú, þetta er náttúrulega komið í lobby þannig að þeir sjá þetta alveg. Þetta er náttúrulega kapteinn Hannes, Já. Svo er ég, Yngvi og svo erum við með nýjan mann, hans Slöng. Já. Og svo Pésa sem var náttúrulega brillar á föstudaginn á karriðinum. Einmitt. Það er alltaf liðið í fyrsta leik. Þú er aldrei að vita hvað gerist eftir það. Já, þetta verður rosaleg ræma, maður. Við hvað, er þetta menn sem þú hræddi við? Þetta er náttúrulega búið að taka út landsliðið af verktökunum núna. Það eru all guns blazing. Já, ég er eiginlega ekkert hræddur, ég er bara mjög spenntur, sko. Já. Það verður bara gaman, ekkert annað, sko. Sko, þú veist. Já, það er svona skjálft í kallinu, sko. Já, ég er ofvirkur, skilur. Já, maður hefur hitt hennan á því. Maður er búinn að drekka mikið koffein og maður er bara ofvirkur, skilur. Já. En áður en að við ætlum að detta inn í fyrsta leikinn á úrslitunum í dag, þá ætlum við að líta á eitt myndband.
How can I reward Rome's greatest general? Let me go home. Home. Strength and honor. Klart! 5-5 klart! Nej! Ja, Torre. Messi! Vet spela den helt. Det var inte fetan. Holy fuck. Musta ja Snorra Ouksta vet spela. Ai. Oh my god. Tätä var team wipe. At my signal, unleash hell. Mustan Snorri. Andri. Geggja ulti hjá honum. Geggja Holy shit! Hvað að gerast þetta? og Pixinu deyr ekki. Okei. Nei, sem finnst það þrúst. Ösildóttur lifir, Ösil að gera damage. Já, hann að gera damage, Ösil sko. Býttu nú við. Hann lifir á. Fucking Ösil að kompaka bara ást. Hugsaður. Já, hann í fuglinn. Nei. Oh my god. Geira yfir sig. Hann stóður og lét þetta voice line. Bittu, nei. Þetta disgust. Ég að segja þér. Örgulega besti Dota-spilar landsins, sko, myndi ég segja. En mér finnst það samt að vera smá hjóla yfir sig, sko. Hann hoppar á. Já. Það follow-up skjátt. Ég menn, hann bara dauð! Oh my god. Fóðum við úttar. Þetta stórkostið. Þeir voru að skít tapa. Ég bara, lína, ég að tárast. Þeir ekki með línunana. Hann svo solo eitt á tanki, sko. Já, hann ekki bara að deyja. Yngvi, ertu dauður það? Hvað ég að horfa á? Það engin buybacks fyrir utan Yngva og Vísvalter. Kúkan að koma. Það 17 kann yfir. Frændabli í sóninu, sko. Guð, hannar. Ég arli, sko. Þeir að hjóla yfir sig. Hann satt ennþá með Reiki útýr. TSR að halda Það drepa allt saman. Dixie minn í fucking vandræðum. Já, þeir ná að halda. Nei. Hættu. Og húkinn veit hann. Nei, en ég meina, sér það? Oh my god, hann stöndað svo fucking lengi. Hann fastur í kóka. Buyback. Mitt. Ég veit ekki hvað fucking gangi. Beglan. Dauðir. Vekki. Geggjað Ax. Últi á fucking Begga. Þessi fettstákar. Þetta lítur ekki vel út Frændabli. Það var Dixon. Það var bara Dixon. Hvað er ég að segja? Dixie mitt. Yngva ætlar að mega clips. Það ekki að fara að gera mikið. Ó nei. Nei, hann ekki með TP. Þetta leikurinn ef hann þeir. Þeir finna hann. Þetta leikurinn. Hætti. Oh my god. 18 sekundur í. Lemmiði fokkin þrónin. Hvað liðið hans? Hvar Vísvalter? Oh my god.
Já, heyrðu, þá erum við komin í draftið en við sjáum að TSR eru á Radiant og Rím er á Dire og Breki, vilt þú kannski byrja að tala um fyrstu bönnin hjá TSR bara? Já, ég ætla líka bara að byrja að kynna mig. Ég heiti Breki. Já, Ég er líka kallaður Frestningsson in-game. Ég spila support. Og já, ég er Ösil og spila mitt fyrir frændabla. Snill. Bara bönnin, sko, það er svolítið erfitt að banna á móti verktökum. Ég heyrði það einhvers staðar að verktakar eru 50 manns og helmingurinn heitir Snorri. Ég veit ekki hvort það sé satt. Allavega, sjáum við draftið hérna. Já, ég kann ekki það. Rím byrjuðu að pikka Jakiro. Ég elska Jakiro. Það er bara solid support hitja. Og verktakarnir eru að taka slarta. Þetta er bara solid picks. Það er ekkert að þeir eru búin að vera mjög sterk í leikjónum hingað til. Og bönnin, þetta er bönn. Ég veit ekki, hvað viltu segja um bönnin, sko? Já, mér finnst þetta bara að vera góð bönn hjá báðum liðum, sko. Banna svona mest kraftmestu hitjunar. Gott að losna við Primal Beastinn, gott að losna við Wraith Kinginn. Já. Líka þessi Pagna, ég fíla bannið, sko. Já. Bæði liðin geta að spila Pagna vel. Þetta er búin að vera rosaleg svona support hitja. Mjög góð að harasa í lanes og eða regen á hitjum og bara mikið kill potential í laneinu. Og þetta er bara all around góð support. Þú getur bjargað, damage, þú getur harasað. Bara allt, sko. Sem verður late game á ógeðslega erfitt að, góður Pugna-player og erfitt að finna hann og hann er bara eitthvað að heala í trjánum og þú fer bara í Tranquil Boots og 3 harst, sko. Ok, já, þetta er líka, ég veit, verktakarnir banna klukkuna, má benda á það. Þau vilja ekki sjá hana í leik. Já. Vilja ekki spila mótið Moisla Clock. Nei, er ekki séns. Og Rím banna Necrophos líka. Ég held að hún er búin að vera rosaleg bara síðustu leikjónum í deildinni. Annarkort er hún bannuð eða pikkuð oft. Já, það er svolítið þannig. Og taka líka úr Dazzle, vilja ekki spila mótið Dazzle mid. Líka bara góð bönn að það er first picka slardarinn. Mér líst bara mjög vel á draftið eins og það er. Heldur þetta sé carry slardar? Mér finnst það mjög ólíklegt. Ég held að þetta sé offlane slardar á keislunni. Það getur verið. Já, Rím tekur það, já. Ok, verktakar. Já, Speedbreaker fór í gegn. Verktakar mér þess að vanlega sko banna Speedbreakerinn en ákveða að banna hann ekki núna og pikka hann. Það finnst greinlega ólíklegt að Rím muni pikka hann. Þannig já, hann sleppur í gegn. Ég veit. Sko, Tekkis er líka í báði. Já, ég veit. Keislu Tekkis. Ég er búinn að gera smá heimavinnu, sko. Ég er búinn að skrifa niður hetjur sem forliðin eru svolítið mikið búinn að pikka. Rím er mikið búinn að pikka með Tekkis, klukkan er bönnuð. Pugna, hún er bönnuð. Invokerinn er þá í boði fyrir alla. Og Rím þau hafa spilað Void oft og það hefur alltaf virkað vel, Voidinn hjá þeim. Hann er svolítið hættalegur. Það er spurning hvort þið pikka í kringum það. Það er kannski svolítið erfitt með þetta slarda pick fyrst, en við sjáum til. Við sjáum alltaf Earth Spiritinn á Mosluna. Hún er rosaleg. Hún er eiginlega búin að stúdra hérna og komið. Ég held einmitt það var áhugavert að sjá hvað Sölvi mun drafta hérna fyrir það og að móta þessi Speedbreaker. Það var áhugavert að sjá hvað það muni gera, sko. Já, þeir eru búin að taka góðan tíma líka að peka Rím. Þeir ætla ekki að mýma mikið í Tríant, solid þetta líka. Já, ég hugsa að sé Robert á Tríant, konsekvens. Það kemur alltaf tímbil hjá honum að hann spammar Tríant. Þannig að maður kíkir á leikina hans og það er bara svona 10 leikir á Tríant. Já, einmitt, já. Líka bara bilanslega góð hitja núna, þú veist, bara securar laneið mjög vel fyrir þig. Já, með þessu lead seat, sko. Já. Bara að heala sig upp á damageinu. En það er líka,
það er kannski ekki erfitt að spila í kringum hana í lanes. Þú kaupir bara Quelling Blade, þú veist, og supportin geti alveg eins gert það líka. Já, Og bara tekið öll trén í kring og svolítið secura farminn fyrir carryinn. já, Eða offlaneinn, segi ég. En já, með hérna hitjunar hjá verktökum, það er náttúrulega, þeir eru 50 manns, þannig að það er svolítið erfitt að átta sig á já, hvað... ég veit. Ég held að Sölvi hefur örugglega verið búinn að undirbúa sig bara fyrir hvern einasta meðlim liðsins, sko. Já. Taka Rúbikinn, það er mjög áhugavert þetta. Þetta mitt Rúbik heldur ég. Sko, ég þóra eiginlega ekki að segja, sko. Nei, Ég veit, Atli gæti alveg 100% spila það, sko. Já. En mér finnst líklegra samt að þetta sé bara flexpick þá og þau geta haft hann annarkvort mitt eða fjarka. Já, algjörlega. En þetta er ekki hitta sem við sáum mikið og ég man ekki eftir að hafa séð hann í... Jú, við höfum séð hann einu sinni eða tvisvar í deildinni. Já, ég Já, það er hérna í svona klippum sem við erum búin að taka af leikjunum. Ég veit að Beginner er búin að taka Rúbik, en ég man ekki eftir neinum öðrum sem tekið Rúbik. Já, sko, Gísli í liðinu mínu, hann spilaði einu sinni Rúbik og brillar á því, en þetta er ekki búið að vera vinsæl hitja núna Nei, alls í ekki. nokkra mánuði, sko. Þannig að þetta er mjög áhugavert pikk hjá þeim. Já. Spurning hvað þeir eru að pæla. Já, náttúrulega strax á móti tveimur hittum sem eru með mjög sterka spella, þú veist, Spearbreakerinn og getur stólið chargeinu og svona. Já. Á Jack Hero'num þá fær hann náttúrulega svo bilaslega mikið damage út af passífunni hjá Rúbiknum. Specterinn. En já, Nice. TSR taka Specterinn. Ég fíla hann. Já, mér líst mjög vel á og ég held að Specterinn muni svolítið vera að Rúbik muni svolítið falla fyrir honum. Líka svo sem allt í lagi lane á móti slardarnum, sko, ef Jack Hero nær að sóna slardarinn svolítið út með magic damage-inu og Specterinn annars ef að lane fyrir illa þá getur hann bara catcha upp hratt. Og síðan Timbersaw, mér finnst mjög líklegt að þetta sé aftur Ingvar Timbersaw. Í síðasta leik í low bracket finals þá fór hann mjög áhugavert build. Mér finnst mjög líklegt að þetta sé aftur. Hann sem sagt fór Timbersaw mid þá og Brummi fór offlane en hann fór í svona universal hitju build. Hann fór í Echo Saber, Harpoon, Blink. Timbersaw mid þá og Brummi fór offlane en hann en já, Rím tekur síðan Underlordinn. Þannig að þetta er að öllum líkendum slardar carry, hugsaðu þér. Ekki nema þetta sé slardar mid. Þannig að þetta er... En Draftir er svolítið búin að sýna sig hjá Rím núna. Þetta er teamfight lið. Þú erum með mikið sustain, sérstaklega á Tríant. Þú erum með mikið af disables. Já. Þú veist, bæði á Underlordinn, Rúbik og með Tríant. Og síðan Rúbikinn, hann hefur rosalegt impact á hérna teamfights. Stela spells, sérstaklega hjá Jack Hero og þessi Spearbreaker sem er bæði með mikið svona disables og alls konar. Og líka eitt sem er svolítið underrated hjá Rúbik finnst mér er hérna 12 of Fans, hvað heitir það? Ég man ekki hvað heitir. En það lækkar attack damage Já, feitbolti. Já, feitbolti, einmitt. Það er svolítið underrated og sérstaklega þegar leikinir eru svolítið að fara að líða og komið seint inn í leikinn. Þá eru teamfightinn orðið svolítið löng og þá er alltaf meira og meira sem hefur impact. Það byggir upp. Queen. Taka Queen of Pain. Líst vel á það. Já, ég held að Rím vilji bara svolítið deathballa en TSR eru að fara í aðeins meira svona global strategi. Þeir eru með Breakerinn og Specterinn. Þannig að það er spurning hvernig TSR vilja spilda ef að þeir ná að refsa þessu deathballi hjá Rím með þessu global strategi. Ef þeir ná að, þú veist, Specterinn getur hontað inn og Breakerinn getur farið á push-out lanes. Og last pick Phoenix. Það er rosalegt. Það ætla bara að tanka sig upp. Já. Lemja á niður. Við sjáum þetta er Brummi Spearbreaker, Kristur, Dubious Phoenix, Fjarki, Slunk, Jack Hero 5 og Winning PS á Specterðum og Yngvi Timber. Svo að segja Timber mitt þá hlýtur að vera. Þú kannski kynna inn Rím? Já, í Rím þá erum við með Trummy á slardarinn. Við erum með Robert Consequence á Tríant. Má Ísland ákveða að taka Rúbik, þannig að þetta verður fjarka Rúbik. Já.
Síðan er alveg keislan á Underlord og Atli Icefrog á Kopp. Hvort draftið líst þér betur á? Sko, erfitt að segja. Ég held að Rím getur svolítið farið í objective gaming, bara spila sem 5 svolítið snemma. Verktakarnir þurfi svolítið að lengja leikinn, sérstaklega með Spectreinn. Hann fyrir að geta fara að vera online. Held ég með þetta draft finnum bara seinna sko. Já, ég samanlega TSR eru með töluvert betri late game. Þannig að Rím vilja kannski reyna deathball og klára leikina á 30 mínútum. Já, sjáum smoke hjá TSR strax. Já, þetta er annarkvort 20 mínúna leikur eða 50 mínúna leikur. Og bæði liðin fara í sitt áttina. Já. Það byrjar allan frekar rólegt, það er ekki að fara að mætast. Það er nýr maður hjá TSR skilsmér og það er hann hérna Slang. Já, OG player. Við fengum að heyra aðeins Slang í viðtali við PSA á föstudaginn. En hann sagði þess að Slang er bara gamall spilari sem er búinn að spila með þeim í langan tíma og við fara að sjá hann hérna í fyrst skipti í deildinni. Í finals, þvílíkur heiður. Já, kemur inn bara beint í Game 1 í úrslitunum. Það verður áhugavert að sjá hvernig hann mun standa sig á þessum Jakiro. Sagði þetta væri mid-Timbersaw? Já, já. Mid-Timber, já. Hvernig er það á Timbersaw á móti Kopp? Og ég held að Kopp sé ekki með nógu mikið harðast. Heyrðu, Róbert. En, já. Þeir ná honum, first spot. Og mikið sló á Jakiro og Phoenix. Já. Æjæj. Vel gert. En já, heyrðu. Þetta er Spiritbreaker mitt. Já, hann fyrir Spiritbreaker mitt, já. Ok, það er áhugaður. Já, ok. Menna, hann er ekkert svo slæmur á mitt, sko. Nei, náttúrulega með fínt leifklýr, sko. Já, það er skringilega fyndi hvað hann er góður. Já, náttúrulega kannski aðeins verið núna eftir að nýja patchi kom og nerfa svolítið damage sem hann gerir við creeps, en þetta getur alveg virkað ef hann næri að ganga hratt og næri að loka svolítið á lastitinn hjá Queen of Pain að hann fær mjög hátt base damage. Já. Það er líka góður að secura creep kills. Já, einmitt. Já. Sjáum að Slang er svolítið að verja Moislana. Moislan er með mana. Já, Slang er búið með allt manaðið sitt. Og topp. Þeir að finna Dubious. Trummy, er hann með stunnið? Já. Vel spilað hjá Trummy. Það tók stun level 1. Já. Ingu lætið finna fyrir sér tilbaka. Hvernig heldur þetta fari inn á bottomni? Þú ert með Jakiro Spectre á móti Rubik Underlord. Já, ég held að þetta sé svolítið brýtt lane fyrir Underlordin. Þeir ná ekki mikið að pressa hann. Nei, það er svo mikið mínus attack damage. Þú veist, bæði Rubikinn og Feitibolt og Underlord passivið. Já. Er ekki að fara að lemja neitt. Og síðan líka með svo hátt base regen og hvort hann fari í Vanguardin. Það var erfitt að drepa hann. Hann á eftir að hafa þægilegt lane. Já, ég hugsa það. Ég hugsa að þetta verður aðeins jafnara að topp. Já. Með hennan Timbersaw sem er góður á móti physical damage. Og Slartan er náttúrulega bara ekkert nema physical damage. Líka 2 strength edges sko, hann gerir bílaslega mikið damage við þá og Timber náttúrulega bílaslega góð líka á móti trían, bara að fjarlægi trían. Þannig að þetta er, mér finnst þetta mjög gott pick sko. Ingu greinlega metir Timber mikið þó að þetta sé ekki vinsæl hitja núna. Þú veist, hún er ekki með hátt win rate. En hann spilar þetta bara svo ógeðslega vel og fyrir áhugaverð build, þannig að ég held að hann mun standa sig mjög vel í þessum leik. Og fyrir alltaf í skemmtileg build líka. Hefur þessi bounty hunterinn hjá honum? Já, ég lendi í síðustu viku. Einmitt. Fyndið.
En já, eins og þá Timbirn og Slardar með bara jafnmörg lastið, Underlord líka. Underlord þetta með 8 denies sem svakaleg sko. Já, Spectre með 6 last, þetta verður ekki skemmtilegt fyrir hann, hann ætlar að vera mjög behind. Já, vonandi nær hann bara að fá level 6 og catcha upp með því að fá kills. Já. Lítið sem Jakiro getur líka gert í þessu lane. Já, þeir ná bara ekki að gera neitt við en Underlord ná ekkert að henda hann úr lane sko. Já. Og Ísla líka komið level 3. Nú sjáum að Trummy að keyra á Yngva, hann ekki með neitt mana. En vel gert að Dubious að slóa það. Robert líka með Ég hugsa slói. hann, já, nær honum. Vel spilið hjá Trummy. Nice. Dubious Og það náð Dubious líka, já. Trummy missi Þetta stun. rosalegt. Já, vel spilað hjá Rím þarna. Moislan. Og Moislan fellur líka. Jakiro rétt svo lifir. 10 HP. Já, við sáum að keislan bara ekki snert. Hann var komið með bara 5 mínútna Vanguard síns mér. Já. Spyrnbreakerinn er harðarlegur með koppið minn. Já. Hann spilði þetta heldur vel þá. Hann náttúrulega líka með 60 nice og koppið þetta líka en hann kannski búinn að ná að sóna hann svolítið út. Já. Jakiro er low. Hugsaði Jakiro falli, eða hvað hann með stick. Vel spilað. Nice. Lifir á hana. Já. Þeir eru bara að sóna en hann Spectre út. Hann ekki náð að gera neitt. Reyði Spectreinn sko. Þetta svo sterkur lane líka Underlord og þú veist, Jakiro þú veist, hann fyrir early Ring of Hell þannig að Jakiro bara næri ekki að gera neitt við hann sko. Timbirinn, hann samt að standa sig vel. Hann með jafnvel fleiri last hits en þessi Slardar. Já, einmitt, heyrðu, Brummi Hann er low, mjög low. Hann vonast til bassi, hann næra bassi hann. Hvað, þetta 17%? Já, ekki séns. einmitt. Þetta ekki 17%. Já. En ég hugsa að hann lappi mögulega bara í base og heali og charti sér hann aftur. Eða TBR. Hann hefur efni á því að lappa í baseið líka. Já. Hann getur bara chartað inn. Og líka ef hann er að lappa í base, þá veist ekki hvort hann sé að fara að koma mid eða hvort hann sé að fara að ganga einhver lanes. Þú ert ekki komið með djúpa vart svona snemma, þannig að það er eftir að segja til. Þannig að maður þarf svolítið að vera var. Já, ég held að sko Rím myndi ekki sjá hann en hann TP bara mid. Já. Spectreinn er á Örnsendan núna. Já. Þannig að hann er að fá aðeins fleiri stats. Og Ísland, hún er að fara mid líka. Og Robert. Já, við viljum viljum að kollapsa á Brumma. Ná rúninu fyrir koppuna. Já. Haha, sniði. Já, vel spilað hjá Rím. Báði supportanir fara að rúns. Já, ég held að þessi Underlord getur líka svolítið verið bara 1 núna og Moislan getur farið að róma svolítið. Já. Þú veist, spurning hvort að Moislan fari bara að stakka triangle fyrir Underlordin. Svo þeir bara ná alltaf að snerta keisluna sko, hann stendur bara þarna. Setur bara niður kúi líka, alveg 3 kú. Já. Það fær í stormin, já. Þeir er allavega samt búin að vera frekar slægt sko, smá action á topp, en... Já, Robert ætlar að stela vistum rúninu. Það er fara á... Nei, hann var bara svolítið að harra þessa. Hvað er Robert? Já, hann er að sækja vistam rúni. Phoenixinn mætti líka. Hvað gerist? Brummi er að koma, hann er að tjálsa. Já, Robert nær rúninu. Vel spilið á Roberti, ég held að þetta sé alveg þess virði þó hann degi, sko. Já, það ekki. Allt liðið sitt eigði miklum tíma en toppið keislan að vera svolítið low en hann gerir svo mikið damage tilbaka. Hann lemur bara og Moislan kominn með fitball. Sjá þetta damage. Þeir ná konsekvensa með hann. Keislan er samt low, en Keislan er lupti, Moislan er eldan. Hvað er langt í fitball? Já, þeir ná bara ekki að drepa keislan. Já, Moislan klárar Spectreinn. Keislan lifir af. Hann er alltaf bara að halda sig í lane. Vel spilað hjá Keislinum, en ég held að... Er þetta double kill á Moisluna eða? Hann er dæfa undir tower. Já, einmitt. Signature. Brummir, þetta kemur núna inn. Nei, hætti við, hann alltaf með rúti og... Já, við sáum líka. Robert er komið bottom. Þetta Underlord pick er svo gott, líka fyrir rútið, sko. Næ, courier. Allir.
Hann með varð hana líka, hann sá að koma. Já, Vá, full play. já, Keislan er að eiga mjög góðan leik núna, sko. Já. Núna svolítið að fara að detta behind TSR. Bottom lane er eiginlega alveg lost. Trömmi augra. Það sem karriér hann að Dubious. Já, Jakirun er ekki búinn að ná að gera nógu mikið hérna bottom. Nei, bara svo erfitt á móti Underlord, sko. Þú sé að hann pústa sér bara inn leinu núna og við sjáum að... Yngvi! Já, Dubious. Trömmi nærunum. Já, ekki með hýlið. Nógu snemma. Við ætlum að sjá svona replay á þessu. Ups, en Brummi deyr hana. Aha. Já, Trömmi bassarinn þannig í endan líka. Það er líka hérna Brumma deyja hana mitt. Já, það er ná Brumma mitt, sko. Hún er komið level 6. Sen er Spexterinn bara ennþá level 5. Já, Það er dottið í 10 mínútur. getur vonandi bara að Herjinin gera er eitthvað með þessu. level 5. Það er bara straight up report. Við erum reynda að sé, þú veist, PC er mjög góður Spectre, sko, hann er alveg næra að catcha upp. TSR líka spilar alltaf vel í eftir leinu, sko, að þú veist, ná að búið til space fyrir hann. Já, Jakiroin, svolítið framalega. Já, ég held, já, hann bara þegar. Má Ísland alltaf á réttum stöðum, á Já. réttum tíma. Og Ísland er búinn að vera að spila virkilega vel, hann er búinn að secura leinið og, Hann er jafn hátt level og offlanerin líka. já, Atlin er aftur rún. já. Trummy, hann er að ná að lemja yngva með últinu. Ói! Eitt enn! Nei, Já, rétt svo lifur af. Dubious allar einsam. vel spilið á Trömmi bara að bakka frekar en að vera allt og gráður og Já. hann er, Hann er Hæst ekki hann einsam á eftir því, Ísland. Já, hann vill hann er ekki sem Ísland, nei. En já, nú skulum við sjá aðeins itemin hérna. Við sjáum að Yngvi er að fara í Echo Sepirði. Er að fara í þetta Universal build. Já, Timpus á Universal, er það ekki? Jú, hann er Universal núna. Hann var Universal minni mig í einhverju patchi í sumar. Elta yngva aftur. Já, Trömmi er eldan. Já, já, vel spilið á Trömmi. Getur ekki að fara í leið núna. Trummy er orðinn alltaf sterkur. Já, Trömmi er líka bara langhæsta netverði og Keislan fylgir eftir og kvop nummer 3, þannig að leinin komið mjög vel út fyrir Rím, við komum með 4 skóld lít. Líka við sjáum að sko Moisland er búinn að vorda í junglunu hjá TSR. Já, Og- líka bara laning ward þennir. Já, laning ward eru með ward á riverinu, eru með ward í junglunu, þetta er búið að vera mjög góð ward. Brummi kominn topp á Trummy með últið. Jú, Nice, náði honum. náða besta niður. 574 gull fyrir Já. Yngva. Þetta er eitthvað sem þið þurftu. Þú maður sjá replay á þessu. Fílum replay. Nei, ég segir svona. Ég er eiginlega bara spenntur að sjá hvernig þessi Timpus á verður, sko. Já, hann spilaði mjög vel í síðustu leikjum, sko. Og Já. Komið ekki á stöpurinn núna. Brummi Brummi er að keyra á koppina, já. að rasa. Dubious er svona Koppinn líka. nær. Brummi er mættur mitt. Underlord. Hann er mættur. Glópa Vá. Oi! Geggja últi á Icefog og Wow. gott rotation hjá Trömmi að típja middana. Vel spilið hjá Rím og lítið bara hækkar í 5.000. Já, Trummy mætti bottom líka. Heyrðu, Og gateið. Keislan sækir hann. Þetta er ekki vonið. Jakiro með slow. Ég held að þeir sleppa. Ég held að, Trummy fari. já, Deathball er byrjað hjá Já, það Rím, er sko. byrjað. Það er rétt. Bara eins og við sem þetta gerast. Þeir vilja bara spila. Líka Saman. komið Mekka og Underlord. En hann ekki að fara í Greaves. Jú, ég hugsa að hann fari snemma í Greaves. Þannig að þeir eru að keyra á Trömmi
Endurlótt er hana með... þetta fæðist... Já, þeir náðu honum. Þeir ná honum, ok. Brummi er low, Pesin er líka. Moisla er mætt. Shakiro ult en hittir ekki neitt. Icefog mættur, já. Icefog nærðum. Herðu, Icefog! Ingi er mættur líka. Sem Moisla ógeðslega mikið bjargar honum, damage. en Yngvi hann er hraður. Þeir eru alltaf Já, Icefog, þeir náðu- nice. Náðu að bursta niður. Brummi tjatsaði inn, en Yngvi náðu Ætli að ná keistlinu líka. Keislan. Já, ég held að þetta er svo mikið damage. Yngvi með þetta damage. Og Róbert er að lappa í trianglunum, hann er svolítið seinni í þetta held ég. Moisla, hann er low, var stannaður af Phoenix. Passaður. Já, Yngvi. þeir ná Versta. 4 og á meðan er Róbert að lappa í trjánum. Göngutúr. Lasta trjánum. Herru, Ekki nóg gott. hann ætlar að hafa dubious. Ég held að Halló. ná honum bara sko. Eða ekki? Jú, hann hægur honum. Já. Herru, við ætlum að sjá hvernig Róbert var að lappa í trjánum á meðan þetta var í gangi. Já, já. Hann var ekki með TP. En ekki að fara í svona bird side, hvað heitir það? Jú, tekur upp serverinn. Jú, hann er sko fuglana og... Vel spilað hjá Róberti. Æ. Nei, það er no flame. Hann var ekki með TP og var greinlega Já. nýbúinn að nota og TP á curry er hann að... Þetta er samt einhvað sem TSR þurfti, sko, þurfti að halda. Þið drápuðu hvað, 4 hitjur? Já, þetta var 4K swing eða eitthvað, 3 eða 4K swing fyrir TSR sko, minka lítið en... Yngvi er kominn á toppinn líka eftir þetta. Já. En þeir eru samt að passa sig á þess að slarta. Ég held að hann sé eini sem getur svolítið bara lamið episodin. Farið á mótunum 1v1. Endur alltaf bara að fara í Aura Gaming. Alltaf bara að tanka sig upp. Þetta er bara meira sustain á liði. Já, ég held að þeir séu svolítið að setja upp bara fyrir þetta deathball sko. Trummy er á leiðin í BKB. Eru þeir alltaf góða Trummy? Trummy, það er að charge hann. Yngvi Mr. Q. Róbert er hérna, gott þryggja mann ulti hjá Róberti og Trummy deyr fellur samt. Þeir eru mætti 4 hérna í TSR. Ná Róberti líka. Virkilega vel spilið á TSR núna. Þeir eru að setja pressun á þá sko og þú veist, passa á meðan að Rýmer reyna að farma itemi sína og að refsa þessu líka. Og líka Underlord var búinn að nota últið sitt áður til að ná Wisdom-rúnina, þannig að hann gat eiginlega ekki komið inn í þetta. Núna keyra þær á keisluna. Moisla er að chargea á Yngva, sagði það? Já, Keislan, spurning hvort lifir af samt. Hann er svo... hann lifir svo mikið af... Náður Vá, gott úr því Icefog. Robert líka. En Phoenix ekki út. Counterinn í... Óóóóó! Feitbolti maður. Moisla. Komið Eithirlands. Eithirlands! Þetta er signature Eithirlands sem Moislanum maður með level 4 feitbolt. Virkilega vel spilið á Moisla. Moisla er in the zone sko. Já, þetta er svo mikið chat move líka. Að chargea inn á Rubik og síðan feitbolta til að secura killi. Já, virkilega vel spilið og Moisla er sko, hann secura rúni í fyrir mid og Moisla er að chargea inn á Spectreinn. Allir hana líka. Underworld er að mæta. PS, hann er í vandræði. Já, hann fellur. Oj! Já, ok, Þetta er svo vel spilið á Moislu. Vá. Gott pick, en ég ætlaði líka að benda á meðan allt þetta að gerast, þá er allir búin að vera að famna svolítið mikið. Hann mætti hana í, er bara nýkominn að mæti í fights. Já. Mætti síðasta fights og þar síðasta, annars hefði hann bara búin að vera að farma í 14 mínútur. Ég held að mitt að... Brummi er að chargea inn. Þeir geta voða lítið snert þessa Queen of Pain, þú veist, ef hún er að cutta lanes og svona, þegar það er eiginlega bara stönni frá Spiritbreaker, þú veist, en ég held að þeir ná ekki að bursta hana inn stönni. Strax 2 TP. Já, það hætta við, vil ekki keyra á það. Moisla er að chargea inn. Finna Yngva. Og Queen of Pain kemur. Oppi var Ice Path á Alla, hann er samt low. Vá, gott últi á Róberti. Brummi er að chargea inn. Brummi lendir í grútinu. Fer á Alla en hann bakka. Brummi er í klandri núna. Þeir eru 4 hérna, reynir að típi út. Vá, Moisla. Moisla með Sekiro últi, náðu að stela í. Og Sekiro deyr bara damage over time. Vá, hvað Moisla er að spilta vel. Hann er að halda þeim inn í leiknum eftir að TSR reyndi svolítið, eða þú veist, náði að koma svolítið tilbaka. Sko. Þeir náðu að kæta það svo vel. Robert með geðveik últ líka, bara til að losna við öllu þessi charges og
Já, ég hugsa sko. Ég hugsa að Trömmi hafi skammað hann fyrir Alabi trjánum þarna á hann og hann tók því inn á sig. Það er bara að passa sig að vera mættir og sagði núna. Og komið BKB á slartarinn líka. Það er hættulegt. Já, þeir eru komið með mikið svo stein núna, hoppar inn á kistluna. Er einhver komið blink? Já, komið blink. Ok, við erum að tjálsa á kessluna. Moisla er samt ennþá til staða, feitbolt. Robert líka. Hann með hílinn. Brummi, hann náði ekki að tjálsa alveg, hann var stennaður. Trömmi er típiðinn líka og þeir hætta við. Þeir hann aftur á að kæta og bara... Var þetta ekki Moislan að lifta honum upp? Moisla með... ná stennan með kúinu sinni. Já, Moisla er með alvöru sýningu hérna, sko. Tekiro mættu, Brummi er tjálsarinn. Þeir vilja Moislana. Icepath, Zoning Icepath. Já, ná honum. Tekiro ult. Brummi er samt low. Allir með ult. Brummi, hann er svo low. Hann er ennþá lifandi. Dubious er að híla á upp. Trömmi er alltaf með BKB. Kesslan er lemja, Dubious deyr. Trömmi dreipur Spekterinn. Já, allir ná að drepa Brumma. Yngvi fyrir gegnum fætinn nær Róberti. Pestin deyr, Dubious deyr, Slank deyr. Yngvi er næstur. Yngvi deyr líka, þetta er team vibe. 5 fyrir 2. Allir komið Aghanim þannig líka. Já, það hefur verið rosalegt. Eiga ekkert svar við þessari Queen of Pain, sko. Sjá þetta damage á henni. Bara... 4 damage á Queen of Pain. Þetta er rosalegt, sko. Og gott build hjá hann líka að fara í svona early Aghanim, sko. Ég held að maður gerur það nú til dags, bara á topp eða þú getur. Þeir hafa ekkert svar við þessari Queen of Pain, sko, fyrir að þeir fá eitthvað svona, þú veist, fá hex eða eitthvað á TSR, sko. Eitthvað meira lockdown. Já, það er ekki nóg þetta, hvað er með Icepath sem er ekki mjög reliable og síðan bara Spirit Breaker Charge en Queen of Pain er bara komið veg fyrir það, já. Þeir ná alltaf, þú veist, þú ert bæði með Triant, með ultin sín og til að hætta við og líka Moisluna. Já, hann er rosalega góð í að losna við svona hittur eins og Brumma. Já, Moisla hefur búinn að spila það virkilega vel og honum langar að vinna, sko. Hann ætlar að leiða liðið sitt til sigurs þannig. Sjáum að Trömmi er nánast að sóla á tormenturinn og Moislan fær sértinn. Það er mjög gott. Já, þetta er þetta mjög gott á móti Spirit Breaker. Þá þarf hann sjálfur ekki að bilda það, sko. Og getur staðið lengra frá og verið að bjarga þú veist, vinnu sínum. Sjá líka hvað rýmið með góða vorta að sjá allt í junglunu þarna hjá TSR. Til lúmst. Og vilja greinilega spila botlinnu. Þeir eru svolítið mikið í því. Ég teki eftir því í öllum leikjunum. Þá eru svolítið að spila í junglunu hjá hinum. Já, ég hugsa að skilja þrýningin svolítið eftir og topplinni og eru svolítið bara að secura map control með því að með þessi wards og spila bara hann að bottom. Já, vilja líka secure þetta Rose svæði, sko, þú veist, vilja örugglega ná Rose milli 20 og 25 mínútur með slartunum. Já, þeir eru með gott lið fyrir það. Já, sjá maður er strax byrjað að setja upp vorta, en að Robert er að setja upp djúpa vorta. Þannig klandri... Þetta er þetta fínt space. Einhver kom með harpún. Já, fínt space, þannig að þau þurfa að típja inn fyrir þetta og meðan eru restina af korunum að forma. Yngvi er allir komið rosalegt burst, sko. Hann getur burstað niður bæði með harpún, þess að Echo Saberi og Kúið og já, þetta er rosalegt, sko. Þetta er svakalegt damage sem hann gerir, sko. Hann lemur fast, sko, þannig í Universal. Það er byrjað 200 damage sem hann lemur fyrir. Þetta er bilaslega mikið burst sem hann er með, sko. Ég held að Yngvi þurfi svolítið að reyna að fókusa á að losna við hann Rubik, sko. Já, og hoppa hann með blinkið. En það er spurning hvort hann getur það. Moisla er mjög fljót, svarar alltaf svona place. Já, Moisla líka bara situr alltaf svolítið aftarlega. Hann veit hvað hann að gera, alveg klálega, það er ekki spurning, já, sko. Með 3 smokes líka, hvað... Það þarf ekki að kenna Moislinu að spila á Dota. Nei, alls ekki. Vilja fara í Spekterinn. Þeir eru að leita, já, þeir eru að tekna leið. Þeir vita nákvæmlega hvað hann er, sko. Og meðan er TSR að skanna fyrir Rose, en já, ekki séns. Greiði PS. Bye. Já, þeir klára hann bara, vel spilað. Dubious mætir, allt á set. Þeir eru að fara topp, þeir ætla að mæta á Yngva. Þeir eru 4 mættir, 3. Moisla beitir þetta. Hann er svo nær að blinka. Hann nær blinka. Hann er að típja. Nær hann að lifta honum. Tæft.
Hann er ekki komið Jules á Rubik. Nei. Já, Þetta hann var var tæpt, búinn að maður. nota liftið, já, einmitt. En sást líka hversu mikið damage hann gerði við hennar Rubik. Það var ekki Já, alveg að ég- drepa hann, en það var bara út af þessu awkward positioning og svona, en Já, þú veist, ef að veri 2-3 hérna í kringu Rúbekinn líka og hann dáið, sko. En við sjáum að þeir eru alltaf núna líklegast að fara í rósin, sko. Þeir eru með svona vortar, vilja fara í rósin með Trummy og byrja mögulega að pressa á þessa tier 2 turna. Já. Við sjáum bara þú hvaða sér líka að þeir byrja að spila bara sem 4-3. Ég veit TSR vill málið með- svolítið finna space sko fyrir Spectrein. Það hefur gengið illa. Já, þessi Spectrein þarf svolítið að catch up, sko. og Hann er fyrir neðan Rubikinn. Já, einmitt. Það er enda rosalegt að Spectre sé fyrir neðan, sko, neðan fjarkan hjá hinu liðinu. Það er vont að sjá eftir 24 mínútur. En Moist er líka bara búinn að spila svo ógeðslega vel. Já, Hann hafði típið í það burtu er bara. típið út. Já, já. En já, 80s komin á Trummy. Það er alltaf bara held ég að keyra í þessa tier 2 turna núna. Það þarf eitthvað svakalegt að gerast svo að TSR vinni eitthvað fight núna. Þú veist, Yngvi þarf að hoppa á Moisluna. Þetta er raunin að ná að loka á þessa Queen of Pain, ná að busta hann niður líka. Það er spurning hvort þeir vilja fæta. Já, Ég held að þeir vilja bara fæta high groundi og síðan bara finna space. já, ég farma, hugsa, sko. hugsa að ég vilja bara splitta hinn leinin á meðan, fá farm. Þú veist, þessi tier 2 turn skiptir engu máli á þessu stíl leiksins, sko. Þú veist, þegar hitlið er svona bara hett, sko. Ég veit. Og líka sem Robert hann að vera í miðunni að skáta. Já, vel spilað hjá Robert Þist. Hann er greinilega búinn að horfa á TI sko. Já, já, Veit hann er nákvæmlega hvað hann að gera. nýbakaður í Mortal, sko. Hann veit alveg hvað hann er að gera. Já, það er bara næsti turn sýnist mér. Já, ég hugsa að setja upp fyrir tier 2 mitt núna. En TSR, þeir eru búin að... Þeir eru út um allt núna. Þeir eru að reyna að finna eins mikinn farm og þau geta. Já, Byrja sér svolítið út, komið Mýta sinn á Brumma. hann fer í Hvað var BKB líka á Timburnum, þannig að hann næri ekki að lyfta honum. Já, hann fór í Mítisin á Brumma og Já. kom með Octar Ringor. Hann ætlar í Shadowblade næst. Eða örgulega Silver Reds. Mhm. Ákveður ekki að fara í Aghanims. Frekar að fara í Silver Redsinn. Já, einmitt. Sjáum að Atli á Queen of Pain ætlar með þessi í BKB, sko, þannig að það verður eiginlega ómögulegt að drepa hann. TBI núna top. Já, þeir keyra bara í næstu Sjá turnu, Yngva. sko. Heyrðu, Djúpur vart. Jakiro er komin inn, Yngvi eitthvað hoppa. Ganskust Robert næra últa næra últa. og Pæpi heldur hann lífi og að grífsi. Hann er ennþá lifandi. Yngvi hoppar inn síðan. Eru Trummy, Phoenix ult, já, Brummi hann að gott lemja. Phoenix ult. Ákveð Brummi líka hann í baklinuna að sóna það út. Já, En þeir náðu búin að- bakka og Þeir eru komin alltaf fjóri saman. Brummi hann er í klandri. Icepathin flott, en Brummi sýnist mér, Vá, hann deyr. Já, Brummi deyr. Jason er í klandri líka. Ice Frog Atli er hann að Icefog er að spilta svo vel. Jakiro, hann með heist Hann er með líka. heist líka, þeir hafa ekkert svar við þessu, sko. Og Moisla með double kill með þess að, já. Og Trummy klára hann, þeir eru 4 döður. Allt þetta fyrir þetta tríð. Tríð lifið bara allt og lengi og náða að últa, sko. Þetta er bara Underlord er næra að halda honum lifandi með þessu Pipe og Gríf, sko. Og 5.000 damage á Queen of Pain. Virkilega vel spilað hjá Rím. þeir eru líka með rosalegt vision. Já, Rím. Sætti hann á rétt fyrir fight, rétt svo. Þetta hefur örgulega farið öðruvísi eða þú voru ekki með ná var. núna sé ég ekki chatta, sko, en heldur að Ernir hafi sagt það. Nei. Nei. Nei, ekki ennþá. Þetta eru finals, maður þarf að... Já, við viljum náttúrulega bara lengri leiki. Ég held að þetta er alls ekki búið af því að þú veist, AJ sem fer að renna út bráðum, Timburinn kom með Lotus núna. Þú veist, eins og við sögum Byrja að að tanka sig upp núna. TSR er með betra late game þannig séð. Þú veist, leið og ná disable á þessa kvop, ná að bursta hana betur, Spectreinn, þegar hann fær farmið sitt loksins. Þá var þetta erfiðar teamfightar fyrir Rím, sko. Við Brummi er að tjatja inn. Hann er að hlaupa í burtu. Trummy Brummi er að elda, sant? já, Brummi með... hann er alveg að fá charge. Já. Já, sleppur, hann hleypur alltaf rætt Hann með í- þessi bulldoze. Hann er ekki komið blink á Brummi eða það. Nei, ég held að hann sé bara að lemja, sko. Já, fyrir að mæta topp, Yngvi.
Við sjá keisluna, Kesslan Sjá Moisluna. Moislan. Ingu hoppar á Moisluna og Spectre kemur inn Kesslan vel með spilað ult, þarna. nice. Þetta er einmitt það sem þau þurfa að gera, sko. Gott pick. Spurning hvort þið ná kesslunni. Eða hvort þið hætta við. Þeir eru hana margir mættir, topp. Ingu allan er á augrun og hann gerir mikið damage, sko. Já. Keislan á ennþá inni sem grís og pípu, sko. Robert er að mæta en... Shit, hvað hann hýla mikið, vá! Halló! Pæpið komin inn. Þetta er Nei, náðum, þannig að vel spilað. 4 mættir og hann lifir. Þetta er líka Brummi að búa til svo ógeðslega mikið space spot að, þú veist, þeir eru nýbúin að típja Já. og fara í hann, sko. Þannig að, Hann er búinn að vera duglegur að push út waves og sér Já. það að bæði veifin er komin yfir miðuna. hann er bara að kaupa tíma fyrir Spectreinn og líka fyrir Ingvar, sko. Það Ingvi verður bara sterkari og sterkari, sko. Atleik. Já, Rím, þú veist, þeir búið að vera með bara sama gold lead núna í 10 mínútur eitthvað. Já. Þeir ná, TSR ná að Það íta er út rétt. ít út miklu fleiri waves heldur en Rím, sko. Þú veist, þegar Rím er að deathballa en TSR eru, þú veist, að splitpush á meðan. Robert er líka búinn að safna sig fyrir þessum blink í dágæðum tíma. Hann er Já. ekki búinn að fá nýtt item í marga mínútur. Hann keipti væntanlega sjartina þegar Moisla fekk sjartin. Já, það er rétt. Jú. En já, við sjáum að TSR er líka með 2 mætas, sko, þú veist, Spiritbreaker með mætas og Dubious líka. Dubious líka. Og Phoenixinn. Þú veist, Phoenixinn skeila líka svo ógeðslega vel inn í leikinn, þú veist, Já. hann getur farið í mörg build, þú veist, hann getur farið í Shivas og Axe til að bjarga og hann getur farið í Armor og þú veist, það er svo mikið sem að Phoenixinn hefur upp á að bjóða í leikgeiminu, sko, og þú veist, sé hann percentage heal eða damage á Einu. Já. Yngvi er... rétt svo sleppur. Já, rétt svo sleppur. Það var mjög tæft. Þetta var skrítið með þér. Þetta hefur verið slæmt fyrir hann ef hann dáið hana. Það er Já, smoke á Rím núna. Þeir vilja fara að leita. Þeir eru búin að sjá það, búin að vera oflítið að gera undanfarið og þeir vilja fá einhvað action. Já. Þeir sjá Yngva hérna. Yngvi breykar smóki. Atli sér það samt. Hann er að típi í burtu. Já, Nær því, típa. en Brummi hann chargea. Þeir ná ekki að Það er cancela. svo hraðir, sko. Og þeir sleppa. Já, Þeir sleppa frá þetta er bara vel spilið á TSR, aðeins að leika sig með það og eyða tímanum þeirra, sko. Þú veist, á Yngvi er meðan allstaðar að blinka og chaina út um allt. Það er... Þetta er líka rosalegt hvernig þið, sko, hann sýndi okkur þetta í leiknum á föstudaginn, þar sem hann hendur út chaininu, blinkar inn, nema síðan, þú veist, lokkar chainið á tríu og hann bara fær, þú veist, 3 range. Getur þú notað harpún í leiðinni líka, heldurðu? Ég veit alveg örugglega, Það er örugglega plays þar, sko. Já, ég held að, þú veist, hann byrjar ekkert að, þú veist, chainið lokkast á tríið, þá fer hann í áttuna að tríinu, en þannig að hann getur verið að blinka og örugglega harpuna á meðan líka, sko. Já. Atli fær núna sjartinn og hann er komið Aghanim's. Já. Og Drömmi er líka komið Aghanim's. Hann vill bara hlaupa inn og vera inni. Hann er með aðrar hitju til að initiata sig fyrir sig. Hann ákveður, hann er ekki ennþá komið blinkinn allavega. Nei, Brummi við sjáum að farma incense. lítið hjá Rím er eiginlega bara að minnka, sko. Þú veist, Já. minkaði 20 skall núna á 2 mínútum eða eitthvað. Ég veit. Drömmi taka báða tormentarana. Já, fá bara gull og XP. Já, viljum minna kannski á þegar Robert var P og draf sig á Tormentor. Það er góð minning. Þetta mun lifa eilífu, sko. Ein leið til að countera Rím eru Tormentors. Já, einmitt, já. Brummi bara fara á milli lanes og pusha út. Hún hugsa ég að það er 2 mínútur í Rose rúmlega, þannig að ég hugsa að Rím sé bara að bíða eftir Rose nr. 2 og vilja síðan örugglega fara að keyra upp. Þeir eru komin með alla core itemana sína. Með þess að Shadowblade á slartanum. Shadowblade á slartar, það er hættulegt. Líka, það er lítið að vera varts á mappinu. Já, við sáum alveg bara sentry warda og núna er topp eiginlega mest warda, sko, þú veist. Bæði liður með warda í junglunum hjá Rím og Rím með frekar defensive warda núna með það sem við vorum með fyrir 10 mínútum. Já, með 2 hana toppleini. Já, en þeir sjá sko triangle-in, eru með hana high ground ward á triangle-unum.
og DSR eru bara með 2 varda á mappinu sínist mér. Einn í junglunu, Já, einn í hvorum heyrðu. jungle. Trummy, hann finnir Dubious. Vá, þetta Hann er að burst! stóla á hann. Vá. Sælir. Nei veit, ég ætlaði með þetta að segja sko, nú þurfa TSR að passa sig að ekki vera að pikka þér af. Já, Það er eina sem Dream vilja gera núna er að bara fá picks, pusha high ground og klára leikinn. Yngvi, Ingu finnur Já. þetta á sig, já, vel spilað. Þeir sjá vortin hana. þeir sér líka bara að Dream, þeir bílænu bottom á Tribulson, þeir vilja bara fá picks. Já, einmitt. En já, fara að checka í Rose, enda á mínúta í Rosean. Stutt, já, Brummi, hann er hann að lengst. Já, Brummi bara alveg efst að finna farmið sitt. Búið til pláss, ít út þessum waves. Komið Shadowblade-inn, hann ætlaði BKB næst. Já, þá nær hann allan að... Hann er allan að chargea það, Já, getur gert eitthvað. Væsla. Sjáu hvað hann er þolinmóður. Líka svakalegt skinn, þetta er... Það eru trommari. Já, Já, hann ætti að segja að Moisla verið með taktin í sér í þessum leik. já, hann er búinn að spila þetta virkilega vel og loksins reyndar er Spectreinn komin yfir Moisluna, sko, eftir Já, rúmlega hálftíma. mantastæli og þetta er sæt að mér. Var að senda á sig bass núna, Já, ætla ég að Bristol Blade í staðan fyrir meira defensive. já, ég hugsa, sko, ef að Breakerinn nær að chargea á Queen of Pain og síðan hoppa Spectre inn og næra Bisselbladeina, þá hugsa ég Já, að ná að já, bursta já, hana, já. sko, og síðan hoppar Ingu Ok. líka inn. Robert, hann er að reyna að finna eitthvað. Já, Robert er búinn að vera að reynda að skáta Sér mjög vel. Dubious. Sér Dubious. Frammi er á Og leiðinni. hætti við að últa, Brummi næra. Vá, Þeir náðu að þeir komast sleppa út. Vel spilið hjá Vá. Dubious að beita hana. Robert, hann hæstu þetta að últinu sinu. Já, Og þeir vel sleppa. spilað hjá Dubious að sleppa hana, sko. Ég held að það voru bara frekar heppnir í frekar place. Robert ákvaði ekki að últa þarna. Já, og meðan er Það gerði henni kleift til að hoppa út, sko. sama Ingu er topp. Bara push out lanes, þetta er bara BKB allir hex næst, já. vel spilað hjá TSR og ennþá nær Rím ekkert að hækka goldleiti sitt en Nei. Rosean er kominn og já, meins að win probability er að minnka, sko. Sjá Robert með skanninu. Þetta er mjög Já, vel Robert spilað segja, hjá hann er að Roberti. típi út. Fyrir 6 sekundar típi sá, þann típi er á outposti. Það er hættulegt, sko. Já, það er En alltaf að ná þessu rós. það er farið Rosean og Þeir gerðu samt ekki við rósan síðast. nei, náttúrulega bara líka bara þessi fyrsti Rose maður er ekki oft held ég að enda leiki núna í þessu patchi með fyrsta Rose, sko. Þú veist, það meira bara secure að Trummy sé ekki að deyja og missa goldið sitt. Já. Og við sjáum það að þeir, þú veist, þó við vorum með Aegis, þá voru þeir ekkert að fara high ground. Þú veist, þeir tóku bara tier 2 turnana og býja eftir seinni Roseunum. Þannig að það verður áhugavert að sjá hvað þeir gera núna, hvort þeir ætla að reyna að finna pick og fara high ground eða hvað maður gera, sko. Því að þeir eru svolítið á timer, sko. Þetta verður bara betra og betra fyrir TSR eftir því sem að leikurinn lengist. Já, algjörlega. Líka miklu auðveldara fyrir þá að splitpussa. Það er í rauninni bara, kannski Queen of Pain sem getur splitpussa. Þeir að... Æ! Já, pása. Jörulandi. Þetta viljum við sjá. Það er alveg. Bátur. Já, þeir eru farnir hérna hægnandi núna. Já, fyrir að lappa upp hægur og Mjög Trummy góð allar bara að berja. Með Aegis. Hann er líka, þú veist, hann með Aghanims, hann er með rosalegt regen líka. Og plus Aegisinn. Level 22, hann er ógeðslega tanky. Já, með safe Og frá. lemur mikið. Sér það með Rubikinn líka bakvið sem geta pullaðið út með kólusinu. Já, og Pipe á Underlord og Greaves. Já. Þannig að hann er með rosalegt sustain. Og líka bara Brummi er að living toucha armor. inn. Eitthvað bait. Ice path. Ég vil sjá Jakirun henda niður Já, bara últinu. últinu bara til að Clear away. klíra á veifið og kaupa tíma, sko. Brummi... Brummi á ekki bulldoze. Brummi fyrir inn. Dubious líka. Þeir eru að reyna að halda þeim tilbaka. Þeir eru... Brummi Brummi er er taka frekar damage, low. en- Hann er samt með Aegis. Hann er með Aegis. Islan er þarna líka til að hýla hann upp og... Einmitt. og Robert kom með Fjóra pípu. blinkinn. Þannig að þeir eru alveg... Þeir geta alveg tekið þessa rax. Þeir eru Já. svolítið bara varlega en þeir eru með góða spela til að sítja. Held að með það bæði lið vilja taka svolítið langa fight, sko. Já.
Yngvi fer inn. Nei, hættu við. Brummi kemur bak við. Já, þeir eru bara Sjálfsögn. Æspað, geðugur æspað og ult líka. Dubious. Dubious með ult, En en með ekkert, Frammi er að Brummi er byrja að ekki. lemja. Pesinn, En hann deyr. Pessin deyr, já. Og Dubious líka og Yngvi með Big og Basic, hann stunnaðir af hann er Frammi, hann nær ekki að hoppa frá honum. Bítið. Og Yngvi Atli deyr. hoppar inn, Brummi er super low. Buyback hjá Dubious, Robert klárar buyback hjá Brumma. Og þeir hoppa núna baka að ná Raxinu. Þeir eru með 2 buybacks. Velspilið hjá Rými og það er enginn ennþá búinn að falla og Rúbikinn er bara heilbrigður í baklínunni, sko. Já. Robert geta að híla á alla upp líka. Já, Þetta er erfitt. þetta er erfitt, já. Þetta er bara ekki orðin brött núna hjá TSR, sko. Komið 22 skóldlít líka hjá Já, Brummi Brummi hoppar inn en en þeir ná hann er honum. döður án buyback. Þeir eru með hérna sentry. Þetta er ljótt. Þeir ná allavega Megas. Já, Ekki það. mál. Þeir kalla þetta GG. Já, það er lítið sem getur gert líka þarna, sko. Já, Komið Megas. Spekturinn nær ekki að gera neitt í þessu leik. Hann var eiginlega bara að farma allan tíman og já. PC átti ekkert frábæra leik en já, Ráði þurfti að félagi meira að vinna Game 1. Þetta er náttúrulega best of 5, þannig að við eigum allavega 2 leiki eftir, vonandi 4. Já. Vonandi 4. Já, hver fannst þið að vera MVP leiksins? Sko, ég veit það ekki. Þetta var ekkert mjög mikið svona MVP leikur fannst mér. Finnst þér ekki? Ég myndi 100% segja bara Moisland, sko. Já, reyndar. Þú veist, hann næra secura botlinni, secura midrún, síðan Og bara mid-game yfir höfuð. mid-game yfir höfuð, já. Náður kæta TSR í drasl. Jú. Já, ég er sammála því. Já, Moisland með Rubik. þannig að já, Moisland MVP í Game 1, frábær Moisland. Ég veit. Sko, þrátt fyrir að TSR var svolítið behind, það náður samt alveg verið leiknum í smá. Þannig að þetta verður promising í næstu leikjum. En eins og þá ætlum við bara að taka pásu í smá stund og við komum tilbaka eftir, Einhverja mínútur, korter Einhverjar kannski eða eitthvað. hver veit, ég veit ekkert. Þannig að ekki fara langt. Sem svo dúbi, þeir bara gera ekki það. Rosa fight! Vá! Dúbi er að tanka svakalega en hann er að híla. Sástu íbleituna frá línunni? A core ambulance! But not for me! Þetta var vel gert. Oh my god, kemur bakvið og dribblaði alla. Ég trúi þess ekki. Það er bara beint og tættir. Heldur hann rafið sig? Áhugaverður úrslit. Ná rýtið. Reynum að... My god, holy damage! Já, þetta er Warlock. Sindri, eru að segja þetta, sko? Þessi Fatal Bonds, þessi Warlock, hann nýtt á 1 galdur. 4000 damage. Ég er að skoða fætring. Þetta er galið. Ég ætla ekki að vera leiðilegur, þessi leikur er búinn. It's time to gear up for another day on the job.
Cirkvinum fæn. Forza bygga bí. Stönn. Það vill meira. Meira. Þetta er 1v5. Hann er að tjúka Pansi, en hann er bara að lenna niður. Það er með svo, hann er sko 74 SSC. Hann er að veiða mikið. Slappinn, hann fer inn. Hann er að leita. Kom svo. Hann er döð. Nice. Holy shit. Býtu. Kjúli! Já! Lull. Það var malediction. Já, og staurinn, já! Það er blast. Close. Why won't you die? So much death. What can men do against such reckless hate?
Dust. Inn Nóra. Hætti og stíða sig. Svaka dæmið sem við maður. Gekkja úr. Já, vá. Mótum LG, one-shot á. Vá. Maður fyrir sig. Gott júk. Vel spilur hjá. Hann er með lúk. Oh my god. This one's mine. Býttu, hvað lærði þessi maður þetta? Útrá, íti, prímalinn með burtu. Hann okkar spels á Primal. Útrá, Hann hætti bara mann. Ok, big juke. Surprise, motherfucker. Nei, hann er komið nei. Já, Oj, þetta er leðsum. Ég. Þú eru sjáið, kíkum við. Nei. Nei, ok, hann er að prófa að sokka upp í okkur hann á sko. Alveg vel 1-1. Ekki að gerast, spil. Dasoli vanda, fellur. Lægin líklegast í vanda, eða eru með eitthvað aðeins meira catch. Við ná báðum þessi. Sjáu þetta eina. Oh my god, Davidson! Mikið skaði. Double test. Oh, a core ambulance! Hann turnar. But not for me. Nei. Wow, ok, hann drefur það samt. You can't run from heaven. What's the dice pass? That was initiation. Inni með hvað Not so fast. Svappið út! Gullfallegt svapp. Oh my god, það gleypti fyrir einsa. Hann er ennþá með kaptingi, svappar í. Dingur er ennþá lifandi, hvað er í gangi? Gleypti var ekki alveg að drepa brúsöki með ultimatvisni. En þróin, hann er ennþá í baknum. Sekiro kemur bakvið, hann er að drepa dró líka. Sekiro kemur og drefur fucking þráfinn! Hvílíkur maður! Þetta var dýst. Þetta var geðveik. Einhver að tippana mann. Bakalið, stjórndakalið. Ó, þetta icepad. Þetta er bottom. Og BKB. Ég held að það sé ekki nóg. Íli. Icepad. Ég verð að segja,
Já, þarna er ég. Herðu, fyrsti leikur. Hann var svolítið rosalegur. Þeir náðu að svolítið að taka þá í early gameinu og snowballu svolítið hart eftir það. Það er spurning hvað þeir ætla að koma með inn í næsta leik fyrir okkur. Já. Úr TSR. Já. Það er náttúrulega alltaf gaman að sjá hvað þeir koma með. En það er náttúrulega... Ha? Já. Þannig að hann getur komið kannski með eitthvað svona insight. Já, ég meina ég vil ekki gefa allt of mikið upp, maður veit ekki hver er að horfa, en... Nei, mitt. Ég get það sagt að það er ekkert eitthvað stórar breytingar á hópnum. Þetta er ekkert bara eitthvað nýtt lið sem er að koma. Ok. En þannig að vera einhverju sömu, en vil náttúrulega ekki alveg segja hver. Af því að ég veit alveg að hann, Sölvi er örugglega með bunga af pappirum með hver spila hvað. Já. En þetta er náttúrulega, þeir eru mjög góðir og mjög fjölhæfir í Rím-liðinu, Rafi Íþróttafélagi meira. Þannig að það verður líka spennandi að sjá hvað þeir gera. Já, hvort að þeir breyta svolítið, taka eitthvað nýtt strætt á móti ykkur núna. En ég var svolítið ánægður með hvað þeir náðu að stóla lengi í seinasta leik. Já. Það hefði verið næs ef þeir hefði náðu að stóla aðeins lengur og Spectre hefði komist aðeins meira inn í leikinn, en því miður þá náðu þeir að halda honum niður svolítið lengi. Já, við vorum alveg að reyna svona tefja þetta, þetta var náttúrulega ekkert gameplanið þannig séð, við vildum náttúrulega reyna að vinna leinin og svo ná einhverju snowball í gangi þá, en það gekk ekki alveg því miður og þannig að þá var bara reynum að tefja þetta, það gekk svona allt í lagi, en svo bara töpuðu næsta teamfight og þá var þetta eiginlega bara búið. Þau eru náttúrulega gefa mann ekkert eitthvað mörg tækifæri með þróum þannig séð, sérstaklega ekki þegar það er komin á svona þetta stig. Það má ekki þróa á móti svona liði. Nei. En pikkum sterk lanes á móti núna, sjáum hvað við gerum. Já, lítur að vera með eitthvað búin að fyrirkrafta fyrir leikinn. Sjáum að draftið er byrjað. Og það er Wraith King first ban sem er ekkert skrítið. Þetta er svolítið dominating hetja í sinninu núna. Og Nature's Prophet. Já, þetta er náttúrulega bara mjög sterkur laner og ef gengur vel getur hann náttúrulega orðið bara sterkari hetja heldur en venjulegur support. Er eitthvað svona Nature's Prophet specialist þarna í liðinu hjá okkur? Já, við vorum með eitt sem var alveg að flengja í einni seríunni, en heldur maður þurfa ekki að vera eitthvað Nature's Prophet specialist til að standa sig vel með hvernig hetin er núna? Nei, kannski ekki. En það er svona að vera með map awareness og þetta, það er grúsa línubann. Já, þeir voru eitthvað að fylgjast með á föstudaginn. Já, ég er búinn að detta svolítið út úr sinni núna, ég er búinn að vera alveg off síðan við vorum teknir í bakaríið þarna í seinasta leiknum. Já, nei, við spilum línu mitt í fyrsta leiknum móti endaköllunum, svo vorum við með línu fjarka í seinni leiknum. Já. Og í bæði skiptin gekk það alveg mjög vel. Primal Beast bannaður, en það er alveg ríkaleg hetja. Já, og Keislan, hann er svolítið leiðilegur á þessar hetju, hann þekkir svolítið vel inn á limitið á þessar hetju bæði á laning states og í mid-gameinu. Góður að rotata og svona aktív hetja. Slardarbann, bæði leiðin er að fíla þessa hetju, sá bara hvað þetta var ótrúlega sterkt í sensta leik. Ég er hann ekki líka bara ógeðslega sterkur, hann er svo sterkur laner og svo er hann sterkur offlane. Búinn að sjá hann vera pikkaði með Aghanems og Octarine Core og alls konar. Já. Síðan einhverjum í gangi á þessari hetju. Og ekki gleyma harpúninu. Og harpún, já. Alveg sustain og status resistance út úr Aghanems Scepter og svona. Það er hundlegilegt að spila á móti þessu. Witch Doctor svo náttúrulega. Bara frábær support hetja. Já. Við vorum líka rosalega hrifnir að hérna í byrjun mótsins að vera að pikka slardar, carry eða offlane eða eitthvað svoleiðis. Ég persónulega er mjög mikill slardarmaður, hefur gaman að henni. Og maður sá það líka í seinasta leik hvað hann er sterkur í lane og náði að snowballa hratt og það er erfitt að spila um þetta Pugna. Já, Triant bann, targeta Robert og svo Pugnan. Þessi Pugna er ógeðslega hetja. Já. Hún er rosa sterk, er hún ekki bara hrikalega sterkur fjarki í dag? Já, 5 sko. Eða 5. Og líka tvistur.
náttúrulega gefur ógeðslega mikið push, mikið magic damage. Já. Og decrepið er hægt að nota á margar mismunandi hætti, bjarga félaga, slátra einhverjum óvin, deny creeps. Þannig að... Hann er með allt kitið. Mhm. En ég er að fíla þetta tríantbann. Já. Hann var ógísluður á þessum tríant. Já. Alltaf að fela sig eitthvað í trjánum og vera labbandi vart, það er alveg... Já, við sáum alveg hversu sterkur hann var í, eftir laning stage þegar hann var einmitt byrjar að færa sig og fara að gera eitthvað. Earthspirit. Ég held að enginn spila Earthspirit í hinliðinu nema Moisa. Já, og hann er rosalega, við höfum lent í þessu og við höfum ekkert svar við þessu mobility sem að hann kom með sem fjarki sko, hann var bara út allt. Já. Hann var á mitt, hann var á bot, hann var á, þú veist, hann var bara á öllum leinum, svo var hann að varta og, þú veist, disrupta eitthvað, svo var maður að fara að ganga eitthvað, þá var hann einhvern veginn alltaf þar. Já. Það var, hvort hann á að gera það í þessum leik, það er spurning sko. Amu Esteban, þetta var náttúrulega bara líka við heitasta hetjan á TI, bæði sem carry og support. Aðalega support undir lokin, en djúvill er það góð hetja. Já, líka erfitt að eiga við hana í late game. Sjáum hvað meira valið. Hetjur sem eru ennþá sterkar á þau í púlinu. Bristleback, Spirit Breaker. Spurning hvað verður þær. Bristlebackin hefur verið bara alveg gleymdur. Já, og líka hvað er búið að koma fyrir Chaos Knight? Maður sér hann óvegulega lítið. Nei, nú veit ég ekki alveg. Kannski voru þessar lifestyle breytingar á krittinu alveg að lama hann. Já. Það er kannski fínt, hann var eiginlega ódreipandi með það. En það er ein svona sleeping hetja sem ég er ekki búinn að sjá mikið. En ég veit ekki hvernig hún virkar í svona competitive leikjum, en lifestealer eða koma meira. Hann er góður á móti mikið af þessum hetjum. Og góður með Earthspirit. Einmitt. Kannski lítur Rím meira á það. Er mjög sterk hetja. Undir réttum kringumstæðum. Weaver bann. Já, TSR bannar Breaker og Rím bannar Weaver. Já, þið ætlaði ekki að fara í Spirit Breakerinn aftur? Nei. En þeir banna Weaver, þannig að kannski eru þeir að hugsa lifestealer sjálfur. Weaver er náttúrulega mjög góður á móti lifestealer því að lifestealer er með ekkert til að læsa niður. Nei, og nákvæmlega. Weaver er með mjög mikið physical damage. Það getur verið einhver hugsun, svo náttúrulega Weaver bara mjög sterk heti yfir höfuð. Já, mobility sem hún býður upp á og þetta getur verið að kæta inn út úr fætum og svona, það er alveg sterkt líka á móti liði sem að vill vera svona in your face. Sem að þeir eru svolítið, þeim finnst svolítið gaman að pikka svolítið svoleiðis. Já. Geta staðið og fæta bara og farið inn út úr fætum og svona og dreigi fætana svo þeir eru rosalega duglegir að draga fætana. Og þá er það næsta pick. Það er Warlock. Þetta eru bara supportanir komnir held ég hjá þeim þá. Þetta er mjög líklegt að... Mjög ólíklegt, veist. Þeir gætu náttúrulega að tekið Earthspirit inn mitt. Já. Á Icefog. Já, en ég hef aldrei séð hann spila nú. Nei. Kemur ekkert það mikið óvart þannig séð. Sterk heti, já. Hann er nú alveg þekktur fyrir að taka svona bara alls konar hitjur. Hann spila náttúrulega Ark Warden og eitthvað svona. Ég man ekki að hann tók okkur fyrir þetta 2 árum síðan eitthvað á Ark Warden. Einmitt, hann hefur Ark Warden, hann hefur hann Vóker, þannig að þú veist. Það er ekki eins og það sé bara að spila eitthvað basic hitjur. Nei, hann ætti alveg að geta að spila hann líka, en þetta er mjög líklega Moisla. Þetta er svolítið Moisla-lega hetja, sko. Mjög. Við erum búin að fara að gera mjög mikinn varatíma í báðum liðum. Bæða liðin eiga minna en mínútu eftir. Þannig að það er mjög miklar pælingar í gangi með þetta. Þeir eru að pæla það saman við hvort þeir séu að fara í... Hvort að mitti séu komið að bara báða supportunir. Já. Herðu. Klukkan. Klokk. Tekin af Rím. Ég fíla þetta pick. Mér finnst það mjög skemmtilegt pick á móti Earthspirit og Warlock. Einmitt, mjög góð hetja á móti þeim báðum. Sérstaklega á móti Earthspirit, það getur bara komið og læst honum inn og reyna alltaf að blokka eða rolling boulder. Já, en hvernig er það núna? Hann rolling boulder, hann er þá ekki immune núna? Jú. Það var ekki búið að breyta því? Jú, þannig að... Þannig ef hann komin í rolling boulder þá getur ekki nema tíma
tæmar eitthvað voðalega að þú lokir hann inni í búrinu. Já, ég held að hann fari í gegnum búrið, þannig að þú þarf bara að Það ekki. bodyblocka hann, þannig að þú tekur stönninu, en Clockwork er alveg saman það, þetta er ekkert eitthvað hot damage stun, þetta er alveg bara upp á initiation og catchið. Já. Luna, þetta Luna er sterk Carry. hetja. Ok, þetta er aðeins hraðari hetja heldur en Spectre, myndi ég segja. Farmar líka betur. Farmar betur og þá bara þeir voru duglegir í hinum leiknum að vita nákvæmlega hvað Spectre var. Þeir tóku einnig hérna djúpan smók alveg út í hornið. Einmitt. Og þá bara hvort að þeir þurfa að gera eitthvað svoleiðis núna eða hvort að Luna ná að halda farminu uppi. Já. Þetta er sterkt lane, Clockwork, Luna, eða þeir ætla að taka það. En aftur þeir gefa keyrslunni alveg bara frýtt pick á móti karriðinum. Já. Og þeir geta einmitt komið með eitthvað góða hetju þar. Sjáum hvað er gera. Chaos Knight. Það er Chaos Knight, en hann er hann fyrir Trummy. Og Ark Warden, það Herru, fyrir. Þarna eru, við vorum að tala um þessa hetju bara rétt á hann. Einmitt. Þeir eru að fíla sig. Þeir voru líka alveg að spila Chaos Knight þegar keyrslan var á carry og Chaos Knight var ekkert í metainu þannig séð. Já. Þannig að þeir hafa alveg bullandi trú þessari hetju ennþá. Og sko Ark Warden, ég veit ekki hvernig hann spilast upp á móti sko Pugna og þessu, en hann getur verið náttúrulega bara lengst í burtu og er að spamma þessum helvitis ghost út allt. Og á móti Lúnu þá er hann mjög góður sko. Þannig að hvort það hafi tekið þetta matchup einhvern tímann áður sko. Það er spurning, og það er Bounty Hunter. Bounty Hunter mid. Er þetta middið eða? Mér finnst það líklega að sé offline, en maður sjá til. Helsti Bounty Hunter counterinn er farinn Slardar, þannig að hann er alveg confident með það. Sko núna er þið með hjá verktökum, finnst mér þetta svolítið svona að vantar svolítið svona börstið til þess að drepa með Bounty Hunter. Og þeir eru allir fyrir eitthvað svona elusive tanki hetjur í hinu liðinu. Þeir halda að þetta sé Chaos Knight offline með að það er að banna Slark, sem að eins og ég myndist á, Keislan hefur alveg spilað þessa hetju carry og hún hefur alveg oft verið offline áður. Held meira segja, á TI var eitthvað að vera að spila hann offline. Já, og þeir eru að banna Grimstroke. Já. Það er endar Þeir halda að þetta getur verið pugna meitt. Já. Já. Hafið þið einhvern tímann tekið Clockwork offline eða? Nei, ekki við. Nei. En það er tilverið offline hetjur. Það eru tilverið offline. Mér finnst það líklega að þeir halda að þetta sé pugna meitt. Pugna ætti náttúrulega að standa sig fyrir eitthvað vel á móti Ark Warden. Já. Sérstaklega með hvað life drain er low cooldown. Og líka Vardin er góður á móti Ark Warden í early gameinu og Ark Warden, hann vill svolítið vera að púsa út leininu svo hann getur verið að púsa út leininu og stakka jungle og svona. Og Pugna er illa á móti því, svona deep push. Já. Púsa á móti honum bara, held ég. Ég er forvitin að sjá hvað mínir menn ætla að gera. Það er 10 sekúndur til að banna loka hetjuna. Það er Monkey King. Mér finnst eins og þetta Reamdraft sé meira svona complete eins og er. Þeir eru alveg með teamfight, þeir eru með push, mikið damage, catch. En teamfightið vantar smá hjá mínum mönnum, þó að þeir eru alveg með mjög gott push, gott pick-off. Þeir eru með gott pick-off, gott push. Initiationið. Þeir þurfa bara svolítið að búa til pláss fyrir Lúnu í þessum leik. Hvað er það? Þetta er Wyvern, ok. Winter Wyvern. Þetta er smá þá Chaos. Það er hetja sem að maður sér ekki oft. Nei, það er náið með góðu Winter's Curse. Já. Sér það. Nú getum við hort aftur hérna. Og hérna er mjög, það var 20 sekundur í rím til þess að velja senustu hetjuna sína. Það verður örugglega Trummy hetja. Dazzle mid. Ok, er það? Nei. Kannski er það Dazzle offline frekar. Dazzle offline, já.
Sjá. Já. Persónulega þá þoli ég ekki þessi hetju ef hún fær gott start, sko. Já, þetta Pugna mid. Sjáum hvernig þeir ætla að dreifa þessu. Þetta alveg örugglega Moisa Earthspirit, Consequence á Warlock. Þannig að spurning bara hvort Trummy eða... Nei, ok. Þannig að þetta Trummy, Arc Warden og Icefog og Dazzle, ok. Það er náttúrulega heitið svona að lauma sér algjörlega gennum draftið. Já. Alveg gleymt. Dazzle á móti Pugna á mitt í early game held ég sé alveg ógeðslegt. Ég held að sé mjög erfitt spila sem Pugna á móti þessu. Ég held ef hann nær að dodga Poison Touch nógu vel, þá ætti hann alveg að geta gert mikinn skaða af því að náttúrulega styrkurinn í þessar Dazzle hetju últið hans. Já. Ég man ekki hvað heitir lengur, Bad Juju örugglega, en náttúrulega það svona helsti styrkurinn að geta verið með það að spamma út hellinga spells og vera eiginlega bara ódrepandi af því að þú ert með svo mikið mobility með Arcane Blink og eitthvað þannig. Þannig að það verður athyglisvert að sjá hvernig þetta fer í lane stageinu, en leikurinn að hefjast. Þannig að við ætlum kannski að kynna leikmennina. Já. Í Radiant side þá erum við með Trummy á Arc Warden, ekki Icefog. Consequence á Warlock eins og við spáðum fyrir. Kirstlan á Chaos Knight. Icefog á Dazzle og svo að lokum Moisan á sínum klassiska Earthspirit. Þetta er bara hetju nummer 2 sem kennir mannin við. Já. Og í það þá erum við með Brumma Kraftakall á Pugnunni, Ingimundur, hann á Bounty Hunterinu sínum. Svo erum við með Slunk á Clockwork, King Chris á Wind of Wyvern og Pes á Lúnunni. Slunk okkar nýja maður, þurftum að fá inn auka verktaka, víst að okkar besti maður var tekinn frá okkur fyrir þetta production, en svona það bara. Já, þið þurftu auka mann þegar þið voru, eru þið ekki 15 í þessu liði, eða? Já, þú veist, þarftu fyrir Hannes, hann með starfsmannskrana. Já. Bæði liðin eru bot. Þeir eru að gera sér tilbúin til að gera eitthvað shenanigans þarna. En ég veit ekki hvort það ætti að fara í þetta first blood nema að þeir grípa eitthvað þarna. Já, 10 sekundur, þeir eru að umkringja þá, fara í Consequence frekar en Dazzle-in. Ég held að þeir ætti að Yngvi fyrir Shuriken, já, þú ekki að gera mikið með þessu. Vel staðsettir. Rím, þeir taka 3 runes. Já, og ekkert first blood. Neip, þannig að þeir koma út sem sigurverðir þessu. Þetta er ekki sterkt lane hjá þeim í Rím á botlaneinu, Warlock, Arc Warden. Nei. En þeir eru allavega með þetta, við erum að meina range carry, allavega á móti Bounty Hunterunum, þannig að það eitthvað. Bounty Hunterun lúmstanki. Hann nefnilega lúmstanki og hann með lúmst mikið damage. Þú spamma þessum shurikens þarna. Og við sjáum, svo þetta double melee top hjá Rím. Þetta eru 2 strength edgjur. Það eitthvað sem að Klokk elskar, sko. Einmitt. Hann alveg að reyna að leggja Earthspirit í einhaldi. Hann getur verið mjög leiðilegur við hennan Earthspirit og líka við Islanu, sko, svo náðu sérstaklega í level 2. Já, við sjáum við mitt. Dazzle búinn að taka mikinn skaða nú þegar. Náttúrulega, hann sjálfur ekki beint með mikið damage í spellunum sínum. Þú veist, aðalega nýta sér þetta Poison Touch að reyna að stakka því eins mikið hann getur. Og Pugna getur náttúrulega bara að degrappa það og svo sjálfur með Netherblastið. Já, og svo hann að rössa bottle. Hann ekki með neitt nema bara Fairifyer og 2 branches. Já. Og Fatal Mountain kemur út. Hann að taka hann í lesblóðum á midd. Þannig að þetta kannski ekki alveg eins gott að ég held að móti Pugna. Nei, sjáum hérna damage aftur á Moisana. Óleiklegt. Allir ná, nei. Nei. Voru samt komið með level 2 á Lúnunni. Það er kannski komið aðeins svo mikið í kringum hann. Í CS-unu, þetta frekar jafnt allstaðar nema mitt, þá Brummi
aðeins að stíga fram úr. Það er Netherblast, þú veist, hann getur alltaf bara sett creepin í þannig stöðu að hann getur last þetta án þess að Icefog getur þetta næjað. Já. Þannig að Þetta verða mjög svona, held ég, svona static lane nema top lane kannski. Það er svona mesta killferði finnst mér á því. Þannig að og svo hitt það væri bara out of position pick-off held ég svolítið. Mitt. Það er að gerast á top. Top lane. Komið svona damage á PS. Eitthvað high five. Eitthvað high fives. Já. Herðu, hann er að taka hann á mitt. Já. Það er lítið sem hann getur gert á Dazzle núna. Mitt. Á mótunum. En waveið er að koma til hans, það eru 2 rainscripts þarna. Kom til, fyrsta blómið. Slöngin er í vesinni og ætla þetta sé first bloodið. Já, King Chris er komin topp, þetta er first blood. Keislan tekur first blood. Hann ætla að kontesta Lotusinn. Náðu hann Lotusinnum? Ég held ekki, nei. Brummi er bara komin á bakvið tower á mótunum, sko. Já. Hann ætlar ekki að sína hann neina miskunni í þessum leik. Það er mjög jákvæður hlutur fyrir GSR verktaka. Sýnist Trummi hafa tekið svo blómið niðri. En það var King Chris og hann er Herðu, á mid, hann ætlar að dæma hann á mid. En það er líka Axion top. Þannig að þeir eru 3 á top, þetta er döður Moisa. Moislan er döður, Moislan tekið niður. Já, hann hafði blóm. Það er alveg action í gangi. Ætla þeir að træleina þetta topp, er það málið? Og við ætlum að skoða replay hérna. Sjáum þetta. Moislan stígur upp. Já, hann kikkar slöng inn. Já. Nær ekki rúllinu, hann hefur fengið kog í sig. Þannig að gott kill þarna. Núna sjáum við að hann Yngvi er bara, hann er 1 bot. Nær couriernum hans Consequence. Súpan er komin út. Það er allt í lagi að skilja sko bóndíinn eftir og fá level á hann. Já. Vegna þess að hann er ekkert endilega svona hiti. Þetta er svona svolítið eins og Riki. Hann þarf ekkert að vera rosalega mikið að einbeita sér að því að farma kannski. Það er svona meira pick off killin eftir að hann er búinn að fá ulti. Mitt. Hérna er komin slöng bot. Herðu, og slönginum ættir að bot og hann ætlar góða Trummi. Trummi. En það er ekki mikið damage í gangi. Og Ingemyndur kemur inn og þetta er dauður Aquardin. Vel fokkin spila. Það má ekki segja svona. Já. King Chris. Æðislega vel spilað hjá strákunum. Högna þurfti að fara tilbaka. Hún var orðin svo low með ekkert regen. Og þeir ætla örugglega að spila meira í kringum rúnin núna. Og þetta er orðið þannig að Luna hún er komin í level 4. Keislan líka. Og væntanlega komið með power threads þannig að hún getur farið að Nei, hún er komið bara Morbid Mask. Hann ætlar Mask og Madness á undan. Þeir eru eitthvað að reyna að góða á keirsluna núna. Við erum bara að reyna að gera smá skaða eins og er. En ég held að þeir séu komin oflega langt. Þeir ætla að snúa þessu við. Já. Og Moislan er low, Moislan fyrir niður. Þarna er Keisla, hún Warlockinn, hann kemur inn og slóar allt og nú er Keislan bara að fara að klína upp. Þetta var alls ekki þess virði. Mitt, Pugnan komið 6 og er byrjað að láta Dazzle finna fyrir því. Hann fær 6 með þessu næsta creepway. Arcane rúna á Pugnunni, það er stórt. Núna er gott fyrir þá. Já, þeir ætla að ganga bot. Já. Ég hefði haldið samt að Pugnan ætti bara með þetta Arcane rún að bara pussa hann að midtower. Þeir góa strax bot. Góa strax botið. Já, þeir eru konum með dust. Og Ingemyndur, hann er low, hann snýr sér við. Hann snýr sér við til að reyna ná Moislinni. Þeir ná Moislinni allavega. Ná silence á Pugnuna. Og þeir ætla að halda áfram. Hann er með Arcane rún. Og hann er bara býtið dýpgreppinu. Já, hann er döður. Það er bara Vision og hann kemst hann. Ekkert. Icefog mættur og sveiði og hann er að taka svo mikið damage. Aftur komið, dreina hann. Hann er ekki. King Chris. Þeir eru ekki með neins stuns en hann er ekki með TP heldur. Ég held að þetta séu double kill fyrir hann. Fyrir Icefoginn okkar. Já, nei, þetta er double kill. Ekki bestu trade-in hjá mínum mönnum. En í staðinn þá fer slöngin og hann nær XP-rónu.
Og það er ennþá XP-rún hjá Dire megin. Einmitt. Consequence ekki að hlaupa í það eins og hann er góður í. Þeir ætla að góða bot. Þeir ætla að góða toppið. TP hjá pögninni. Þetta er leikur, þeir ætla sér ekki að gefa þeim Nei. Í þessum leik sem er bara... Og þeir ná honum, þetta er stórt kill fyrir pögnuna. Þetta var kill, killing spree. Já, og hann er líka að hæsta CS í leiknum. Einmitt. Þannig að þetta lítur aðeins öðruvísi út heldur en leikurinn áðan. Þetta er meira power í þessum leik hjá strákunum. Já. Í TSR. Við sjáum líka Icefog þrátt fyrir svolítið slaka byrjun, þá er hann komið level 7. Núna ætlar að góða hann aftur. Hann er ekki með Shallow Grave, nær að blokka stönnið og þeir ná honum flott þetta. Herðu, þeir ætlar að halda áfram, já. Moisla, nú er track-killin að fara að telja, sko. Já, við sjáum það strax í gólulítinu. Þeir eru konum með 2K gólulít og allir kóranir fyrir utan Lúnan eru fyrir ofan hina kórana hjá TSR. Já. Og Lún, Chaosnætin, nýjafnir við hina 3, en Dazzle og Arc Warden eru ekki jafn góðum málum. Nei, þeir þurfa að fara að justa þetta eitthvað núna, en Arc Warden hann er komið með Hand of Midas og ulti, þannig að hann fer að raka inn Hand of Midas. Já, og það er góð á keistunum aftur. En Ingimautur, hann ætla bara ekki að hætta. Hann er bara, nú er hann komin í level 6, hann er bara að fara að drepa. Já, það er bara tracks galore. Það er aftur góð mid. Og það er aftur góð mid. Þeir eru að spila hratt. Mér líst vel á þetta. Og Dazzlen, hann er bara í lowest core net worth. 5. Þetta klukkupikk er að gera margt. Þeir eru bara að spila með miklu tempói. Sko þetta klukkupikk var rosa gott pikk. Þetta er gott á móti báðum supportunum sem eru þarna. Og mér finnst strákarnir vera að spila alveg eins og þeir eiga að vera að spila, því að Lúna, hún fær alveg frið núna, sko. Það er svona smá kóstur það Dazzlen er alveg ekki að falla eftir á í levelum eins og gerist oft þegar er svona mikil networth munur. Hann er alveg, eins og sjáum, hann er ennþá með levels. Hann er að fara í Midas sjálfur, sýnast mér. Það er spurning, ætla þeir fleiri Midasa í Rím? Hvort að Moisa eða Consequence var í Midas sjálfur? Sem minna, hann er komið, hann er ekkert hjá Consequence. Moisa. Nei, það er bara Stoner Special, eins og ég myndi kalla það. Midas og Warlock. Þeir ætla að reyna eitthvað held ég. DD top. Náttúrulega vildi þetta bara til að fylla flöskuna, en pögnanir það ekkert eitthvað rosalega vel. Núna er ekki pögnan að fara bara annarkvort á top eða bot að fara að púsa annan tower. Jú, það held ég. Þið farið. Sjáum, hann er að reyna eitthvað, en Trummy spottar þetta. Bara húkkar til að koma sér í öryggi. Klónin rennur út. Sjá Trummy þarna. Og er eitthvað að pota stífunum, en þeir eru eiginlega ekki með lífið í þær. Sérstaklega ekki meina Consequence ef við hliðina með þessi Fatal Bonds. Kingris heila sig, hann er komið Winter's Curse. Það er stórt, en top lane, þeir eru eitthvað að fara á Lúnuna. Það er enginn með honum. Þeir búin að poppa reynda að djúka, komst ekki alveg. Gott Winter's Curse, nær bæði Chaos Knight og í Lúnunum. Track, já, flott þetta. Track kill allavega, og ætliði náðu Keslin líka. Hann er með heal. Chris, hann er með healið. Og þeir eru ekki með stönnið. Þeir eru ekki með stönn fyrir þetta. Nei. Vel spilað hjá Keslinni. Já. Ná Lúninni og út, en þið fenguð track kill í staðinn. TSR sem að stakka svolítið. Það verður áhugavert hvaða build hann fer í á hann. Það fara í Aganems, Octarine Core, eitthvað, spam eða... Warlockin. Sjá hennan Clockwork hann. Hann er að spila... Nei, þeir ná að halda hann á lífi. Með búblunni. Trummy nær að halda hann á lífi með búblunni. Ég held að mínustönnum myndi fara í gegn. Já, en svo var náttúrulega klónin líka þannig að eitthvað til að tanka. Þannig að hann hefur kannski verið mjög óhæpinn með þannig að Battery Cogs. Nei, Battery Assault segi ég. Það er búið að hægjast aðeins á TSR. Já. Hans byrjar að klúra í bakkan. Náttúrulega þetta var stórt kill að Chaos Knight náði að drepa þessa Lúnu og komast í burtu. Hvað vil ég þá? Já. Yngvi er að fara á Icefog. Ætlar að taka rúnið hans.
Og Herðu, það er bara, þeir eru að Psycho. fara að taka. Já, já. Hann springur. Við ætlum að fara í replayina, sjá Kíkja á þetta. replayið. Já. Þetta var rosaleg Hann er einmitt búla þarna hjá honum, Trummy maður. Já. Það er ekkert heal heldur á Consequence. Klónin hefur bara verið að tanka þetta. Núna sjáum við Lúnu á sínu besta stað í þriðningnum með Mask of Madness farmandi. Herðu, þeir eru að að góða og keysluna. það er keyslan, ætli Stun. keyslan springur. Nota Eða bara Winter's Curse og allt Curse'ið, notað. bara til að engir tryggja skilið. sénsar og þeir drepa hann. Og hann er dottinn úr fyrstu 2 networkunum í bara, hann er kominn bara fyrir neðan miðju. Niður í miðju, sko. Og hraðans byrjar að klóra í bakkan, búinn að koma niður í 3K gullít, en núna TSR nær fram hefndum og er komin upp í 5K. Pugnan er búinn að taka mid tier 1 turnin og er alveg, þessi Dazzle-rekki er mikið eins og er. En þetta er náttúrulega ekki sterkasta punktur Dazzle. Þannig er að fara í Midas núna. Já, hann verður ekki komin online fyrir bara. Nei, náttúrulega vantar Akanemsen og Shardin, þá náttúrulega fær hann gríðalegt power spike. Þannig að þetta verður hægari leikur hjá Rím núna. Já. Það eru eftir, Koranir er ekki á þeim stað sem þeir vilja vera. Nú er það bara TSR-verktakar að ekki gera of mikið af mistökum. Þeir eru rosalega duglegir í að punisha fyrir mistök. Sjáum að Pugman fer í og dag og næst. halda þessu lítið áfram og gera svolítið svona sem að Rím er svolítið duglegir í að loka mappinu og halda bara áfram lítinu til þess að ekki gefa þeim séns á að fá kompakið. Yngvi er syndan í gulli, hann er komið Desolator, Treads og Blightstone og er á leiðinni í Blinkdagger. Hann ætla bara í damage build, hann ætla bara að sprengja þennan Dazzle. Sjáum að bæði Chaos Knight og Arc Warden er að spila svolítið safe. Þeir eru kominir í hliðajunglin að farma það. Trummy er komið Javelin, styttist í Maelstrom, þá fer farmað hans að peka upp. Og hún ætlar Hannes, hann ætlar að reyna að taka hann á bottur. Hann er með Dagonin og með Shieldrún. Með Dagon? Já, meira burst. Meira burst. Og ég fíla það. Meðan að Pugna fer bot, þá reyna þær að go eitthvað á keysluna. Það er svakalegur clock hook. Já, hann er ekki með úrstið sitt. Það er annað trakkil hjá strákunum og ætlaði að halda áfram. Þeir ætla að reyna að halda áfram en Moislan bakkar, en þeir ná að trakka Consequence. Nær og í kreppinu. þeir ná honum. Já, þeir ætla bara alla leið. Það er droppa rock en þessi golem deyr bara. Þetta var svolítið panik. Já. Þetta er svona panic rock hjá honum. Bara til þess að reyna að gera eitthvað. Þetta er ólíkt Róberti. Þannig að þeir ná 2 kills, mikilvægt Chaos Knight kill og þeir taka þennan top tier 1 turn eftir að hafa tekið bot tier 1 turnin. Þannig að núna er þeir búin að taka alla tier 1 turnina á 15 mínútum. Instant smoke. Já, instant smoke. Sjá að TPM mitt, hann notar ultið sitt strax. Kannski eitthvað að reyna að beita þá með því að setja illusionin í lane. Ingimundur er bara, hann er á þeim bara. Já, hann er öskrandi meira í mækinn núna. Klálega, og svo Pugnar, hann er komið með Dagonan sem var hann að busti sem að ég var svona svolítið að benda á að þeim vantaði í þetta strat, en það, veist, þeir eru að spila bara ógeðslega vel. 8-16, 8K lead. Það bara lítur ógeðslega vel út. Blinkdagger kominn á Yngva og hann er að leita að þessum Arc Warden. Arc Warden hefur fengið smá frið. Þetta er það sem að Bounty Hunter gerir best. Það er bara að leita að þessum killum. Og hann er dauður. Veist, hann ætlaði eitthvað tépið þarna en hann notar svo klónan og hann fær ekkert fyrir hann. Yngvi ákveður ekki að farma hann. Gæti alveg gert það. En hugsa betur um það. Gæti verið mögulega reinforcements á leiðinni hjá Rím en þeir eru að spila það safe. Ég er að fíla þetta build hjá Ingimundi, að fara í Blinkdagger og í bara damage og bara fara að hönda þessa Dazzle, Arc Warden, þetta er sem að gera best, vera innviss. Það eru konum alveg gríðarlega aggressive að warda, einn kominn ágætlega inn í skóginn og svo eru með 2 í kringu þriðningin hjá Radiant. Clockworkingin er að leita en þeir eru allir hinum einu mappinu. Þeir eru bara kominir allir í kringu þriðningin Radiant menn. Lúna bara að leika sér, komið með Manta.
Og það er góð, ég minn eina, hann tók helmingina lífinu. Og hann beitar hann inn. Beitar hann inn í pugnuna. Djöfull er þetta vel spilað hjá Ingimundi. Og það er Og það er bara áfram, það er bara meira, það er bara consequence. klokkinn. Klukkan Ok, deyr, gerist eitthvað, en kemur eitthvað út úr þessu. Warlock, hann Warlock deyr deyr, líka, hann 1 fyrir 1. King Chris, hann er að leita en hann finnur ekki neitt. Þetta er nefnilega svo... Dazzle, ná Ingmundi, það er stórt kill. Það er rosa stórt Þeir eru komin aðeins of djúpt hérna. Reality Rift, já, þetta er bara dauð Luna. Nei, D-Crap. En þarna kemur Arc Warden, súpan. Og hann er King Chris, hann nær últi á Arc Warden en það bara er ekki nóg mikið damage á hann. Já, þarna sjáum við líka Shallow Grave bara til að vera alveg viss. Og svo kemur Moislan. Já. Þetta var dýrkeypt dive en ég meina þeir eru búin að vera spila aggressiv og maður fer stundum í svona goodie feeling. Ég þekki það vel og við strákarnir í kraftvölum. Hvað það er gaman að dæfa sko. Það er gaman að dæfa en oftast ekki skemmtilega eða annað góð hugmynd. Þannig að núna er Kjásnöðin, hann er aftur komin í það topp 3. Þarna er Punisher sem við varum að tala um að er dýrkeypt þegar maður er komið með svo mikið líf. Og þeir ætla að góa á pögnuna, þetta er mikill skæð. Ég minn, hann getur ekki brugðast við þetta svo fljótt. Armlet Echo Saber komið á keysluna, er að fara í BKB næst. Ég held að hann vanti bara recipe ef hann ætlar að disassembla Echo Saber. Og þetta fór úr 9000k net worth yfir í, komið í 7. Við sjáum að Rím eru komin með mikið meira af tier 2 neutral items. Þannig að veit ekki hvort þeir eru allir búin að gleyma því eða bara næ, þeir eru bara búin að farma meira. Sjáum Grovebow og Lunus, nú item nr. 2. Þannig að Rím var að finna sitt 4. og 5. núna, já. Þannig að þetta er eitthvað sem þeir þurfa að huga að. Þetta er ósýnilegt network sem maður sér ekki alveg. Nei. Lance og Maelstrom komið á Warden. Nú ætla þeir að taka sinn fyrsta turn, topp. BKB komið á keysluna þannig að þetta verður... Þetta er turn fyrir þá. Þetta er gott power spike fyrir strákarnir Rím til þess að bara núna að púsa fleiri towera. Núna eru þeir að leita einhvað þeir sjá hann er undir ward en hann er að fara topp. Ward inside. Góðu vart þarna á botinu hjá Rím. Þannig að þeir vita alveg að hann er að koma og þeir bakka. Þeir bakka bara. En Slunk hann ætlar að halda áfram, þeir ætla að halda áfram að leita. En að því að þeir vita af þessu þá getur brugðist við. Herðu og það er hútt á... Og það er bara BKB, hann forsar sig út. En þetta er örugglega dauð klukka. En Yngvi nær Warlockinum. Tekur út Warlockinn og... Moislan er komin langt inn. Og ná Greifinu. Nei og Greifik. Hann var líka með Wandana. Ná að halda Mois á lífi. Ingimundur, hann er ekki hættur. Hann er komin fyrir aftan tier 2 tagan og hann ætlar að ná sér í eitthvað. En hérna kemur einn styrkurinn á Dazzle. Kannski ekki núna ef hann er ekki með Agrims en þeir ætla í Tormentorinn. Þetta er það sem að Rím elskar að gera. Og það er, þetta er sterkur sjart. Beint á Consequence. Beint á Consequence. Þetta er... En það er ekki, þú veist, Pugna, hún er ennþá hættileg, skilur. Hún getur ennþá verið að púsa towera og það er ekki komin tier 1 tower hjá Rím, sko. Nei, þeir ná ekki að taka tóttirinu, þeir hafa glyffað hann. Þannig að þeir eru ekki að ná að opna mappið eins og vilja gera það. Þú vil spila hjá TSR að halda þessu svona eins og þetta er núna. Luna komið Manta, góða leið með BKB. Manta bara svona 800 kall cirka. Þetta er BKB á Bounty Hunter. Bounty Hunter komið með BKB, núna að fara þetta í BKB. Það er ennþá Wisdom. Og það er smoke hjá strákunum og... Hann breykar þetta. Hann breykar smokinn, Ingi myndi breyka smokinn. Það er engin með dust á framlínunni, þetta voru bara 2 korar, þannig að þeir bakka. Og Kistlan byrjar bara að farma. Yngvi. Hann er hittur af Dazzlunum. Hann náði ekki að blinka út. Moisa. Moisla bara hoppar inn. Og hann vill bara meira. M1. En þeir bakka sér bara. Já. Luna nefnir bara komin í þrýningin. Pugna komið topp. Þeir var hann ekki að deny hana turn.
Það er Go. Herra, það er Go Það er leitin að Yngva. En það er svo leiðilegt að elta svona innvisetjur sem eru bara eitthvað fyrir utan. Mér líka neyður til að kaupa öll sentríin, þannig að sentríin þurfa að vera vel nýtt bæði í D-Wards og góða staði sem að Bounty Hunter hleypir í kringum. Þannig BKB á lúnu. Þá þeir kemur eru Power konur með- Spike sem að þeir vilja ábyggilega nýta. Einmitt, núna vilja þeir örugglega fara að leita. Þeir komin Eithlands. Ingimundur, hann er bara mættur finnur í Trummy. Og hann sýnir BKB. Og ætla þetta sé döðu Trummy. Það lítur að vera, já. Já. Góður Steindauður hook. Trummy. Og Þarna kemur þannig að Warlock-últið, en hann deyr svo bara strax. Warlock er döðu líka. Þetta er bara að Ingimundur, hann fellur fyrir þetta. En það eru Þannig tvö Winter's trakkir. Curse. Winter's Curse komin inn. Luna mætir inn bara Já. með ulti í gangi. Og Dazzle, já, ná Dazzle. Burstaði bara. 3 fyrir 1. Moist Góður fight. Moistla inn aftur. Já, hann allar inn aftur. Já, athyglisvert. Og meðan er þannig Chaos Knighter, hann er að taka pögnuna. Hann er sterkur með BKB. Þau bæða poppa BKB, Slung, hann er dauður. En Keislan er ekki með neinn Illusions. Hann er 1 á móti 4, ef við telum þessi Illusions með. Þeir hljóta ná honum. Luna ná er saman með armletin. Nei, þeir bakka. Hann armletaði. Hann kemst út. Armlet tókul. Ok, náðu ágætlega klóri bakkan, en ég held að trakkin sína gera munin í þessum fight. Ok, þetta sýnir ekki allt, þannig að lítur bara út eins og Consequence hafi verið að græða útgerð á fjármóðu, sem hann gerði af þessu. Hann er komið blinkdagar núna. Þannig að Consequence, Consequence Keisla, afsakið. Hann er sterkur. Já, Keislan, hann er komin hann í top networkin núna. Og það er komið Agrims á Dazzle. Það er Power Spike, og hann er að fara í Shardin, AoE Hex. Þannig að það verður gott á móti lúnunni. Að taka út bara, er það ennþá að tekur út einsta Já, dreipur Illusions. Þannig að þurfa eiginlega núna hérna frá að byrja alla að fæta á annarkvort Dazzle eða Arc Warden. Warden er komið Pike, þannig að hann er orðin svolítið elusive, sérstaklega með búbluna sína. Og Moistlan, hún er ekki með neitt, bara græn boots. Blinkdagger er að vera komin hjá Clock. Blinkdagger í staðin fyrir Shard. Já, það er athyglisvert. Já. Það er samt skemmtilegt að sjá svona öðruvísi bild vera bilduð. Þeir vilja vera aggressífur með þessum blinkdaggerum. Og gæti hann sko initiata með blinkinu og nota síðan ulti en eftir á. Engin Rósan tekin. Hver allir pælingin sé á baku þetta? Því að mér finnst persónulega mér Shardin ógeðslega sterkur á honum. Þetta hoppað inn og kokað og svo bara flogið í burtu. Jetpacked. Já, þeir eru smókaðir í TSR. Hér á leitinni, Dazzle er nálægt. Þeir sjá hann, þeir finna Dazzle. Gott stun og þeir ná honum áður en að nær Shallow Grave. Dazzle á ekki breyka á móti þessu. Þeir eru allir 5 á honum. Supportanir hlaupa þessu út. Þannig að kallar núna ekki að Pugna fyrir topp. Þeir eru ekki búin að taka Tormentorinn sinn. Þetta er eitthvað sem að Rím eru mjög flotti með. Var hann okkur topp? Þeir ætli Rós held ég. Já, mér syns það. Dazzle pick-off, ekki Rós. Það er Rós. En þeir halda að þeir geti kontestað. Þeir eru allavega að múa í áttina að því. Það er Arcane Rune á Pugnunni með life-drainið sitt, þannig að ekki nóg með það. Hann getur bara verið að sjúga Rósan endalaust, þá getur hann verið að gefa líf tilbaka. Flokkin að verið þarna finna en þeir viti ekki af þessu. Nei, þeir virðist ekki verið að vita af þessu, en það er samt mikil mæting hjá þeim. Þó svo vanti Dazzle-inn. Þetta er mjög hægur Ross. Er eitthvað, skoða þetta, hoppar úti. Klukkandi er strax og Luna er ekki með mikið HP. Kekkuð út, hoppar BKB, nei! Nær Róskillinu en Moisa nær Eikisinum. Það var of langur Ross. Þetta var dýrkeypt. Hún var ekki alveg að standa sig á að híla þarna. Þetta var ekkert smá. Á sama tíma, Yngvi nær Dazzle-num en Keislan nær Yngva. Þannig að Keislan, post-3, er eiginlega orðin bara karriinn í þessum leik. Hæsta networthið. Og hann er stór hættulegur. Þetta er Chaos Knighter sem við þekkjum frá TI. Og hann ætlar að fara í Manta-stæl. Já, hann verðist bara að vera með það tilbúið.
Og Já, þetta var replay á rósinum, þetta var rosalegt stíl hjá Moislinni. Klokkin instant sprengdur. Moislan náði næstu að kikka Lúnunni út sem að hefði kannski bara bjargað henni. En hann nær... Moisan líka svakalega lóð, sjáum hérna. Nei. Sjáum ekki. Ná ekki sem að Moisa. En gerir ekki mikið. Nú styrkurinn hjá Rím svolítið farin að kikka inn. Allt þetta komið mikið damage á margar hetjur þarna hjá þeim. Og þá kannski þessi blinkdagger hjá klokkinum ef hann er að staðsetja sig þannig að hann er að initiate á þá í staðan fyrir að initiate og sprengdu sko. Núna þurfa TSR að spila eins varlega, get ekki farið bara balls inn í öll Herðu, Báttjöndin er að vera komið með hérna Assault. Moisa bara kom... Moisa hann er að spara. Hann er komið shard en hann er með næstu 3 skall í bankanum. 3 skall í bankanum og hann er ekkert að vesla. Nei, Butterfly á lúnu. Butterfly kom á lúnu, það er sterkt á móti keislunni sérstaklega. Blinkdagger og Wintervæven. Þeir eru bara með 3 blinkdagger og fara í refresher. Já, 4. Allir með blinkdagger nema lúnan. Allir nema lúnan með blinkdagger, ætlaðum að fara í sviftblink. Í örugglega einhvern tímann. En hvern viljaði þá allir jumpa? Bara Dasselin helst. Taka bara Dasselin út? Já, hann er náttúrulega, hann er komið með Aghanems, hann er komið með shardin sinn, gerir mikið damage. Að stakka Trummy er ekki slæm hugmynd heldur, hann er ekkert það tanki og ef það ná að chainstun hann þá deyr hann bara strax. Það komið Manta á Arc Warden, þannig að hann er allavega komið með eitthvað svar við trakkinu ef það er eitthvað að leitast eftir honum. Og hann kaupir sjálfur Dust. Sjáum hérna Brummi er bara farin í Tormentorinn. Hann er bara soloan. Já. Og hann nær honum. Það er shard á... Þarna kemur shard inn á klukkuna. Það er ekki gott að fara í... Það er kannski svolítið seint að fara í það. En þarna Armor Item, hvað heitir það þegar ég glem alltaf? Pavís? Já. Nei, það er of seint. Chaos Knightinn rífur í gegnum það. Það er bara strax Ingur stökk inn og það bara komið strax Shallow Grave á Consequence. Hann misti samt ekki líf í þessum fight held ég. Þeir eru skítræddir við Ingimund. Já, þeir verða hann alveg. Hann er með Assault Cuirass. Þetta er svo mikil mínus armor. Ég held að þetta sé alveg mínus 13 armor. Með Deso og Orb of Corrosion og Assault. Finna Moisuna. Nær tanka þetta. En meðan þeir ná Yngvi nær bæði Consequence og Icefog á sama tíma nær hann Keislan, hann nær pögnunni. Keislan er eins og þannig að TP er ult. Nei, hann búið með ultið sitt. Hann búið með ultið sitt. Ok, við ætlum að sjá þetta Yngva pekar hérna. Slátra hann bara. Já, hann kann á þess að hétu ég minn eini. Þessi Ingimundur, hann er vesen. Hann er búinn að vera vesen allan leikinn fyrir Mím. Rím. Og hefur mikið séð Trummy gera mikið, en þeir eru að standa sig sem vel í að halda þessu forskoti hjá TSR í skefjum. 8K gullít er ekki alveg jafn hrikalegt og var fyrir korteri síðan. Nei. Þeir eru að halda þessu jöfnu. Lúna og Keislan, þeir eru alveg þannig nekk í nekk. Lúnan hefur náttúrulega fun speed advantage. Spurning hvað þið vilja gera núna? Keislan ætlar í Bloodthorn. Já, ég... Komið Dagon 3 á Ég er sammála þessu Bloodthorni að það eru, það er Pugna og það er Wintervæven. Með 2 Dandelion, hann ég lesi bara til að venda sig frá Pugnunni og Bounty Hunter. Við sjáum að King Chris er ennþá með tier 1 item, Arcane Ring. Og það er cooldown reduction á Dazzle. Það er Consequence og
Já, þeir eru með þarna. Yngvi fann Trömmi. Herðu, Ingimundur hann er bara... Hann Og er að það eiga er svo góð, skemmtilegan leik. Högnaði mættur. Þeir ætla að taka þennan Ark Warden. Já, Ark Warden steindu. Hann notaði BKB fyrir þetta, en algjörlega þess virði. Ark Warden hefur ekki ennþá að komast almennilega inn í leikinn eins og Keislan. Þannig að bara að tefja það er ekki nema gott fyrir TSR. Nákvæmlega. En þeir hafa hægt vel á leik. Hann er ekki ná að gera neitt, sko. Nei, Regen Rune fyrir Bounty-in. Það er stórt, núna getur hann að fara beint í næsta fight, þó hann er ekki með BKB. Satan er komið á Lúnu. Núna hljótar að fara að gera hvað. Lúna verður ekki mikið sterkar en þetta. Moisa. Hann blinka bara inn. Já. Bara ná þessum tracks, sjá hvað þeir eru. Klokkin finnur Keisluna. Keislan er komin inn. Hann er að dodja hookin alveg. Og sprengir hann í stað. Já, hann er ennþá með BKB en hann er pushað niður. Er ekki að nýta hann að BKB almennilega. Finnur Yngva. Hann ætlar að halda áfram. Já, þetta er gott Winter's Curse. Geggja Winter's Curse. Nema hann heldur sér heilum. Þannig er hann Shallow Grave-ið. Hann er svo sterkur. Þetta er svo tankið hitt hjá maður. Meitt sérstaklega með Dassalinn með sér. Þetta var, ef að hann hefði náð húkinum áður en hann náði splittinu, þá hefði þetta geta orðið dauður. Já, alveg dauður Keisla, sko. Stóð sem vel að ná að kæta út hann að BKB hjá Seko, þannig að hann náði að gera mjög lítið. Yngvi er að fá BKB-in sinn eftir smá. Þannig að nær ekki að gera mikið bara með Winter Wyvern. Gott reaction þarna hjá King Chris. Þeir eru ekki með mikið aggressiv vördum þar sem þeir eru að spila. Yngvi er að fara í Hex næst. Já. Það er PS að fara í. Hann er með Shardin. Það er virkulega bara TPS. Það er ná eitt item slot eftir. Örgulega deildalus. Þeir eru bara að púsa. Fyrsti tier 2 turnin. Að koma. Það er sann glyph. Og missir annað hook. Hann er slæm málum. Ark Warden. Sullið er komið. Og ná að halda hann á lífi. Lúnan komið frámælega. Ekki með BKB. 15 sekundur í BKB á hjólunni. Já. Örgulega svipið að blóndi í BKB hjá gott hex þarna. Reyn og Chaos, Yngvi, hann er í vesinni. Og svakalegt feitar bond. Keislan er low. Keislan low og Lúna, hún getur ekki. Curse á Consequence, en Shallow Grave heldur hann á lífi. Rétt svo endist nú lengi til að halda hann á lífi. Engin dó í þessum fight. Engin dó í þessum fight. Og sjáum bara þá styrkinni með hjá Winter Wyvern og Pögnu og náttúrulega Dassol. Já, þeir héldu þessu rosa og það var ekkert cooldown og Shallow Grave nánast. Nei. Við sjáum. Hann ætla bara beint í PKB. Já. Hann er ekki með neitt. Þetta er inventory. Þetta er sama inventory. Út af 3050 mínútu, ekki 50 mínútu. Hann er búinn að vera með sömu item. Hann er, við samt, ekki með stata sem gefur í skinn að þetta vandi þetta. Já, einstabæðir BKB er það ekki. Nú fekk gullið þá. Sjáum það næstu koma Octarine á högnina. Núna vil ég fara í Keisluna. Nei. Klokkin rétt missa kokkina. En kemur inn. Það er bara engin miskun. Það er engin miskun. Það er bara tekið hann. Já, og Rose er komin upp. Þetta var godlike streak. Mikill peningur sem fór til Pögnuna. Og núna er... Þetta er ekki eins slow Rossan og áðan. Nei. Þetta er Rossan sem að TSR er að fara að taka. Það lítur vel út fyrir TSR núna. Jep. Komið Cheese á Pögnuna. Já, einmitt Crystallis komið á Lúnu og Aegis þar ofan á. Og núna hljóta er að fara að pusha törna. Yngvi er samt komin í pick-off mode. Slanga með hann, hann er komið Hex. Trömmi, hann er að spila safe. Hann er að fara að henta. Já, Yngvi, hann samt finnur lyktan á hann, já, sá hann. Og blinka bara strax í hann. Mantar út, flott þetta. Rosalegt reaction hjá Trömmi. Instant manta blink. Já, pækaði þessu. Já, pækaði. Slang með ekkert mana. Þannig að þetta hægir á pushinu, náðu ekki þessu mikilvæga pick-offi og þeir út í raskati. Dassol. Það var ekkert nýtt koma á hann. Þau eru algjörlega búin að halda honum niðri.
TSR. Ark Varden, hann að koma svolítið inn í leikina. Já. Nú hann búinn að ná þeim í networði svolítið. Einmitt. Hann ennþá samt 5.000 næstu í networði, eða 5.000 í networði á eftir lúnunni. Einmitt. Þannig að hvað vilja þið gera? Geta TSR vera að pússa í þetta? Það svo erfitt að pússa hækanátt núna. Þeir þurfa helst að fanga pick-off, geta ekki að vera að fæta undir einhverjum turnum, annars eru þeir bara alltof sterkir með Ark Warden og Dazzle. Bloodthorn komið á keisluna, Betalus komið á lúnuna. Octarine á Pugnu. Finna Ingva, þannig að þetta er bara döður Ingvi. Þetta er svona styrkurinn á draftinu. Earthspiritinn náttúrulega getur alltaf rúlað inn á mjög lógu kúldani með Blink og Chaos Knight sem er mikið damage. Og núna getur hann að splittpúsa líka almennilega á Ark Warden. Hann hann eitthvað hangandi undir Warp, Ingvi. Svolítið kokki. Hann reynir að tépja hana. Já. Finna hann hana. Gott pick-off hjá þeim. Keisla kom í Shield Rune, vilja alls ekki fæta það. Sjá hann hana, glansandi með armnættin sinn. Þeir að fara að taka annan tier 2 turnin. Og tier 2 fer á meðan niðri. Þeir vilja aðeins eitthvað banka upp á hurðina hjá Rím. Og þeir eru komnir með damageið í að taka þessa turnar sko. Þeir eru svolítið kokki eitthvað. Þeir séu aðeins að vann með þetta. Og svakalegt Winter's Curse á 3. Hann vill ekki drepa neitt sem Moisa er low og Winter Wyvern deyr. Lúnan að fara að deyja líka og hún ekki að fara að lifa þetta af tvisvar held ég. Og hún á BKB. Já, súpan kominn og BKB ekki alveg strax aktífur, þarna kemur það. Og hún verður á BKB. Já. Hún getur ekki gert neitt. Og núna þarf þetta að fæta með Satanic. Snúa þessu við. Mikið damage. Lemja. Já. Nota rústinn, það engin nálægt Fatal Bones komin, þeir eru að kæta þetta vel. Moisla hana í backline. Eitthvað að vinna í Ark Warden. Hugna TPR út, ætlir Moisla, hún ennþá elda. Þeir eru alveg á halanum hennar. Bara ná henni. Taka lúna tvisvar en Pugna komst út. Aðeins að vanmeta stöðuna. Vanmeta anstæðing. 2500 gold swing. Nei, næstu 3500 gold. Já, 3500. Þeir náða ekki miklu úr þessu. Það er rosalegt hvað goldswingið er mikið. Jep. Líka kannski ekki átt að fara inn á fight án Bounty Hunterinn. Hann er svo með svo gott pick-off, sérstaklega á móti þessum Dazzle. Þurfa að taka hann út, annars eru bara endrast af Shallow Graves að koma út. Það er rétt. Hann verður að fókusa það sko. Earthspiritinn fór ekki BKB. Hann fór í Hakanems. Og þeir eru að taka sensta tier 2 turnin. Hakanems er náttúrulega bara eitt annað save á móti Ingimundi sem er búinn að vera veisan allan leikinn. Bara breyta þeim í steina þegar hann góðar þá. Og getur síðan kikkað þeim bara í burtu. Það er orðið erfitt fyrir þá að góða. Einmitt. Ingvi næstu bara alveg fulli slottar. Hann á eftir öll Agnems upgrades en hann er með og er að fara í Swiftblink. Annars eru komin alveg items sem hann getur eiginlega verið að skipta út í öll slott. Ghostrota bara. Já, fyrir að hella supportana. Moisla smókar, hvað? Hann fær bara. Góð keisluna. Herðu, keislan er hexu. Pugna er komin inn, hexan. Hann næra BKB á Fantasma. Trummi er komin, en hann náði ekki að gera mikið, hann náði ekki að berjast tilbaka. Þetta var BKB og ulti. Já. Þannig að það var eitthvað þó þau náðu ekki killinu. Og sjá minna Moisa mættur til að stela Wisdom rúninu. Það er nefnilega vanmeti hvað gefur mikið XP núna á þessum tíma og hann er í 19, þetta í 20. Já, þetta var bara heilt level fyrir hann. Já, og hann tekur mínus 2 sekundur í geometric grip. Já.
mjög gott, sérstaklega með Aganems. Þeir eru eitthvað hann í kringum hann. Luna með double damage og hún orðin svo itemuð að hún á bara eftir sko Aganems og hérna Yngvi fann Icefog, þú fær ekki neitt. Yngvi, hann er með hann í vasanum. Hann er með nóg mikið aðeins til að halda honum í skefjum, það er ekkert shallow grave þarna. Það getur gert sko. Með þetta Hex og vel nýtt cooldown á Invis. Hún nær bara alveg að change honum. Núna á meðan Dazzle döður, þá ættu þeir að lengra núna gætu blómum. farið að kýtla hægrándið þarna sem við vorum að kýtla á þann sko. Þeir eru smókaðir, eða allavega Kerslan er smókuð með ninja gearið sitt, að leita. En ef þeir ná initiatinu, þeir eru tveir þarna bara einir. Hann að breyka, hann sér það báða. Já, og fyrir beint í hann, ok, Winter's Curse á Chaos Knightin. Að taka mikið damage, Phantasm notað. Chaos Knightin, BKBR og damage eru með damageið í þetta. Vel gert. Það 3 dauðir, það high ground. Það high ground push, force buybacks. Bara Kerslan með buyback. Og Luna á allt eftir, BKB. Notaði klipsið, en já, hún notaði ulti en ég veit ekki hvort hann þurfa eitthvað. Turnin farið niður, Pugnan að koma inn. Þetta fljótt að fara. Engin tier 2 turn upp, þannig að þeir ættu að ná því líka, nema Kerslan buybacki. Styrkleikinn hjá Lúnunni að skína núna að éta þessa byggingar sko. Glyph notað. Núna kemur Harkwarden líka. Klónin notaðir. Icefog blinkar inn. Buyback á Kerslunni. En það bara hardback. BKB, TB, nei, það rock. Hann segir bara nei og það rock og allt saman í gangi. Og það Satanic notað. Þess að Luna gerir ekki neitt. Ok. Þeir þurfa að gera eitthvað með þetta. Það ekkert buyback á Lúnunni en það þurft að buybacka á Kerslunni. Og finna svo King Chris í skóginum. Þetta þessi og Rósa spawnar, það stutt spawn á Rós 15 sekundur. En þeir ætla mid. Þeir ætla að nýta þessi pick-offs. Og ef þeir halda áfram upp með þá sjá þeir að Lúnan ekki að fara að buybacka. Nei. Þannig að þetta gæti verið bara Rax á móti Rax. Lúnan var svolítið kokki, ákvað að gleypa Aganem sinn og farið datalaus. Eða bara gleypa hann alveg á hann í staðan fyrir að vera með buyback. Það gæti orðið dýrkeypt núna hérna fyrir þá. Og þannig sjáum við líka hvað Arkvarden, leiðilegt að spila Lúnu á móti Arkvarden, þessi kúla, hún rétt staðsett og bara Swiftblink komið á yngva, þeir sjá hann, þeir eru með sentry allstæðir í leinunu, þannig að hann næri ekki að koma sér inn. Hann fundinn og hann dauður, hann ekki heldur með buyback. Æjæjæj. Þetta bara Rax fyrir Rím og þeir gæti jafnvel þrónað sko. Þeir gætu bara tjekka á þessu og haldið áfram. Hannes að reyna sitt besta með því að sjúga Netherworldin, að halda þeim með skefjum. Og þeir ætla bara topp í staðinn. Í staðinn bara að reyna. Ætla að geta verið aðeins og græðir. Lúna að koma inn. Hún með Aganems og ulti. Það var svo mikið af rastlana til að sóka. Hannes fyrir inn. Og reyndi að breyta slöng í stein. Og meðan Pugnan þarna lengst í bak, umkringdur af óvinnum. Með buyback. Pugnan að gera þarna? Þannig að deyr. Winter's Curse og Eclipse í gangi á sama tíma sinnes mér. Gera ekki mikið, bara klónin sem að fellur. Það Rax og Tower. Það svipað, bæði leginn þurft að nota mikilvægt buyback á Kerslunni og Pugnunni. En núna þurfa allavega Lúnan og Bounty Hunter að vera með buyback, það klárt mál. Já. Þeir geta ekki gert þessi mistök aftur. Nei, alls ekki. Þeir eru jafn fljótir með byggingarnar og Lúna að drepa byggingar hjá þeim sko. Skadi komið á Arkwarden. En komið þetta langt inn í leikinn með Lúnu og þetta. Þó að þeir fengu megakrips hjá Rím, þá Lúna rosalega að vera á móti megakrips.
Það er eitt sem að rými með yfirhöndunum núna svolítið mikið í sambandi við að nú getur Ark og Artem bara að vera að splittbúsa eins og hann er að gera núna. Er að Tower 2 og topp fyrir TSR verktaka ennþá uppi. Þeir eru ekki búin að taka hann. Nei, en Rósen komin aftur upp. Rósen komin aftur. Hvort liðið eitthvað að preppa fyrir eins og hann með refresher meðan hann rann uppi. Það væri stórt. Moisa að skoða þetta og hann sér hann uppi. Það væri stórt fyrir TSR að fá refresherinn sko. Bæði liðin eiga að vera að keppast þetta. Rocket kemur inn. Yngvi sér allavega keyrsluna, trakkar. Keyrslun komið Akanemis líka. Þannig að hann getur bara spilað alla með Phantasm. Hann trakkar sig sjálfan með þessu Lotus Orb. Ingimundur hoppar inn og sprengir Consequence. Já, Warlock hann ætlar áfram Moistlan í vesinni. Yngvi. En Ingimundur hann fer svolítið framalega. Gott Winter's Curse nema kúlan að bjargunum. Hann ekki að taka neitt skaða þarna. Luna komin inn með BKB. Yngvi, hann að falla. Luna ekkert að berja. Þarna kemur Rockin og Lunan deyr ásamt Yngva. Pugna og hvergi sjáanlega í þessum fight. Consequence buybackaði og þeir hljóta nú að fara að taka rós. Sko. Trúi ekki öðru. Þeir fara beint í rós nú. Já. Aegis á Chaos Knight sem ekki með buyback. Refresher á Consequence. Annar Rock. Mótaði með Rockin áðan þannig að geta verið bara með beint niður. Núna allavega Bounty Hunter og Luna þeir komið buyback. Er ekki Consequence að fara að taka refresherinn eða? Nei, það setið það á Chaos Knight allavega eins og Við náðu gemminum sem að Winter Wyvern var með og það komið Arcane Blink og Octarine á Dazzle. Hann orðinn talsvert sterkari en hann var fyrir korteri síðan og hún Winter Wyvern bara að reyna allt sem hann getur að fara í Winters eða refresher. Þetta verður erfið. Næsta seta Rax, þetta bara fellur, þeir vilja ekki vera buybacka fyrir þetta. Þetta Rím ekkert eitthvað sérstaklega að committa í þetta, en þeir ætla að committa í illusions. Final pushið. Þeir þurfa að buybacka. Þetta fellur svo hratt. Þetta svo mikið af illusions sem eru þarna. Ætla þetta sé game? Ef það buyback ekki, þá þetta game. Og King Chris fellur strax, hann ekki með buyback. Hookshot inn. Þetta of seint bara. En þeir bara standa og lemja. Já, þeir voru alltaf gráðir þarna. Þetta leikur 2 fyrir Rím. Eins og þetta leit ógeðslega vel út. Og það voru þarna 2 mistök. Og svo Ingimundur var tekinn hann út þarna á toppinu sem var rosalega dýrkeypt og líka það ekki buyback. Aðeins og mörg throws, dives sem fara í og bara refsaði fyrir það. Sjáum inn í bakgrunum allt þetta drasl sem fer bara þeir henda á turnin. Hannes reynir á pögnin að drepa þetta en þetta rosalega, þetta allt og mikið að lúsa. Bara vortin og bara Lunan og Bounty Hunter áttu að vera búin að buybacka fyrir löngu. Bara leið og þau byrja að hóta þessu þá hefðu þau átt að buybacka. Bara taka það á sig. Þetta var svakalegu leikur, 32-37 og ógeðslega vel spilað hjá TSR verktökum út allan leikinn. Nokkur mistök sem að Rím eru góðir í að refsa. Og það bara var til þess að þeir löpuðu bara upp lein. Maður leiksins, ætlaði sig ekki bara keislan, var svona halda þeim inn í þessum leik meðan að þeir heldu Icefog og Trummy í skefjum, þann TSR-menn. Þetta ekki Team Spirit Victory, heldur Lavi þurft að félagi meira sigranleik. En já, ég myndi segja að þetta var bara keislan, var algjört skrimsli, þó ekki ódrepandi, náði þessum mikilvæga Bounty Hunter pickoffs. Já, sem var. Ingimundur, hann að berast við hann sem maður leiksins líka. Ingimundur var að spila eins og skrimsli í 40 mínútur næst í. Munurinn eiginlega mitt bara það að keislan vann. Það svona ástæðan. Erfitt að setja MVP í tabliðið, en
Það samt, þetta var mjög vel spilað hjá þeim, að Cursen gerðu ekki jafn mikið úr vildu örugglega í þessu TSR-liði. Þannig að þó svo þeir reyndu, þannig að þetta var mjög samt vel spilað hjá þeim. Voru að spila með þetta rétt, bara fara aðeins svo langt í skipti sem að kosta aðeins svo mikið. Sko, ef hann hefði ekki sett þarna kúluna þarna í seinasta fætinum á topplininu, Ingimundur var að hoppa þarna inn, það hefði mögulega verið bara game fyrir TSR, sko. En að þessi kúla hafi verið þarna og tekið bara allt damage frá Winter's Curse, það var svolítið sárt. Sjáum að Yngvi náði að stela 1200 gulli í þessum leik. Maður hefði búist það meiru með lengdina og með hversu grimmur hann var. Hann var kannski bara að drepa og allt og fljótt til þess að vera að stela meira gulli. Já, hann var að drepa á svolítið ræð. Hann hefði kannski átt að fara í 2-3 hart í staðinn og bara lemja það oftar. Já, og hann vantaði hartin í innan leik, en hvað veitum við? Þannig að mjög flott þetta. Sjáum hérna nokkur highlights á leiðinni. Meðal annars sem hérna lokinn. Og reyna að verja þetta. Já. Þetta alltaf að koma. Þetta var svona eins og pælingin sem ég var að hafa í þessu. Hversu mikið vill maður fara í late game á móti þessu liði? Skilurðu, það erfitt að pússa high ground. Og það rosalega erfitt að fara í late game á móti þeim. Þeir eru svo góður að teamfighta og þeir gera mistök, en þeir, eins og mistökin sem að TSR gerði kannski í þessum leik, svona í lokin, það var ekki buyback, og meðan Consequence kom hann inn í fightinn og þessi Rock sneri fightinum við alveg svakalega á toppinu. Sjáum hérna, þetta er kannski svona fyrstu mistökin sem þeir gera, að fara allt og djúpt í leita einhverju killan sem við fá ekki. Og Luna pikku út þarna líka, sko. Bæði Yngvi og Lúnan að deyja þarna. Það var nokkur dýrkeypt dive sem að urðu þeim að falli undir lokin. Þeir vildu algjörlega kaffæra þessu rím-liði. Það gekk ekki alveg. Þarna líka keislan bara instant bygg og bér. Nær að hoppa í hann. Support trade. Þarna náðu þeir svo Moisunni, ef við skjáðum. Nei, alveg rétt greifið. Akkurat greifaður, sko. Þannig að Ingimundur reynir að fara í trömmi. Geta trömmi inn, hann nær honum. Shallow grave, nær svo pakka sig í burtu, en þarna kemur svo klukkan inn með góðan hook. Ingimundur, hann að gera rosalega mikið í þessum fætum. Hann að standa mikið í þessum, en það bara mikið af sustaini og svona sem kemur síðan seinna. Þarna þeir að taka það alveg. Þessi curses voru því miður ekki það sem ég þurfti í þessum leik. Keislan var bara aðeins svo sterk. Já, bara hvað önnur hetja, kannski Twin aftur hefði verið fínt í þessum leik, kannski. Já. Eða Warlock fyrir það sjálfa, en svona þetta. Ekki mikið meira að segja það. Sjáum hérna gott plays hjá Moisu á Earthspirit nær að stela eigisinum. Þetta var play of the game. Já, hann á að stela þessum eigis nær algjörlega að stöðva TSR. Eiginlega þess að hann gerði meira play of the game að hann náði ekki að henda honum út úr pittinum. Já, það var örugglega verið planarinn að henda honum út úr pittinum og klára sjálfur, en þetta gekk samt vel. Ingimundur hana í þetta backinu. Ég held þessum Dassal alveg í skefjum. Það spurning hvort þær muni reyna aftur að gefa þeim aftur bounty hunterinn eftir öll erfiðin sem hann gerði. Já, þetta var gott bounty hunter pick, sko. Það sést alveg að bounty hunter svona í svona gameplay á móti rím, það að gera þeim erfitt, sko. Það að neyða þá í að vera varda defensive og vera TP, og hann að láta fólk TP út allt og að taka út
þessar veiku hittu sem eiga að vera að gera ógeðslega mikið sko. Já. Hvað finnst þér að hefði mátt bæta fyrir þennan leik, eða fyrir næsta leik? Hvað svona geta... Fyrir TSR? Já. Þeir eru náttúrulega 2-0 undir, Jensen. Það vantaði smá teamfight, þú veist, teamfightin var Winter's Curse í þessum leik. Og Eclipse. Og Eclipse, en þeir voru ekki með neitt svona þar sem að, þú veist, Luna vill bara hlaupa inn og íta á Eclipse, skilurðu. Það var meira svona að hann þurfti að vera staðsetja sig vel og það þurfti að koma gott Winter's Curse, þú veist, það var svo erfitt að fá þessa góðu teamfighta. Og það sást þegar Winter's Curse kom út, það leit ógeðslega vel út, en svo kom bara kúla yfir það, ekki damage. Ég veit ekki, kannski einhver svona meiri reliable teamfighter á annarkvort 5 eða fjarkan. Já, ég held einmitt að það kannski svona senasta púslið sem vantaði í þetta draft. Eins og Rím, þeir voru með sko teamfight, rosalegt teamfight á 5 hjá sér og þeir voru með pick-offið á 5 hjá ykkur sem að var að virka ógeðslega vel sko. En Warlock bara sterkara teamfight heldur en Winter, held ég. Já. Veit ekki hvað meira hægt að segja. Förum kannski bara í pásu. Ég veit ekki hvernig þetta er. Við ætlum að vera með langa stutta pásu núna. Við erum að fara í langa pásu núna, þannig að verður. Já, áður en að það gerist, þá ætlum við að gefa hérna MVP-verðlaunin. Já. Hver heldur að þú taki þetta? Við vitum það ekki. Þannig að það er búið að kjósa þessi MVP-verðlaun. Hver heldur þú að verða fyrir valinu? Mér langar að gefa Viktori bara því að hann er Nei, í þessu móti? Já. MVP-verðlaun fyrir í þessu móti. Það er búið að vera svo margir sem búin að standa svo rosalega upp úr í þessu móti að ég veit það ekki. Það er spurning. Ég vil að minn maður Crazy Leprechaun taka þetta. Það er spurning, en ég er kannski smá svona hliðallur. En, já. Þannig að það er stutt pása núna og þegar við komum aftur þá verða MVP-verðlaunum veitt. Þannig að ekki fara langt og við sjáumst þetta smá.
Gott link hjá Klink. Hleyp Dúbi bara inn og... Já, með bleiminn. Þetta nóg mikið heal hjá Æjó? Nei. Nei. Þú sérðu Dúbi, hann að... Já. Allan skaða. Dúbi með þá í búrinu, sko. Já. Ná, Æjó. Já, þetta bara Jóalda Masterclass. Ha? Já, Jóalda og þínir Nei, já. Wow! Halló! Amman, Bush með Fatalons og Súpan. Þetta er tíma. Halló! Beginner með Blink inn í Echo. Go! Lalli! Hann getur hoppað úr búrinu. Æjóin samt tekinn, dreppinn. Það eru... Dúbi á! Smí á reiki! Við varum á kúldáni? Já, það var 1 sekund á kúldáni. Wow, maður. Æjóin til staðar, ennþá með Mac. Úst... Oh my god! Grimstrók úl! Trömmið svo low! Ekki dúlt hjá Æjó. Keislan, hún að deyja, Grimstrók með stunnu, Fannar, hann lappar bara áfram. Þeir eru að standa sig fáralega vel, þessi strákar. Witch Doctor. Wait for it. Oh yeah. Sjá Vitsdoktor. Sendur úr. Hann að bli gút. Sjá Grimstrók, hann deyr. Klokkvarkinn á trían. Hann ekki últa. Gott svar. Nei, Rúfar með últið. Allir low, takk, low. En sjáðu fín, hann ennþá inn á bakvið. Hann ekki alveg þetta frá reysur. Þeir með vision fyrir bygga. Not today. Sjáðu þeim á Vitsdoktor sem hann drepa. Rúfar low. Geðvikt kaska á báða. Mannettik líka. Þeir náðu þetta bara samt það. Beginner, úr hann ekki kampið fyrir bakvið það. Að reyna að tími hann hætti við. Rúfur og últa á báða kask. Og drippaði alltaf, byggir fullt úr bakvið. Þeir eru Grimstrók. En hvað nú? Hann er 1-4. Reis og byggir bí, eftir hann. Nei, Rúfló! Með kaskið úr. Rúfló, við erum góðir. Stick a bone in it. You're done. That make a big mess. Ég kom við. Ekki svo vel. See you later, nerds. Ég kom við Devi. Býttu hann X-aður? No, I don't think so. Já, alveg rétt. X-ið er líka núna svona, maður. Í gegnum BKB-ið, sko. Já. Þeir eru byggja fröndan. Hann ætlar að úrsta. BKB, hvað er BKB? Það er búinn að nota það. Razor Dane, ennþá með Cheese. Hann er með bæbaksa, endurkallinn AJS ennþá. Geðveikt kask aftur. Biggie Satanic, hann er komið full hálf P. Þeir eru Grimstrók. Rampage að picka! Hangta því, öll bæbakinn, Vegans. Og hann sleppur. Let me try that. Sérðu samt fokkin Rúbikinn eða hann er búinn að drepa það alla? Það er fokkin jarða hérna, sko. Þetta var vígalegt play. Taste my arrow. Gaur, hvað er að frétta, maður? Herru,
Sjáðu bygga maður. Mikið powershot eða? Þetta var rosalegt.
Já, góðan dag. Verið velkomin aftur hérna í loka útsendinguna á Kraftfjölddeildinni 2. Ég er komin hérna með honum Fjörala og nú ætlum við að tilkynna hver fær þennan bikar sem er MVP eða mikilvægasti leikmaður Kraftfjölddeildarinnar. Já, þá voru margir sem komið til greina. Já, þá var fullt af tilnefningum sem komu. Já. Margar góðar og margar slæmar líka. Vissulega. Eins og Doppa. Ég sá hann ekki spila, sko. Nei, einmitt, það voru svona á mörkunum sumir, sko, að vera eligible, sko. En við svona leiðum þess að vera frekar frjálsætt, sko. En hérna, já, það voru líka nokkur lið sem fengu mjög margar tilnefningar og svona önnur sem fengu yngar.
Hverjir, það voru einhverjir í þínu liði tilnefndir? Já, ég held að hafi nú bara verið Jóvalda sem var tilnæmdur í okkur, sko. Ok, Hann var líka standout playerinn okkar í þessari deild að mínu mati. Já. Og vonandi hinna líka, af því að það var skrítið að vera ykkur annar. Já, einmitt. Þannig að reynir maður sem fekk 2 rampage í einum leik. Já, einmitt. Hann átti náttúrulega rosalega leiki þarna á, þetta rampage þó, það var, mér fannst eins og það hefði verið dróin. Nei, það var í group stage, ég held að hann hefði verið að spila Death Prophet eða eitthvað. Já, einmitt, já. Það voru nokkra mjög langa leiki þarna. Já, einmitt. Svo voru nú, úr þessum liðum sem eru að spila hér, þá voru náttúrulega Snorri var tilnefndur. Já, Snorri tilnefndur, jú. Bæði fyrir ótrúlega spil á töskinum og einnig fyrir, það var mikið verið að tilnefna fyrir gott production quality. Já. Sem ég veit ekki alveg hvort það sé valið ástæð til að vera MVP en allt í lagi. Já, góðu töskin, æðislegt production. Já, og svo á Rými árið 3, það var Consequence, Trummy og Icefog voru allir tilnefndir, sko. En já, svo náttúrulega svona klassískir mainstay spilarar eins og Biggie Frendi og Endakallinn. Já, svona crowd favorite. Já, crowd favorite nákvæmlega. En leikmaðurinn sem var langur vinsalastur kemur einmitt úr því liði. Já. Og var tíðrætt á streamum, sérstaklega og bara eiginlega öllum leikjum kom hann upp, hvort sem hann var að spila ekki. Einmitt. Þeir eru sérstaklega gott spil á klukkunni og var jafnvel tíðrætt að hann væri betri heldur en svokölluð Íslandsklukka. Já, búinn að taka við af Íslandsklukku titlinum. Já, einmitt, það má eiginlega kalla hann Íslandsklukku númer 2 og það er sem sagt beginner úr endaköllunum. Já, ertu velkominn. Velkominn. Já, gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, lefur að setja á headseti bara. Út í þetta. Já. Já, hvernig er tilfinningin að vera fyrsti MVP kraftfélagdeildarinnar? Þetta bara kemur á rosalega óvart. Já. Það er bara alveg eins og en alltaf ansið stór hópur í kringum okkur sem að kannski hafa allir samnast saman og ákveðið einn, ég veit það ekki. Þú hlýtur nú að hafa tekið eftir svona aðteklinni sem að klukkaðinn var að fá og pögnan á þessum strímum. Já, mér fannst nú strákarnir í liðun samt eiga meiri aðteklisskili heldur en ég en Nú, ok. En ég er bara sáttur með það. Ég er búinn að spila ást fyrst og þrist í 17 ár þangað til þetta mót byrjaði. Ok. Þá fekk ég fjarkan allt í einu. Já, þannig að þú ert í rauninni nýr á fjarkanum. Já, þess vegna spilaði ég bara 2-3 hetjur. Það er svona sem ég kann á mitt eða Einmitt, já. Eða ef ég þarf að fara fjarkan þá fæ ég klukkuna. Já, ok. Þannig að þú mátt þú svona finna svona nýjan vinkil einhvern veginn í Dota. Já, þetta er skemmtilegt. Ég er með Viktor þarna sem kaupir hvern einasta vard. Þannig ég geti rauninu bara leikið mér. Já, einmitt. Þetta er bara hvað ég að gera, hvað ég að fara. Með einn alvöru support, síðan getur þú bara verið playmaker hérna og tekið alltaf glóríuna. Það er mjög þægilegt. Já, svona eins og Hungderi á leininu, hann vinnur öll lein einhvern veginn. Já. Þá getur maður bara verið. Já, þið eru helvítið öflugir saman. Já. Þannig að tala þetta svona þennan fjarka sem supportin sem þarf ekki að supporta náttúrulega. Já, og ég var alveg þannig. Það er alveg á hreinu. En hvað segðu mér aðeins frá liðinu, hvað svona, þú veist, hvernig, mér skilst að þetta hafi verið mjög góður móral hjá okkur. Já, þetta er bara þægilegt. Hann er alltaf búinn að spila með 3 sem spilur mjög lengi. Kemur inn í þetta. Ég laði bara strax, mjög þægilegt. Maður veit alveg að hver maður býr í Óla, Rufala og Hungderi og Viktori. Mér kemur svo bara með reynsluna og draftið og einhvern veginn leadershipið inn í þetta. Var náttúrulega... Ég læri maður að spila aðeins betur. Já, einmitt. Hann var náttúrulega second place finisher í senastu deild með kórdrengjum. Já. Hver myndur segja hver er þinn MVP? Ég kaus Gumma. Já, endakallinn, ok. Já, endakallinn. Svo er náttúrulega að horfa Snorra á móti Rím daginn. Það var ótrúlegt. Já, maður sér svona play á International. Já, það er alveg. Mér leið bara eins og ég var að horfa á Fægót á töskinum, sko. Einmitt. En hann alltaf spilaði kannski ekki alla leikina, það var nú svolítið. Einmitt, þetta er erfitt, sko, að vera verktakan í að gefa og taka, sko. Já. Maður veit aldrei hvað maður fær í hverju matchupi, sko. Getur maður alltaf nefnt bara alla í þessu Rím-liði.
náttúrulega usual suspects, það þú veist, byggarnir. Já. Já, fleiri. Einmitt. Hérna áttu þér svona, hvað myndirðu segja var svona skemmtilegasta minningin úr mótinu? Það engin ein sérstök, það bara hvernig gekk svona yfir höfuð. Já, þið voru ánægðir. Já, byggust ekki við að fara 9-1 í gegn Já, group-stageið og þá einmitt. einhvern veginn var það bara upp á því. Það var bara óslega gaman, svo mikið stemming í kringum þetta. Það einhvern veginn stór hópur, allir að fylgjast með og það bara, jú, auðvitað, það einhverjir húkkar hérna hér og þar og svo náttúrulega Rúfála Vittsdóttur. Já, það ekki hægt að gleyma honum, sko. Nei. Já, algjörlega. Hérna, hvernig, svona þið sem lið, hvernig sér þú fyrir þér, sko, Kraftfélagadeildina 3? Fyrir ykkur? Það ekkert búið að tala það, en það væri auðvitað gaman að spila með þeim aftur, sko. Já. Klálega. Er ekkert búið að reyna að pótsa þig, eða? Nei. Er það enginn mætt bara með þykkt veski og... Nei. Það ekkert svoleiðis. Það kemur, sko. Það kemur. Já. Maður má ísla alltaf á hálfum ís þarna hjá sjálfa, sko. Já. Maður veit aldrei hvernig hann vill fá nýjan klukkuspilar, sko. Já, skulum ekki alveg fara fram úr okkur. Hérna, ég ætla að koma með eina svona leiðilega spurningu. Hverju myndirðu skipta út í liðinu þínu? Óla. Hann á það sem bara skilið? Já. Það var eitthvað leiðilega við mig áðan, hann á þetta skilið. Já, ok. Það er bara solid, það er mjög inn karakter. Hérna, ok, og senast spurning, sko, við erum búin að tala um clockwork svolítið. Hvað er lykillinn að góðu clock gameplayi? Leinið. Það er bara leinið? Það er bara leinið. Það er bara að þristurinn fái sitt farm og þá fær maður sjálfur gull og þá maður bara að leika sér, sko. Já. Það er bara, ef að þristurinn fær standa á leininu 1-2, þá er það góðu klokk. Já, einmitt. Já, þið heyrðu það hér frá Íslandsklukkunni, ný kringdu. Já, sjátt átt á Kýraklukkuna, Moisu. En hérna, já, við óskum Bygga aftur til hamingju með MVP Kraftfélagadeildarinnar 2. Takk fyrir, þetta er mikill heiður og þetta fer bara beint upp á hillu heima ef að konan leyfir. En við erum að fara í þriðja leik á móti, TSR á móti Rafíþróttafélaginu Meira og allir eru tilbúinir og hann hefst bara innan skamms.
Já, góðan daginn. Við erum hérna komin að þriðja leik í Rím vs. TSR. Rím eru vissulega 2-0 yfir. Já, en þeir áttu, TSR áttu góðan leik seinast. Já, þeir áttu mjög góðan leik seinast. Þeir tóku í leik 1 og það var eiginlega svolítið valtað yfir þá í leinum. En í leik 2 þá tóku þeir og greinilega sáu hvað þeir þurftu að bæta upp og tóku örleikinn alveg að hörku. Já. En það voru svona nokkur þró sem að þeir mistu tæmingi sitt og Rím náði að hafa yfir hendina í lokin. Já. En maður sá þarna að TSR ekkert lamba að leika sig við, þeir geta léttilega tekið leiki á þeim. Já, algjörlega. Og það var gott að sjá að þú veist, þessi leikur 2 var svona í rauninni, hann tapaði svolítið á taktískum mistökum. Þetta verið ekki með bæbakan á lúnni, farin í rósin einhvern veginn, ná ekki að execute það. En það í rauninni, sko, þó það sé náttúrulega leiðilegt að missa þannig leik frá sér, þá myndi ég segja að það væri góðs viti fyrir TSR af því það þýðir að þeir eru að ná að komast inn í stöðu sem er jöfn og þá þurfa þeir bara að vera með betri, execute strategíuna betur til að einhvern veginn close þessu út. Voru með mjög gott gameplan og voru greinilega allir á sömu blaðsíðu með það en bara vantaði aðeins heslumunin upp á execution. Já, einmitt. Áttu virkilega góðan sprett líka þarna í, sko, þetta leit í rauninni mjög svona stompi út þannig að þegar að, þú veist, bounty-hunterinn var einhvern veginn fann að hlaupa út allt. Já, einmitt. Drepa solo-killa Ark-wardeninn, eitthvað svona, ég var alveg að sjá fyrir mig bara að þeir var að fara að vinna á 10 mínútum, sko. Já. Þá, en þetta náttúrulega, Rím náttúrulega orðið mjög vantlið, sko, og svona kunna bæði það sem líka, styrkleikinn þeirra náttúrulega að þeir eru bæði góðir að spila þetta deathball þar sem að þeir taka lítið og einhvern veginn keyra það alveg að, þú veist, og alveg að keyra það inn í victory. En það líka, þeir eru líka orðinir rosalega góðir í því að þú veist, spila defensive þegar það er verið að pressa á. Já. Og finna hvenar þeir eru að fara að koma sér aftur inn í leikinn, sko. Þessi Game 2 sýndi líka svolítið mikið. Þeir voru, og líka þeir eru góðir, það sem þeir eru oftast góðir með mér finnst alltaf eins og þeir séu, sko, þegar að hitliðið ætlar að fara, þú veist, pressa og fá eitthvað early lead og snowballa á þá eru þeir með eitthvað svona picks eins og Ark-warden, Sniper, eitthvað svona dót sem að, þú veist, er mjög erfitt að einhvern veginn, sko, getur haldið high groundinu, getur skilað inn í late game. Einmitt. Þeir eru alltaf með hann option svona einhvern veginn. Já, einmitt, það er líka, þeir eru svona lið, þú veist, ef þú gefur þeim litla putta með smá mistökum, þá taka þær alla hendina. Það var alltaf, ef það var ein heti hjá TSR sem að stóða aðeins og framalega, gerði eitthvað smá mistök, þá dó hún og síðan 30 sekúndur seinna þá voru allar hinn að döða líka. Einmitt. Og svona, þegar maður horfir svona kannski á stóru myndina þessi 2 lið, sko, þá sér maður svona þetta TSR-liðið náttúrulega þetta eru mjög svona reyndir og sko hæfileikaríkir spilarar. En það náttúrulega munurinn svolítið að þeir eru ekki búin að spila mikið saman á Rím. Það er svo mikið þetta teamplay aspekt hjá Rím. Þeir eru alltaf ready að bjarga hvort öðrum. Þeir eru með forced of playing einhvern veginn alveg sko down. Þeir vita, þú veist, svona hvaða röðir vilja executa sko spelana sinna einhvern veginn, þú veist, það á að vera einhvern gæði fyrir framann og ef hann er góður þá er supportinn fyrir aftan að force út eða það er eitthvað greif og þú veist, þetta er allt svona rosalega skýrt hjá þeim finnst mér. Já, þeir spila alltaf sem ein heild, sko. Já, einmitt. Og við erum komin inn í leikinn, þannig að við getum byrjað eins að kíkja á þetta draft. Rím bannar út Fury og Slardar og verktaknir bannar Tré og Primal. Já. Góð bönn bara til að byrja með held ég. Jó, mjög sterk. Verktaknir taka líka út Wraith King, þeir hafa held ég ekki verið mikið fyrir að pikka Wraith King en Ísland hefur allavega eitthvað spilað hann. Já, Ísland spilaði hann á móti held ég endakvöldunum. Já, einmitt. Og Keistlu pikkið er svolítið svona mikilvægt held ég fyrir Rím sko. Já, það er það. Rosa svona, já, þeir spila mjög oft, hann er rosalega oft hetjan sem að svona heldur leiknum góðum ef það sérstaklega á mitt og safely niður einhvern veginn wash. Þá þú veist, hafa þeir reynir oftast að fá hann sterka offliner sem að þeir geta grúpað upp með að spila í kring. Já, okkur stabíli hetju sko. Já, akkurat. Náttúrulega vill fá hetju sem gerir mikið damage. Já, mikill áhugamörður damage. En við erum eitthvað minna búin að sjá hann, það var svolítið fyrir að pikka eitthvað svona eitthvað int-hetjur, Skyrath Mate. Já, Techies líka, eins og fræktur orðið. Já, en það, mér finnst þess að það hafi aðeins svona fjara út þannig að setni Já,
Þeir fara í Tusk. En heyrðu, það er Tusk og það er Tusk á Rím og Snorri er inn í Já. production-herbygginu, þannig Já, þetta er eitthvað. þetta er áhugavert. Spurning hverju þeir eru að stela þessu af. Já, þeir hafa kannski eitthvað rugglast aðeins þegar þeir voru í lobbyinu. Já. Já, spila Tusk. Ég man nú ekki sérstaklega eftir Tuskinum þeirra. Það er spurning hvort það getur náttúrulega verið að Icefog hafi æft sig eitthvað á þessum mitt. Þetta náttúrulega er svona... Já, ég veit líka Moisla spilar hann alveg sko, en þetta er samt ekki svona signature Moislu hetja sko. Þetta er ekki clock-in, þetta er ekki hérna... Nei. Einmitt. En já, ok, gæti... Ég held að Rím muni fara í eitthvað svona óhefbundi núna. Þeir eru með svo solid lead í þessari seríu að... Já. Það er svona, þeir hafa alveg tækifæri til einhvern veginn að pröfa eitthvað sem að þú veist... Já, eitthvað svona óhefbundi sko. Já, leyfa sér aðeins. Já, leyfa sér aðeins, náttúrulega. En já, þeir Rím taka út Bountyinn sem var vissulega mikill svona stór partur af gameplaninu hjá verktökum senasta leik. Já, vil ekki leyfa Ingvar að fá hann aftur. Nei, og Londruitin og Sandison sem að þeir tóku mitt á móti hérna undaköllunum. Verktökum ekki taka út Pugnu, gott bann, spurning hvað Róbert fer á hérna. Eðans og Pugnan eru farin út, þannig að hann þarf Já. Jakiro eða eitthvað. Já, Grimstroke er líka opinn. Já, einmitt. Grimm er búinn að vera alveg ignóraður held í þessari seríu. Já. Já. Út af því hann er hetja sem er stundum first pick einhvern veginn contest, en... Einmitt, já. Hún er mjög sterk sko. Eða taka línuna first pick verktakar sem er svona... Ég er hrifinn af þessu sko. Þetta er... Ég á ennþá eftir að sjá einhvern veginn sko hvað counterinn við línu mitt er í þessu móti. Einmitt. Það er eins og... Þú veist, það er eins og enginn einhvern veginn hafi figure out, þú veist, þó að línan vinni ekki alltaf leiki, þá er eins og hún vinni alltaf leinið sitt. Já. Gerir alltaf ógeðslega mikið damage og náða að forma. Þannig að, þú veist, mér finnst þetta að vera rosalega staple pick svona, sko, og já, ég mitt, það fór að sjá, sko, hverju þeir allir svarast með. Já, þetta er eina af þessum mid-hitjum sem hann getur first faceað og verið þokkalega öruggum með leinið, sko. Já, einmitt. Það er rosalega fátt sem að einhvern veginn, það voru eitthvað svona matchup sem að því þetta hefur líka breyst aðeins held í matchupin hennar sko, eins og Templar var góður counter, skilst mér. Já. En svo núna er hún kom með damage over time Já, fær dot á kúið sko. Þannig að þetta er svona, þú veist, það er aðeins búið að svona mixa í dýnamíkinu með hana sko. Já. Til þess að taka hérna Disruptor second pick, þeir eru þá að byggja sér svona eitthvað gott catch og svona langt reach svolítið. Já. Það hefði held ég bara líka með línunni sko. Þetta var eitthvað eldast við hetjur. Vilja væntanlega vera svona Disruptor hetja sem þú svona vilt helst vera að spila fram að head sko. Það er svolítið styrkleikinn hennar. Og Víver. Víver, já. Þeir eru að fara að pikka. Okay. Já, þeir fara í third pickið sitt þannig að þeir eru, já, Rím eru með first pick, þannig að þeir þurfa í rauninni þeir geta tekið 3 pick hérna og já, og verktakarnir fá last pick overall. Þannig að ég held að það er líklega mikilvægt fyrir verktakarna að taka eitthvað hérna held að það væri sterkur leikur fyrir þá að vera með taka núna svona eitthvað flexible core á 3 og 4 að vera með svona opið að svissa sko rólunum og fá favorable matchup. Bara, ok, Rím fari inn Vóker sem er líklegast Icefog heitjan og held að þetta sé eina heitjan sem á ágætt matchup á móti línu. Ekki síst að því hann getur farið, hann getur spilað svona, farið af linn early og spilað svolítið bara með liðinu sinu. Einmitt. En ég held samt að það sé ekki endilega sko það sem að Icefog vill gera. Hann er svolítið svona, hann hefur þeir hafa haft svona tendensi að láta hann vera mjög lengi á millinu og safna mikið af resursum áður en hann kemur einhvern veginn með liðinu sinu. Já, þeir hafa oft leyft honum að fá svolítið mikið space áður en að hann fer að joina liðið sitt, sko. Einmitt. Þannig að það geti verið allt í lagi fyrir það þó að matchupið sé allt í lagi fyrir Vóker, sko. Já. Hannes Brummi á alveg sensa að dominita hann svolítið á miðinni, sko. Ég held að sé definitely hag verktakarna, sko. En núna væntanlega eru þessar gætu pikkað heitinu fyrir Ingvar núna eða þeir gætu geimt hann á last pick. Það er spurning hvort þeir sjáu eitthvað svona sérstaklega gott pick hérna sem að eins og Bountyinn var í sensta leik.
Ég held að skipti svolítið máli fyrir þá að leyfa Ingmundi að hafa gott lane, vera með gott matchup inn í safe laneið hjá Rím. Já, algjörlega. Hann er náttúrulega svona búinn að vera svona mest svona dynamic spilarinn einhvern veginn fyrir þá í þessu móti myndi ég segja. Já. Og svona þeir eru búin að rosa mikið spila í, einhvern svona kringum hann og hans heitir sko. Það er Phoenix ok. Þeir eru svona að setja upp fyrir bara mjög solid teamfight line-up sko. Já. Með aðeins auðveldara svona combo til að execute í rauninni sko. Já, komið mikið magic damage að þeim. Þeir eru væntanlega að pikka einhverja heitur sem getur svona start á fætunum og staðið eins fyrir fram að núna, þannig að það gæti verið ykkur mögulega strength offlaner eða strength carry heiti það mögulega. Já, vantar einhverja góða kjötbóli hjá þeim hana til að taka aðteklina frá bakklínunni. Já, einmitt. Og helst einmitt einhver með stun sem að getur komboð með disruptor til að svona katsa út víverinn. Einmitt. Þeir eru að brenna svolítið miklu tíma hérna, þeir þurfa að ákveða sig. Var í Faceless Void? Faceless Void, ok. Mjög sterkt teamfight composition hjá örtökunum og ekki mikið í rauninni til að countera hann Void og Phoenix. Það væri gott Rím myndu elskallum að hafa disruptor í sínu liði. Já, akkurat. Þeir eru svona frekar low á lockdown sem svo er. Þetta gæti verið góð hugmynd á móti Rím af því þeir eru ekki endilega sko þeir fíla að spila svolítið svona skörmis stíl þar sem fara inn og út og ekki endilega svona hard committa sko. Og þessar hetjur náttúrulega Faceless Void og Phoenix einhvern veginn sko með disruptor eru svona þeir eru mjög góðir að forsa fætinn og completely overwhelma, þú veist svona overwhelming teamfight presence sko frá ekki og Faceless Void náttúrulega bara festir alla sko og setar upp fyrir resturinn af liðinu sinni til að kasta spells. Og góður á móti Invoker líka, má ekki glemma því. Einmitt. En já, það virðist vera, ég veit ekki alveg sko, það er reyndar eitt hérna með þetta verktakalarinn upp. Það gæti spilað í hag þeirra sko, er að Yngvi hefur spilað línuna talsveit á offlaneinu. Já, alveg, hann gerði það mikið sérstaklega í fyrra í deildinni 1 sko, þá spilaði hann mikið línu offlane með Greaves, eitthvað skrítið dæmi sko, eins og honum einum er líkt. Akkurat. Þannig að það er eitthvað svona flex optionina og spurning hvort að Rím muni það sko, eða fatti það sko, því að þeir hafa einmitt ekkert verið að flexa línunni í þessu móti. Nei, ekki nýlega sko. Óti, ok. Það er líklega Icefogginir núna. Já, einmitt. Þeir gætu verið með eitthvað plan með hann Invoker. Ég hef séð að spila pikku, þeir hafa pikkað safe lane Invoker áður. Já, þeir hafa líka pikkað OT Þrist á keisluna. Já, okay. Ég er nokkuð viss það sko. Já, þessi heiti hefur verið spilað offlane. Já. Hún er vissulega svona tikkar í ykkur box sem þeir þurfa fyrir kyrslupikki sko. Já. Þannig er tanki og svona stoppar svolítið initiation og þannig. Já. Ég er virkilega góður til að disrupta combo og svona stoppa. Já, og save í krónun ef hann næður að halda sig fyrir utan það sko. Það er ein svona lykilbreyting með hann á OT að hann er ekki lengur með sko gamla axi þar sem hann getur verið með mörg disrupt eða mörg sprisamenn sko. Einmitt, með hann skjöld þarna. Já, þannig að þetta er aðeins öðruvísi dýnamík, maður veit ekki alveg hvernig þetta spilast út. Vissulega gott sko, mjög sterkur ax svona, en hann er ekki með þetta rosa utility einhvern veginn að stoppa allt sko. Nei. Meira svona spila kannski sjálfur sem carry sko, með svona mjög sterkt save. Já, þetta er aðeins gráður í hetja núna en heldur en þetta var. Já, einmitt. En ég veit ekki alveg, mér er mjög erfitt að lesa þetta Rím draft af því að... Já, þeir eru eitthvað að kúka. Já, Sölvi er eitthvað að kúka með þessum pick sko. Já. Tuskin, mér líður eins og Tuskin sé definitely fjarkið hana. Já. Eða kannski 5 ára Robert, já, ég veit það ekki. Þetta er... Já, ég held ég nú aldrei séð Robert spila Tusk sko. Nei, það getur verið. En já, ég banna, taka 2 supporta verktakanir. Já. Block og Vents, halda það einmitt að vanti 5 og þetta séu kornið þeirra komni sko, gæti alveg verið. Já, það er sem maður myndi að lesa í þetta sko, í fljótu bræði, var það vanti 5-una. Núna taka verktakanir annarkvort á Hansar eða Yngvi heitir Lastbygg sem ég held að sé mjög gott fyrir þá. Getur vantilega að fengja 1 favorable matchup sko. Og ég held að línan
Við grunar hann standi sig ágætlega á móti vífurinn með hann fyrir offlane. Já. Held það sé alltaf lagi matchup sko. Bara í Windrunnir. Það er Windrunnir. Önnur heiti sem ég veit ekkert Nei, ég skil ekki upp niður í þessu drafti hef núna sko. Kannski er þetta Consequence Windrunnir. Já. Hvað heitir Consequence að spila? Það er engin Consequence heiti þarna. Ég held að Consequence sé á þessum... Nei, ég veit það ekki. Já, Rím, ok, Rím, þeir hugsa, ok, verktakarnir eru með last pick, þannig að við ætlum bara að picka eins órætt line-up og við getum, svo þeir vita ekkert hvaða lane er að fara að vera. Dróreins er last pick, já, er flott. Þannig að Faceless Void er ekki Ok, byrju hvað hérna? Brummilína. Ok, er þetta Yngvi Void? Já, það lítur að vera. Gæti verið, ok, þetta er spicy. Lestrá, já, þetta er Yngvi Void. Ok. Ok. Já, hvað hérna... Predictions fyrir hennar leik, ok, Kyrsla er á Tusk. Kyrsla Tusk. Icefog. Þetta er Consequence Weaver. Nei, já. Ég hef enga trú á þessu. Hérna, já. Þetta er TSR verktakar all the way, sko. Ég er full að trúa Yngva Void, sko. Já, ég er Game 4 believer líka þennan, sko. Ég held að TSR séu sterkari núna. Já, ég skil ekki hvað komboð er hérna með þetta Windrunner Invoker, Weaver, eitthvað. Þetta verður fróðlegt að sjá. Þannig að það er Weaver Invoker safe lane. Moisla OD. Moisla Hvað er í OD? gangi? Ég bara veit það ekki, sko. Þetta er bara eitthvað kjaftaði. Þetta er samt, sko, þú veist, þeir taka núna Rím og eru hérna orðnir eitthvað kokki og kúka upp eitthvað ókvæmt skrítið draft og þá pikka, þú veist, TSR offlane Faceless Void, sko. Þannig að þetta eru eiginlega bæði einhver grill draft hérna. Já, þetta er bara, það er ekkert, engin leikur í dildinni sem er búinn að vera með svona skrítin line-up, sko. Nei, ég held ekki, sko. Og við fáum það hérna núna í finals. Já, en ég er spenntur. Mér finnst, sko, það er eitthvað samt, sko, það er eitthvað næst samt við þetta Void dróf, finnst mér, af því að þú veist, dróin náttúrulega relæðir svo rosalega mikið á að liðið sitt haldi gæjanum einhvern veginn frá sér. Og Void er náttúrulega með þetta besta svona teamfight allt í leiknum, bara geta stoppað algjörlega. Já, Drá getur alveg dælt inn skaðin í þetta Chrono, sko. Og þeir eru með í rauninni, sko, 3 hetjur sem að bara svona amplify þetta aspekt, sko. Geta, þú veist, bæði byrja fætana og counter-initiatað og það er eitthvað gankar þarna sem að getur búið líka kaos. Þeir gætu líka spilað, þú veist, þeir geta spilað í kringum þetta Chrono á nokkuð háu tempói, sko. Góða Icefog. Stönnan. Eitthvað meir í búið hérna? Jú, hann er steinduður. Förstblót á Brumma. Já, þetta lýst mig vel á. Já. Mjög hættuleg byrjun fyrir línu mitt að vera komið og bara getur keypt bottle. Já, getur bara komið inn í leinið með bottle, sko. Já, ég held að þeir eru komin í einhverja vitleysu, sko. Já. Ég sagði við Rím hérna áður en leikurinn byrjaði, ég vil sjá eitthvað spicy pick, sko. Ég held kannski þeir voru... Ég heldur hafi fyrir á barinn bara í pásunni, sko. Það mætti alltaf. Það ekki, já. Einn alltaf 14 ára annað en, ok. Já, Icefog er sennilega eini hérna sem er öskuliðið sitt núna að reyna að taka þessu alvarlega. Annar fætinn á bot. Annar fætt. Glimpsa á Tuskinn, við ná honum aftur. Annar botgranit, hann er þá dáinn. Það er steindauður hérna. Já. Og þú veist, og þetta er sko midlanerinn og carryinn þeirra sem við fá þessi kill, sko. Já, einmitt, já. Og þetta er náttúrulega Kyrslan, sko, sem er, ég held að það sé mjög slæmt ef Kyrslan og slæman leik fyrir þetta line-up, sko. Já. Bara svona alltaf einhvern veginn. Ég held ekki að sé bara pínu erfitt að leyna Tuskinn í Dráreinsir, sko. Já, ég held það líka. Það hérna... Hann er með eitthvað ódísu på... Já, ég veit hvað. Þetta er eitthvað Moisla kúk. Það er erfitt að lesa í einhverju lein sem maður aldrei séð áður, sko. Eitthvað Moisla special. Já. Hann sagði við mig þegar hann kom inn í morgun að hann væri komið með sko 3 pick sem hann væri búinn að vera að kúka en það væri bara eitt þeirra að prúfa það á Sölva, sko. Já, ok. Spurning hvort að þetta sé approved eða unapproved. Það getur verið að eitthvað verið verbal harassment þannig í draftinu, sko. Já. Ég held líka, sko, ég held að það sé svona nice lane fyrir Void að það eru 2 hetjur sem hann svona gerir mjög mikið, sko, með bara að setja time delay á. Einmitt, já. En
mikið pók reyndar á hann, þannig að það var eitthvað spurning því. Það var okkur sjálft svona slöng bot. Já. Það Sunstrike á honum. Ok, en hann er sigur. Herðu, tæft maður. Moisla vill ná honum. Moisla dævar. Moisla dævar. Hann nær honum, ok. Target down. Deyð fyrir vikið. Dunk down. Já, við hefum séð Moisla þessum gýr áður. Þetta getur orðið mjög skrítið, sko. Já. Hann er ekki maður sem bakkar frá góða dæfi, sko. Nei. Einu sinni var ég að spila Legion Commander og hann dæfaði mig undir tier 1-turinn á Timbersaw, sko. Já. Ég er bara ánægður með hann. Hann var ekki einu svona leina á móti mér, sko. Hann var mættur. Hann bara mætti. En já, ok, Tusken er samt, hann er að sé þess mjög vel actually á þessu botlinni. Gott fyrir að hafa dáið hann alveg leitt. Já, og líka hann er nú ekkert með eitthvað rosalega mörg denies á þessari línu, sko, á móti vind, þáttur að hafa byrjað þarna bottul og gott start. Nokkuð jafnt, svona eins og er. Já. Curry hérna vind hérna á einhvað. Já. Tusken efstur með línunni. Veit ekki alveg með hverju ég er búast við frá þessu offline hjá Rím, sko. Hvað hérna, eru þeir að fara að ganga? Er þessi OD að fara... Ég trúi eiginlega ekki að OD verði greedy bara því það bara matchar ekki við Moisla bara sem... Einmitt, hann sko. sá það bara seinasta leik, hann var hérna 35 mínútur með smoke og clarity, sko. Og ekkert annað, það var ekki sem með boots. Við erum alltaf að tala um að maðurinn var ekki með boots en var samt með 80s á okkur tímut, sko. Já, akkurat. En Tusken og samt hetja sem maður myndi vilja að fara í eitthvað rotate frekar snemma, sko. Já, maður myndi halda það, sko. Þannig að þetta er pínu svona counter synergy bara á spilurum. Það er spurning alltaf, Tusken er alltaf með þetta hard save, sko. Það er alltaf spurning í svona leikjum að því að þeir eru með svo overwhelmingly mikið svona kombo á mótið þeim að þú veist, ef þú snowballar eitthvað eitt glimpse eða línustönd eða eitthvað. Það kemur bara næsta, sko. Já, Chrono á mótið þeir og egg og eitthvað. En ég sér þurfa vissulega að spila nokkuð nákvæmt svona til að executa. Þetta er ekkert svona gefið að teamfight komp séu betri, sko. Nei, nei. Ef þú nær einhvern veginn að disrupta svona. Við þurfum ná að spila þetta svolítið saman, sko. Mitt. Það eru Moisla kemur mitt. Já. Kemur hún einnig. Já. Slönginu mætti til að bakka hann upp líka. Búið að góð mætning á miðjuna hjá þessum liðum. Já. Það er duglegar að rotita supportan minn til að vera ekki að missa middadvansið. Og Brumi er búinn að taka svolítið fram úr Icefog núna. Fylgst sér vel. Missar hann að sjálfnum á PS. Næra sælins á báða. Ekki neinu kaldri. Líka ótrúlega segur á þessum Tusk, sko, með last hit. Sannlega. Þetta er greinilega eitthvað sem hann er búinn að vera að hæla eitthvað eins í. Það er Tindalus sem top. Yngvi er að gera mikið damage, hann á jumpið en þá. Gerir bara mjög mikið hras og hoppar út. Mjög gott fyrir Yngva. Já, en Vóker er að fara ekki í neitt svona greedy build, hann er að reyna að standa í leininu. Icefog mjög low mid. Já, báðir mjög low, sko. Alvöru barátöðin á miðunni. Þetta er svolítið svipað á í senasta leik. Hannes var þetta miklu bara... Sunstrike, rosalega thumbstrike á frammi maður. Vel gert. Vóker safe-lane kemur inn klöts. Fær bakkir frá liðinu sinu. Ég líka svolítið forritin hvað hann sé að fara að builda á þessum Vóker, sko. Já. Hann er ekkert að eiga frábært lane. Hann er bara 17 séðs á móti 22 frá Void. Já. En svona, mér líður eins og frammi sé ekkert mikið, sko, það kemur óvart ef hann myndi fara í Midas Travels og vera bara að pusha sidelines endlaust. Það er ekki svolítið, passar ekki alveg hvernig þeir eru búin að spila sem lið. Nei, ég gerir það ekki, sko. Góð slöngin búið að þetta slöngin er mikið damage. Og Sunstrike, Hann er að fá ágætlega tilbaka úr þessu leinu með þessum Sunstrikeum, sko. Hann er alveg að redda sig fyrir hot með þeim. Já, þetta er eitthvað, eitthvað þarna, sko. Hörðu, og Icefog. Hann fellur. Fellur móti Bruma. Já. Lúrið erfitt. Icefog hefur kannski verið eitthvað inspired að byggja frænda. Já. Byggja svo vindurinn en yngur ekki alveg að vel og ennast þegar hann spilaði í
mótinni. Ansöngans að búlja King Christiana, hann bara komin lengst af linnu. Leifur bara invokurinn með sólunum út Void. Voidinn samt út að pakka hann saman eins og mér. Það alltaf leið, þeir geta alveg sacrifice á Trummy smá. Hann alltaf að fara að koma sér inn í leikinn einhvern veginn. Einmitt, hann líka ekki á einhverju svona greedy post setn hitju sem að relæjar á early lane'i sko, hann getur alltaf spilað með liðinu sínu á sem invoker sko. Það rétt. Það fer í threads bara, þannig að það er fighting build sko. En hann einmitt ekkert í quos, þannig að hann að relæja algjörlega á liðið sem þetta setja upp. Það er bot. Döngin Svensbrek damage maður. Nær hann rúnu, já nær rúnu. Nei, hann náði ekki. Nei. Jú, hann nær því. Slöng og Consequence má báðir visturum. Hvernig make það sens? Já, Consequence fór í hit sko, já. Ok, fínt fyrir slöng þá. Já, ég held að sé alveg vart þetta að deyja fyrir þetta að stila þessu vistumrúni sko. Ég held eins og að Phoenixin sé mjög XP sveltur. Viðst vera sko. Já. Hann er ekki búinn að fá að standa mikið í þessu leini. Nei. Consequence er low. Fast að pöttum hann yfir. Já. Hann er ekki búinn að deyja ennþá neitt á þessum Weaver, þannig að hlýtur þú til þess að einhvers konar sigur. Já. Við fyrir að fá Chrono bráðum, þannig að það kemur væntanlega eitthvað rotation. Væntanlega nýta sér þetta Chronosver og make eitthvað move. Já, klárlega. Það var nú mjög líkt þeim að taka allavega sko eitt gott svona 5-manna smók. Reyna að ná allavega, ná annarkvort Icefoggi eða kannski jafnvel keislunni bara. Já. Ég held að muni ákvæða margt sko hvernig fyrsta Krónusverið, hvort að þeir ná einhverju góðu eða hvort að þeir Já, þeir þurfa vel að ná boltanum í gang frekar snemma sko. Það er góð top, Já, hann Brummi kemur, tekur hann. Consequence er líklega fallin líka, þessi lína er með rosalega skaða. Hann nærði þeim báðum. Þetta var gott movie á línunni. Já, mjög gott rotation hjá Hannesi. Línan sanna sig enn og aftur í þessu móti. Já. Þetta er líka, sko, þetta er first pick lína, sko. Já, einmitt. Það er alveg svolítið ótrúlegt með að við, sko, þær höfðu 5 pick í rauninni til að reyna að koma eitthvað á mótinni. Koma svona út úr leiningsheitinu, sko. Já. Hún er samt einhvern veginn virðist vera sterkasta heitin á mappinu, sko. Já. Þetta er líka bara ótrúlega sterk heiti núna. Við komum með Travels. Já. Hann getur verið bara hvar sem er á mappinu, hvenær sem er. Já, einmitt. Hann er líka rush á Traveli, sko, þannig að hann vill spila mjög aktiv vendalega. Já. Áhugavert, sko, áhugavert vala, því ég veit ekki hvort hann er að fara að vera mjög mikið á milli leina núna, eða þú veist, í base og á leinum vendalega, því að hann er ekki með soulring eða mana bootsenni til að svona continuously farma, sko. Nei. En ætti ekki að setja mikla pressu ef að liðið hans er að setja upp eitthvað fyrir hann. Kom með Krónusverið, já, hann er bara að fara í eitthvað basic build. Já. Svo mætast. Icefog eitthvað að hlaupa á topp hérna, það eru TPs. Það er eitthvað mæting top, þeir eru með egg og Voidinn getur mætt með Krónusverið. Já, Brummi er ennþá hérna. Ok, fara inn á Kringris, hann er dæfin út á ennþá, það er Sunstrike. Sunstrike, ég missar því. Ok, hann á egg, hann getur bjargað sér hérna. Já, eggar og nær að setja á Moisa. En á Hannes líka. Hannes er í klandri hérna. Já, hann deyr. Og Ingvík róti þetta ekki inn í þetta til að byrga. Nei. Hann er missa lína og eggið fyrir ekki neitt. Það er ekki sérstakt fyrir TSR. Nei. Ingvi fyrir bot í staðinn. Já, bara að hjálpa þróunum sínum. Já, Chrono on ok. Ég held að Tuskin er enga spells núna. Já, bara bindin í sælum þannig að það dör. Ok. Það var flott í Ingva þarna að halda dráinu lifandi. Já, og fá og sjötta niður er alveg mikilvægur hetju fyrir TSR. Já. Það er kannski ekki alveg slæmt og hérna. Nei, þetta voru góða skadabætur fyrir hérna rotationu top sem að Rím tók. Já. Það var allavega keislun í staðinn. Það er kannski núna smá trikki af því að það er snemm lítið lið á leiknum og Tuskinum er rosalega hraðan íspandæm þannig að hann getur komið og gert move í rauninni hvar sem er núna ef hann vill. Einmitt, já, hann er bara mættur áttur sko. Já, en hann sér fullt af krimmu bot þannig að hann vil bara taka þau. Rím er ekki alveg tilbúinir að byrja deathballa strax sko. Og Ísland eitthvað augra hérna, aðalitni í heiminum. Já, og Ísland á brúnstýra átvöldur dagur.
Kannski er þetta bara svona psychological warfare að pikka út í fjarka. Það er eitthvað, hann ögrar, hann situr in prison. Já, þeir allavega vissi ekki hvað þeir átt að counterpicka þarna með last pickunu, sko. Þetta er allavega afreikuðu það. Já, mitt. Hver mæt... Já. Sure. Ég ennþá hérna topp, þeir halda allir turnunum sínum ennþá. Já. Það er aðeins rólegra pace á þessum leik heldur en þeim sem hafa verið áður. Já, hvorugt liðilega með, það er bara smá lít undir 1000 gull lít fyrir TSR núna. Já, en það er samt ef þessi leikur fer late og þeir ná að hægja á honum á TSR þá eru þeir með rosalegan late game, sko. Já, ég held að þetta sé favored fyrir TSR bara svona líka upp á bara ease of execution svolítið í late gameinu, sko. Já. Þetta er svolítið eitthvað flókið late game combo hérna, Tusk, Vindrun er eitthvað blablabla. Já, þegar þeir eru komið nokkurn item á dráin þá og hérna faceless þá sem að fer í krónu og hann deyr bara. Já, þetta verður mjög svona auðvelt gameplan, sko. Já. Það er fullt af fólki hérna, það er ná setja hann í búrið. Það eru bara 2 supportar hérna, Dróin er að mæta líka. Já, hann er dáinn. Whistle down, það fór þetta frýtt. Flott, Consequence líka stunnaður, já, hann fellur líka, ok. Þetta er glæsilega mæting á TSR. Já, vel spilað. Mjög gott fyrir að fá báða supportana. Yngvi á krónu og við erum að mæta, svo er ég svona, hann er bara að eiga þægilega leik held ég. Já, hann er bara slagur, sko. Þetta er svona kannski alveg ideal scenario að koma út úr laning sessionum með þessi pick í rauninni. Því að maður horfir á þessu line-up og maður hugsa, ok, TSR, nei, hérna, Rím ætti að vera með betri early pressure hetjur, en þeir hafa í rauninni ekki náð. Nei, það bara er nokkuð jafnt út úr leini, sko. Já. Hannes er að halda þeim vel uppi þarna. Hann er alveg, sko, rústaði leininu sínu. Og línu var mjög mikilvægt í þessu. Sko. Já. Já. Eru í mér? Já. Hvað svona kannski? Er ég alltaf hálf núna? Já, ok. Æðilegt. Já, ég held að, þú veist, ég held að Yngvi viti líka bara að þeir eru komnir ákveðlega út úr leini. Þú veist, þeir vilja bara spila rólegan leik, fá itemi sín og taka síðan fight. Já, einmitt. Þú veist, það er erfitt að tapa þessu ef þeir þróa ekki áður en að timing þeirra er komið online. Já, algjörlega. Þetta er svona, það er örugglega þeim í hag mjög mikið bara að jafna. Og einmitt svona eins og við vorum að tala um, þetta lukkar mjög flókið einhvern veginn hvernig Rima ætla að execute þetta line-up sitt. Svona, ef þetta er ekki bara eitthvað scrappy mid-game fight þar sem að Vindurinn er að hlaupa í hringi og Weaver er innvis eitthvað. Já, akkurat. Spurning hvort að þessi Weaver, þú veist, ég veit ekki allir Axe á support Weaver séðan það eitthvað þeng. Ég bara þekki það ekki, ég veit að fjarkinn fer ekki mikið í Axe, sko. Það er góð hérna, þeir ætti samt að vera með geisluna. Spurning hvort það kemur glims? Nei. Eitthvað smekir hérna. Við erum samt eitthvað aðeins að hópa saman í þetta mitt, sko. Já, Yngvi er ekki með þeim, þannig að þeir vilja taka tíma fætt. En Sölvi er ekki heldur með þeim, þannig að gæti verið góða fætt fyrir TSR. Bank er að fara að breyka Moisu. Já, það eru smókaðir hérna. Breyka smókin. Ég er ekkert vissun á nýri. Það er góð, spurning hvort þessi Sunstrike. Já, það kemur Sunstrike. Okay. Já, wow. Wow, þarna á. Mikið damage, maður. Ok, góða línuna. Hún er að falla. Hörðu, wow. Ok. Þarna komið það og... Ok, Fíningin gæti verið í klandrina, það gæti komið Æsvart svona. Geistum hann helviti djúp hérna núna. Þeir eru ekki með mikill að refsina, hann deyr líka drá. Svolítið 1 og 1 að fara. Já, þessi svona chainfeetuðu svolítið 1 og 1 þarna, inn í 4. Þeim vantaði, ef þeir vildu taka hann fætt, þá þurfti Yngvi eiginlega að koma. Þetta var svolítið... Já, hann hefði verið að típi hérna ef þeir ætlaði að fæta, annars hefði þeir bara átt að bakka. Þetta var rosalega skaðið frá þessu OD Sunstrike kombói. Já, og líka double damage á Windrangerunum allan hennar fætt, sko. Já, mitt. Annars hefði líklega komist út að það hefði ekki verið double damage á Windrangerunum. Já, ég hugsa það. Yngvi komið mitt, hann ætlar að króna gæluna. Setur dæmdaleysun, þannig að hún mun ekki Windrun eftir þetta. Hann er Windrunar samt fyrir, sko, hann er ekkert að lemja hann. Já, þetta var bara setup fyrir liðans. Setup, já, flott, vel spilað. Ok, kannski þetta bara worth it. Og þannig að Windrun er samt ekkert hæsta heitin, en ég held að það sé mjög góð move svona in general að bara fara á hann Windrunar og drepa hann. Já, klárlega, ef það er í boðið þá má bara taka það. Hún er svona hitið sem að einhvern veginn, hún er eitthvað góða hérna. Já,
Hann með hann til Disruptorinn. Það komið Shard á mósuna, margar Trummy. Hann deyr hérna. Trummy kemst sennilegast út. Það er ekki með margar spells á... Új, góð ætlaði segi maður. Beggja manna. Consequence últar í burtu. Með snjóbolti inn á Brumma. Hann annar stjórnir hann komin út. Nei, hann deyr líka. Æsfagn að drepa hann. Ok. Ég veit ekki... Þú veist... Hvort þetta sé þeim í hagen. Nei, ég bara... Þeir ná samt sko 2 killum verandi með enga cooldowns. Þannig að ég veit ekki, að ykkur er litið gott en líka svona kannski smá óþarf að þróa hérna línuna þarna. Já, þeir eru kannski bara að taka þennan OD kill bara og bakka eftir það sko. Það er náttúrulega svo stutt respawn núna, það er erfitt að vera að taka eitthvað svona continuous dive. Já. En það er alltaf mjög næs að reyna að ná aðeins meira sko. Já. En þú veist, kannski hugsaði bara, ok, Dró og hérna Void eru að farma. Þú veist, að þeir séu að fá það mikið advantage út frá því, sko, að það sé alltaf lagi fyrir það að svona make ykkur space plays með skæðum, sko. Sem er að vissulega litið rétt, jú, línan þarf vissulega að farma býtu, það er góð hérna. Kemur Sunstrike vantarlega, vindurinn er að koma. Já, kemur. Steindur. Já, steindur. Það er ekki eins og time okkar. Nei. Útrúlega að sé hann að execute þetta á Void án þess að vera með 1 stun. Já, það er alveg ótrúlegt. Slöngin sendir Consequence bara heim. Menn ekki að hafa það. En já, við erum ekki ennþá búin að sjá þannig stóra teamfight frá TSR, þannig að þeir eiga talsvert inn í þessum leik, sko. Já, alveg klárlega, sko. Ég held að Rím vilji halda pressunu uppi núna. Þeir vilja ekki gefa þeim tækifæri til að anda á milli. Ég veit. Merkilegt nokk þá er og að Dróin og Voidin hafa fengið talsveit færi til að farma bara, þá eru þeir samt undir. Já, þeir eru ekki með gott network, sko. Nei, smá óvart, sko. En nú er komið Króna upp á Ingmund, þannig að það er spurning hvort þeir grúpi núna að taka eitt fight bot. Gæti verið mjög gott fyrir þá. Já, Dráin er hérna með, sko. Vanessa. Það kemur double silence. Já, gott ulti hérna hjá Disruptor. Klandri, og finnur invokerinn, vel gert. Kemur Kronosur, nei, Echo ná. Það er góðu time delusion. Og slow. Eitt að veri, Já, hann fellur hérna á Trummy. Já, vel spilað. Mjög góð fight. Út á Disruptornum. Já, þetta var flott fyrir TSR. Já. Það var mjög gott. Voidin skýst hana fyrir ofan vindrununa. Það sé svona kannski besta við þetta örlíkja meira að vindrunin er að eiga svo lillan leik. Já. Hún verður ekkert svona brjálaslega, hún er ekki með þetta power spike í late game endilega, sérstaklega ef hún er að eiga lélegan örlíkjum, sko. Þá er þetta svolítið basl að vera á afturfótunum. Það er erfitt að halda pressun á einmitt þegar það vantar item. Og urðu, Moisland lappar hérna upp á deyr, instant. Þannig að Æsfag fyrir inn, finnur Brumma, hann er að drepa hann. Næri hann Ingmundi líka, hann gerir það. Vel spila hjá Æsfag maður. Gerir rosalegt space hérna. Og vita af King Chris hérna á Phoenixnum, þeir sennilega ná honum líka. Nei, það er bakka bara. Fyrir blóminn. Týna blóm fyrir mömmu. Já, þetta var rosa costly kill á Moisluna. Hún sacrificeir þarna fyrir 2. Space created eins og honum einum er líkt. Það er einhver tími eftir á cooldownum hjá Ingva og góð sko, þannig að það er spurning hvort það Rím vilji pressa eitthvað meira núna. Já, það taka hérna mid-towerinn. Þeir eru svona slow and steady að clear út tier 1-unum allavega. Já, spurning hvort þeir fara að róta þetta núna á topp og byrja að narta eitthvað á honum. Turninu þar. Verktakarnir eru búin að taka þann 2 turnir sjálfur, þannig að við finna hérna... Hérna Víver. Já, nefnir ná, nei ekki alveg. Æsfag brjálaður. Og það Consequence fór bara aftur inn og setur pöttur en Brumi kemst út. Drengan. Voidin fer væntanlega að fá Kronosur bráðum en hann er ekkert... Nei, það er alveg hálf mínúti. Já, 40 sek. Ég mýtur á veifið bara. Kirstalinn er væntanlega komið með SO-leiturinn sinn. Þess að hann var að byggja það. Hvort hann sé að fara í eitthvað strengt út eða... Já, hann er komið með SO. Þetta er BKB næst. Þeir eru að spila þetta fyrir eitthvað svona pick-off. Já. Hannes er í trjánum hérna að reyna að finna eitthvað pick en það er smá erfitt. Við viljum væntanlega bíða aðeins þannig til að
Krónu komið upp svo það getur tekið full force svona teamfight. Það verður spila á því tæmingi, sko. Ekki í boði, sko. Þetta rosalegt kombo Phoenix. Það komið Krónusver. Já, og blinkandi söpurinn. Það góð hérna. Finna vífurinn, hann á ulti uppi. Hann tekur af sér undirstrækið, þannig að ná ekki glimsinu. Nota, já, fá bara vífur alltaf fyrir þetta, ok. Gott skátt hjá Consequence. Yngvi svolítið hættulegur ef það kemur blink, hérna stönnina. Og undan komið BKB þannig að hún ætti að vera nokkuð örugg í jafnvel þó hún í Krónusverðið. Já. Það er bara dróin og Phoenix stönnið sem geta eitthvað ógnað henni. Ég held að það er ekki hægt að ölta, jú það er vantanlega hægt að ölta línuölta í gegnum BKB-ið núna en þannig að Já, tekur bara lítið damage, sko. Já, einmitt. Ok, Phoenix sem típi hérna botið. Já, Keislan svolítið djúpur. Mjög djúpur. Ná, góðu. Fínt egg. Já, og senda Consequence tilbaka, hann á ekki öll í. Þurfa að ná okkur fleiri stönnum. Já, það var Krónu á hann bara. Já, það er bara Krónu á hann. Já, fínt. Ok. Hann deyr þá fyrir vikið. Já, það spurningin er bara hvort að rýmna eitthvað pönnis að þessu ulti usage þegar þeir spóna aftur. Þeir getur náð Icefog hérna. Það BKB. Það BKB bara. Ég fá allavega 9 sekundar BKB-ið. Já. Ég er 1 turnin hjá TSR standur ennþá top, þannig að þeir eru, þú veist, þetta er mjög jafnt ennþá. Já, þetta er líka, þú veist, þeir vilja bara ekki blæða mikið af buildings held ég, sem þeir eru búin að ná að halda ágætlega. Þú veist, það er engin tier 2 farinur, ennþá með tier 1 á toppinu. Það er ekkert svona deathball inside fyrir hérna rým ennþá, þannig að þetta er bara held ég mjög góð staða fyrir TSR svona förðar inn í leikinn, sko. Já, Trummy er samt að verða helviti stór líka, sko. Hann er cirka 1000 gull frá BKB. Svo er spurningin svona hvað safeline Invokerinn, hversu mikið hann getur gert bara í late game einhvern veginn á mótið svona alvöru carries eins og Void og Dró sem er alltaf bara að lemja, sko. Það er ekkert, hérna, það er heldur ekkert, sko, hann er komin efst í netvar núna en það er ekkert hex á leiðinni en eitt þannig. Nei. Það verður bara eitthvað late game. Hann ætlar í Aghanim á Consequence, þannig að þeir ætlar að bjarga úr Krónuvinu. Já. Veit ekki, við þurfum að sjá hversu effektiv þetta verður því ég held að það verður nerf að tala svona mikið á þetta Aghanims. Já, ég held að sé ekkert rosalega mikið kastreins á því, sko. Það sé erfitt að... Það er nálægt, sko. Já, ég held að hann þurfa að lappa alveg upp að því ef hann er í miðju Krónuvinu, sko. Þeir eru þá vissulega með double save inn í Krónuvinu. Já. Og mögulega getur Tusk eitthvað bergað ef fólk er svona á brúninni. Já, mitt. Það sem mest við að kasta hérna er að maður heyri ekki þess að byggju voicelines frá Moisa og... Já, ég heyraði bara samt þegar ég les það, sko, þá alveg glimja þær í hausnum á mér. Consequence er svolítið að spila hana Víver bara eins og hann var að spila Tríant í Game 1, sko. Já, það bara inn við slaupandi í runnunum eitthvað að skáta. Já, það er alveg rétt, sko. Hann er svona svolítið að sóka gott svona positioning. Hann getur breyka smókinu kannski. Hann sá það mögulega eitthvað. Já, ekki spurning hvað hann er séð smókin, sko. Þeir eru svona ekki með Krónu, ég veit ekki alveg með það move. Nei, það getur heldur erfitt, sko. Kemur BKB, ok. Já, hann BKB aftur á Icefog og sleppuðu glimsið. Þeir eru allir eins samt. Krónu. Finnir Trummy. Fossar út, með samt. Það er leysun á þessir. Það ætti að vera fritt kill á Trummy. Já, en þessi að Icefog, hann finnur Ingmund í baklínunni. Já, hann hoppar bara inn. Hann har komið með Krónu og hann nær honum. Ok, nær að hlaupa út úr Krónunni með Astralinu, þetta vissi ég ekki að verka. Nei, ég vissi ekki að þetta var hægt. Moisla er algjörlega á skóla okkur með þessu post 4 OT hérna. Já, PS er að gera mikið damage samt, Icefog. Já, hann er að lemja. Sandri. Keislan er sennilega fallin líka. Já, PS er að kikja hann fætina. Þið þurfa aðeins meira. Aðeins smá vision. Nei, Keislan er að TP út bak við runna maður. Já, byrju. Ok. Yngvi ber Moisa bara til óbóða. Já, þetta var gott fight fyrir TSR en við sáum samt hvernig þeir geta spilað á móti þessu Krónu þarna hjá Moislunni. Það vantaði bara að þetta save virkaði en svo einhvern veginn svona að þetta heldur bara áfram að koma spells eftir Krónuið. Krónuið er ekki svona, við erum líka búin að sjá, hann er búin að nota nokkur sinnum bara svona meira sem cuts frekar heldur en svona teamfight winning sko abilityin. Já, ég held að sé líka fínt fyrir það að gera þetta svona. Við kemur replay af Yngva að berja Moisu. Já, það er alltaf gaman að sjá hvort berja Moisu. Moisa hleypur í hringi, Yngvi hoppar eitthvað skakk. Adios payasos. En
Hann virðist vera með númerið hans. Má bara inn, já, vinur hann. Hvað, kemur eitthvað en byrjus? Nei, það er bass. Ok. Gott eitthvað. Já, vel gert. Gott að það er mjög mikilvægt að vinna svona mentality vorið á móti Moista, sko. Já. Senda mannin í sund. Já. Ef við getum sendt Moisluna í sund í svona kalda sundlaug, sko, þá... Og rétt svo missar hann vort. Æjæjæj. Já, alveg á horninu maður. Mjög djúpur vortar á Consequence. Já, núna ættu Rím eitthvað aðeins reyna að pressa á það. Þeir vita að það er ekkert egg, ekkert Chrono. Hörðu, wow. Það er kombo. Damage maður. Já, þetta var damage. Drömmi er líka búinn að vera mjög flottur að hafa, þú veist, vera bara út í horni að farma en samt með alveg bara slatta impact með þessum Sunstrike'um, sko. Alveg rétt. Þetta er mikið damage, sko, frá með Blazinu og... Já, rosalega mikið, sko. Sérstaklega ná disruptornum með línunni. Linka upp inn í smoke, en þessar er hann að dodge þetta. Drömmi er bara ekki með neitt. Nei, þeir finna engan hérna. Þetta er gott að hann á dodge rotationi. Það kemur slow-mo replay á Moisla 420 D-ward. Alveg D-ward, sko. Drömmi er mjög on point með þessi Sunstrike, sko. Þetta er bara frame perfect eiginlega hjá honum, sko. Þeir hafa verið í einhverju private lobby í gæra að æfa sig, sko. Já, slöng fellur aftur. King Gris, ok. Ok, við veistum að það því. Jæja, þetta er á tier 2 fyrir það hérna á middinu. Já, þetta vera. Það var ná einhverju cuts fyrir aftan turninu, væntanlega. Þeir voru með deep ward þannig frá Consequence, þannig já. Má finna supportana. Þeir eru með svona nokkuð stuttar respawn time, þannig að þeir fá bara væntanlega tier 2 fyrir þetta. Það er spurning Rósina, því að Rím eru með betra svona Rose-taking dæmi. Fórum replayina af support pick-offinu, byrja með Astral bara, svo kemur alltaf Sunstrike. Já, þetta er gott kombo hjá þeim, sko. Slunk jump, já, slunk jumperinn er einnig kontinni sitt. Bara lappar ekki. Já, hann er engum í búrið. Þeir eru allavega ná svona aðeins að forsinu upp í eitthvað B-ana sem er svona eitthvað value í. Hún er að fá Axe-blæðum, þá var hún mjög pyrrandi. Koma líka núna að reyja Chrono og Egg, sko. Hver finnur Consequence-ina? Já. Það er að hoppa af sér en hann er ennþá inn í búrinu. Já, hann deyr. Já. Gott hann á pötunni svona. Ég verður þokkalega mikið bounty líka, surprisingly. Já, hann er nú ekki mikið búinn að vera að deyja, sko, þannig að þið fá nú syngraut fyrir hann. Það er mitt. Rósen getur verið næstur á dagskrá hjá Rím, þeir eru með nokkuð sterkt mínus armor, þannig Já. Þeir eru auðveldlega með hann, sko. Var nokkuð sterkt að fá Aegis of Winter til dæmis. Eða Invoker, svona hvort. Það er eitthvað aðeins farnir að setja upp fyrir hann hérna. Þeir eru farnir að koma sér topp. Núna eru korarnir hjá TSR samt orðin sterkast, hæstri nettur, þannig að... Já. Og eiga allt uppi, sko. Þeir eiga Chronoið, Eggið, eiga komið Disruptor, komið með Static Storm aftur. Mitt. Þeir eru með full combo, þannig að það getur verið mjög hættulegt að fara inn í Rose fyrir TSR ef þeir eru, fyrir Rím, nema þeir séu alveg búin að pusha öllu inn og... Já, og hann er svo meira þess að mana, sko. Já, ótrúlega satt, sko. Byrjun að wave-ið. Já, Yngvi aðtöða hvort að Rosin sé þarna, en... Hann kemur til 15 sekúndur. Já. Kats á vífurinn, en... Hann að rétt nær últa út, maður. Góð tilbaka. Keislan hoppar inn, drepa Disruptor. Ok, fá ekki fyrir þetta. Veit ekki, já, þetta er valjú að fá þetta egg, sko. Já. Getur við Kats og King Chrisina. Nær Tornado. Ok. Impression á dráin, sko. Koma Chrono eða þeir ætla að taka hann á fæt, held ég. Já. Nei, þeir ætla að beila. Þetta er út. Orðna Warlord Pisa fyrir altari. Já, Moislan var vel staðsett þarna, geta tekið hérna lúparánd og fundið dráin, sko. Já, það er svolítið erfitt fyrir að finna þessi pick-off ef að Rím eru saman. Það er svo mikið single target. Já. Rósin er komið niður, þannig að þeir... Já, þeir fara beint í Rós núna. Claiman neitt líklega. Erligast best fyrir TSR ef þeir geta verið 5 saman, farið í eitthvað, þú veist, að fæta í kringum eitthvað objective eins og Rose eða Towers. Þá actually geta þessi svona, þú veist, ef það er einhver ógn að Chronos verið komi og nái nokkrum eftir initiated, þá er þetta svona meira skeri heldur en þeir eru að spila sætlunum. Já, klálega. Það er líka heldur strempið að fara high-ground á móti þessu liði hjá TSR, sko. Já. Yngvi er samt orðinn alveg bara hæst í nettvörð núna, hann og Trummy. Það eru bara nokkuð jafnir, sko. Void er alveg... Vinna Icefog. Já.
á Krónu bara til að secura þetta. Þetta er bara málið. Já, þetta er bara flott. Og það er engin ageist á honum, þannig að þetta er bara vel orðið. Það eru búin mjög duglegir að setja niður þessum vindrunum. Ég held að það sé alveg bara key. Þegar Vókarinn skilur, hann er að gera alls konar fyrir liðið sitt, en hann er ekki að fara að vera, þú veist, á enda dagsins er Icehawk að vera svo sem er að fara svona come through með damages, svona alvöru damages, sko. Já, en Vókar, hann er alltaf bara að gera sömu hlutina, sko, þótt að það sé búið að drepa hann 5 sinnum eða ekki, sko. Já, einmitt. Hann er alltaf bara að kasta spælunum sínum og það er hérna go og consequence. Já, hörðu, finna stönni hérna á línunni, hann deyr, já, flott. Ná honum aðra en timeless var. Ok, það eru 2 döður, það getur farið eitthvað objective búið Já. Þetta drepur líka svolítið þetta aegis timing hjá Rím, sko. Já. Já, einmitt. Hvað er langt eftir aegisinum? Sjáum við það. Prófa að farma. Flottur. Gaman. Post-it gameplay. Biggi er eitthvað starf að missa sig í chatinu. Þú veist með Blink. Já, Blink og Boots of Bearing. Það er alvöru OD-bild, sko. Já, samt svona engin eiginlega svona beint rætt líka, sko, sem að bennið það mikið frá takspítinu, en Nei. það harpum á töskinu maður. Já, þessi töski er helviti feitur, sko. Maður sá líka ef hann kemst í baklínuna sem hann tók disruptorinn á hann bara, þú veist, one-shotar hann bara. Disruptor, sko. Það er ekkert sérstaklega gaman að vera disruptor í þessum leik. Nei, held ekki, og þó er hann svona búin að vera mjög mikilvægur upp á þessi klimpsus og svoleiðis. Já, hann er líka oft búin að ná að henda út, sko, búri og static storm áður en hann deyr, sem er alveg krúsjál fyrir hann, sko. Það er slöngalega master, grandmaster tier disruptor sem mér, sko. Já, hann er ekkert að byrja í að spila disruptor, sko. Það er pick og það er komið hex á einu okkar, þannig að Ingris fellur hérna sennilega, taka það er ekkið. egg samt, er eitthvað save hérna, spurning? Nei. Slöng allar hann að bjarga hérna. Slöng deyr líka fyrir að reyna þetta svona pínu saver friend syndrome. Þetta var ekki playð, held ég. Nei. Kemur banis og missa sannstrækinu, en Já, þeir eru þetta ennþá. Ok, það er eitthvað tími á aegisum ennþá, þannig að þeir gætu forsað eitthvað núna mögulega. Já, en þeir fara sennilega í tier 2 hérna á topp. Spila þetta bara örugt. Já. Núna er einn Vókar sem að hitta eitthvað svona timing, sko, en hann er farin að ghostalka innvis og þetta hexit, sko. Já. Líka komin Axe consequence. Á line-upið er aðeins farið að kikka inn svona þessi pæling með hérna Ringu hoppar út en á ekki að hex komboðan, þannig að Nei, hann slopp inn. Ég spila það. Hann hefur að button massa pick up sitt. 21 á Void. Spurning hvað hann er í næst. Hann er, já, hann notaði voru pick up sitt. Ég held ég að fá hann item samt. Hann bónaði inventory-slott. Já, hann er komið full skadi. Hann verður hann á eftir að verða, sko, hann er líka með eitthvað spækaldi þegar hann kemst í 25 með hérna talendinn. Það er eitthvað góð hérna á consequence. Finna consequence. Hann er stindur. Já, fínt. Það er gott að drepa hann snemma með þetta akanim, sko. Hann get ekki fara að bjarga. Það er svona 50-50 þess mér þetta. Mér finnst eins og hann hafi verið að spila vel svona að vera með eitthvað triand gameplay, sitta do words. Já. En það er líka samt verið að punisha honum smá. Já, þeir eru farin að finna hann, sko. Já. Það er nefnilega það, sko. Þeir eru líka með svo mikið cuts, þú veist, það er erfitt að svo Gucci að þú ert í búri og eitthvað, þeir bara drepa þig. Já, nákvæmlega. Silence, double silence og lína. Já. Aegisin er að renna út 25 sekundur eftir. Væri örugglega í hag TSR að taka fight núna, en kannski smá erfitt að forsa og það er þessar heitur eru farin að vera mjög slippery gacha og það er náttúrulega að þeir vilja kannski ekkert fara í eitthvað rosa mikið gang-mission, sko. Það er náttúrulega alltaf möguleikin á þessu OD-save-i og Já, TSR eru allir hérna á topp. Það var Brummi, hann var að TP á botnuna. Á törnin sem er fínt. Brummi er að katsa. Vá, gott LSA maður. Aðeins kombo að virka, en ég held að hann sé átt. Þetta slapp. Hann ætlaði hann að blinka en það ekki. Byrju, það meira.
Meira. Aftur. Og Keislan. Heyrðu, rosa damage. Ó, nei, hann típjar út maður. Ekkert bast. Lína deyra með hann. Ok, nær invokerum í Chronos. Ok, já, jú, hann dráin þarna líka, getur lag með hann. Já, ok. Ok, flott. Ná, invoker og OD fyrir línuna. Óhefnilegt að missa línuna en... Já, það er það. Og líka, þeir hefðu átt að fá hann Tusk, það var bara eitthvað... Já. Geipin var ekki til í að gefa honum einhvað kill annað, sko. Og 0% Bastian, svona eitthvað hidden passive. Þarna kemur eitthvað hidden passive tip held ég. Og þetta passa betur yngvi fyrir brummiðan. Já. Já, auka gamlan, já, ok. Ég er bara svo, það var kannski, getur þú dimmað þessi ljósin, það er svo mikið reflection clear í borðinu. Já, þessi leikur er ennþá nokkuð jafn, það er bara 30 advantage. Sko. Þeir eru líka, þú veist, nokkuð jafnir líka í building, sko. Já, einmitt. Rím hérna eiga, jú, þeir eiga eitthvað tier 2 en... Það er basically búið að klíra allan turnana. Já, þeir eiga hérna mid og botside tier 2 á Rím. Ég held að, sko, það er eitt í þessu samt, já, það er trikki fyrir bæði lið, sko, að breyka highground án þess að Það er eitthvað múfi áttina að yngvað. Hann er að hoppa út, en það kemur stöðan. Já, hann er stinduður maður. Þeir eru með rosalegt cuts. Já, hefði þurft að byggja B þetta vindurinnustan. Já. En það getur verið erfitt að hérna, mika þá call, sko. Það var ekki mikið tíma til að hugsa. En hann á buyback núna, hann lærði leksu sín í fyrsta leiknum. Já. Öski núna orðin highest net worth. Hörðu, hann blinkar inn maður, ískaldur. Já, vill fá Hell yeah. BKB, hann er að fara alveg þvílíkt djúpt, sko. Þeir hljótu nú ná að refsa hann fyrir þetta. Neini, Móislega kemur og bakkar hann upp. Í gangi. Já, ok. Ok, jæja. Það er glimt sérna á hann, já, ok, núna þeir hann. Easy clap. Já, ok. Þetta var aðeins of gróft frá Keislinni, sko. Já, það var smá prjónað yfir sig þarna, sko. Já, Keislan mjög góð spilari en ekki alveg svona góður. Inn á slungarunum. Já, slungin er. Trömmi í búri. Allir svo aggressiv. Já. Reiðir. Já. Ég fór á katsina. Ég veit ekki hvor... Það er svona eins og það sé svona game of chicken hver ætlar að góða fyrst. Já. Þið fá... Invoker er hérna... Imprisumennar, BKB. Kemur buyback. Ó, þið finna dráinn maður. Já, byrja hann þarf að komast út. Já. Ok, flott. Það er Björgum samt. Hann er innviss. Það sem dösta þér, ok, þeir komast út á öllum. Yngvi er ekki að þurfa að buyback strax. Enginn. Það er rosa tæft hérna með. Já, núna þurfa að rýma bakka, sko. Það er 5 sekundur í voidin. Þið þurfa að bakka, þeir gera það líkast. Já, það er... Ok, og þeir vinna líka eiginlega ekkert á tier 3 turninum, sko. Þú veist, þeir græða ekkert á þessu. Það er óbúslega erfitt að fara að lemja ykkur byggingar í þessum leik. Það er ekki af hættum hérna fyrir alla. Það er 5 manna smoke á TSR, þeir múfa hérna út. Við viljum fá eitthvað núna. Hvort þessi Ward hafa eitthvað tippað á. Veit það ekki. Já. Þeir virðast vera hip to the game hérna, Rím. Þeir eru allir að hlaupa deltasplitta. Spurning hvort það sé eitthvað Moisa maður hægt að fá hérna einhver skadabætur. Hann er að hlaupa inn í... Hann er kominn, aðja. Þeir eru ekki alveg að passa sig. Gæti fundið Icefog núna, sko. Gæti verið katsina, hann er ekki með BKB. Nei, mistan maður í Static Storm á Ancient kampið. Ok, hann sænsaði Ancientana. Bara bakka. Fá Wardana allavega. Þetta hefur verið svo gott. Já, það hefur verið geggja pick-off fyrir þá að ná vindrunarnum. Hann náði ekki glím, nei, hann náði ekki hérna í Static Strike-inu, nei. Static Storm. Thunder Strike. Já. Já, hann hefði líklega viljað blinka og ég veit ekki hvort að blinkja var á cooldown eða eitthvað. Hann ætlaði að lappa inn og ætlaði að ná ykkur kombo, en... Já, klikkaði eitthvað eins. Ég hef kannski ekki séð hann, það getur verið, hann hafi ekki verið mission á mjög. Nei. Já, komið strength blinka á Tuskin. Ok. Blinkta grá yngvan inn að þá getur hann átt meira smooth initiation. Er eitthvað augra hérna bótt. Það sem í mætingina, það vantar svona dróin. Invoker er að koma, þetta geti orðið fight. Já. Þeir þurfa dróin. Þeir þurfa að típja núna, sko. Þarf að típja þannig, hann er ekki að mæta samt. Það er lína hérna, finnur. Ok, Moislega döður. Slungdown líka, dróin er að típja. Það er Chronos verið í boði. Já. Þetta geti verið einhvað, sko. Skin up. BKB held ég. Líf er hérna heldur hættulegum stað. Það er eitthvað að sníklast.
Alveg svo dríjant gameplay á þessum Weaver, sko. Já, rosalegt. Hann er búinn að æfa sig í spila einu Já. Rosalegt burst á þessum tössununa með overwhelming blink, sko. Já. Það er bara target, það er bara eitt target hérna, það er Raptorinn. Þeir eru svona að stikka hérna, gætu náðu ykkur kombói, en Já, pöttur út, sko, þannig að þið vita að við verðum þarna. Nú er Yngvi hættulegur samt, gæti komið Shackle, Snegel. Það er búið sig undir jump. Já, Keisland er að múfa hérna eitthvað í eitthvað flank, sko. Gæti orðið eitthvað fætuna. Þeir eru mjög góðum stað, þeir eru að beita smá Phoenixinn. Ó, geggjað LSA maður, ná honum. Það er BKB í búið, hann er... Snjóbalti út. Vítinn er að taka slattur damage. Hann er low á mana. Engi döður ennþá. Forsa ekkið, sko. Ég hef til sortina, hann er góðu staðvíkstornum, hann er ekki í búrinu. Nei, hann er ekki í búrinu fyrir Icefog, sko. Þeir eru að fá eitthvað meira cutscena. Nær brummi einhverju. Já, Chrono og Icefog, vel gert, vel spilað. Já. Bara að drepa hennan dreng. Nei, hann er það. Það er náttúrulega þessi Astral maður. Já, ég er eitthvað tjensina. Pestar á lemjan, koma svo. Já! Ok, og það er meira. Næs forstrif á Trummy Sound. Ok, þeir elda hann. 3 lifandi. Svo Keistluna líka, hann er lár. Hannes ætti að geta að chasea meira, þið þurfa svona vision á hann. Vera vision á hann sjálf. Hann góst fólk bara út. Rosalega sleipir þessir rýmenn. Já, alveg hrikalega, sko. Maður séð svo að Moislan er að ná að bjarga... Það er DB inn hérna. Náðu stöndinu. Já, nei! Nei, maður, hann út. Új, svo close maður. Æft. Vá, vel spilað, góð hugmynd hjá Brumma, en rétt svona er þess ekki. Já. Jú, takk. Þeir fara beint í rósnuna á TSR. Já, þetta er mjög gott fyrir þá. Já, þeir ætti að geta tekið þetta bara alveg uncontested, sko. Ég held að það sé mjög sterkt fyrir þá að fá rós. Já. Þeir eru með þetta superior teamfight. Þú veist, ef að Rím er með rós, þá eru þau svona jafna meira. Einmitt. En að fá 80s á dróuna, eða þú veist, já, þá er svolítið flókið. Og Ísland með eitthvað blauta drauma þarna mannað 80s stíl, sko. Býtu. Það ætti að blinka það. Það náði ekki. Já, glimt tilbaka, hann er döður. Já. Mér finnst eins og það er búin að vera svona 20 statics-arms í þessum leik eða eitthvað. Já. Það er bara að nota hann off cooldown. Það er kannski gott, sko, gameplay. Hann er líka með Axe núna. Þú veist, hann er ekkert að bíða, sko. Nei. Ég held að hann fatt alveg að hann er bara pappír á mótum töss, sko. Já, ég held að það sé bara gott að jít honum út, sko. Það áður hann deyr, sko. Nákvæmlega. Þetta er svona, þú veist, fyrir lengra komna, sko. Já. Já, nú erum við mjög þægilegni í lýsingunni, sko. Kósi hjólalýsing. TS er orðinni virkilega sterkir. Ég held að það er mjög góðan sens í að close út þessum leik. Þeir þurfa bara svona eitt góðan teamfight í hringum Base á Rím. Þá er það að fara mörg þessar byggingar. Já. En þeir eru splittaðir aðeins núna. En þó ekki, þeir taka bara Tormentorinn. Til að Tormentorinn með það, það er flott. Já, gætu forsa að fight með næsta Chronosfyr hjá Baseinu. Það er mjög fínt fyrir þá. Það er ekkert mjög obvious svar nema bara splitputið sem að Trummy stendur í núna. Já, og cutta waves og eitthvað svona nördadót. En ef að TS er næra að fixa leinin með línni þá ættir alveg að geta farið í high ground push bráðum, sko. Já. Komið Chrono. Já, og Arkinrún, þannig að hvað er Yngvi eiginlega komið með? Er hann komið annað item? Hann er komið Swift Blink, ok. Lýst þið vel á það? Þeir eru búin að safna sér vel. Hann er búin að safna sér vel með þessum mætasi. Já, þeir eru orðinni helviti vel stæði, sko, við TSR. Þá mikið að vera liable gullið þá fyrir buyback og svona. Moislan hann á hættulegum stað, sko, en Icefog er þið finna Icefog og Hexir. Geggjað katsmaður, þeir ná báðum. Já, hann er alveg í hotninu á Chronoðinu, ok, flott, þetta er báðir, gott Chrono. Ok, það er bara... Núna bara high ground. High ground, let's go, sko. Það er eiga sann sem móðið báðir buyback. Hann glimt, já, hann BKB-ar út. Ok, nær hann að hlaupa. Er eitthvað dust í búið kannski? Nei, ég veit ekki mann. Ok, það er samt ekkert BKB þá en Voker og þeir eru með Aegis Stróð til að fara í high ground núna, þannig að... Þeir ættu alltaf að geta forsa út þessi buyback. Já. Og er það mikið svona economical damage, sko. Klanka byrjar að setja static, eða þannig að þöndast það gildru, sko, með Axe. Og með Sjardin. Já, Sjardin er mitt. Og 2 catapult líka. Þeir eru mjög hraðir með þetta, þeir þurfa eiginlega buybacka held ég á. Já, þeir missa Raxeði buybacka ekki, sko. Ég held að það sé engin sens fyrir þessar 3 gæja að stoppa eitthvað hennar Void, sko. Nei, alls ekki, sko. Hex, Hörðu, svo Tusken inn. Halló?
Ok, hann lifir. Nú er Brummi í klandri samt. Brummi er helviti djúpur sko, en hann næra Ghost Scepter að sig. Geggjaður fucking 3 manna Static Storm. OD buyback, þeir eru ennþá bara 3. Ok. Þeir eru að refsa Raxinu, það vantar creep samt. Þeir lúka eins og séu að fara að fá þetta, það er ekkert að stoppa hann dró. Það eru hex á kistuna. Það eitt að ná að stunna hann. Hann þurfa að deyja fyrir þetta. Geggja kill. Jumpa á Trummy. Trummy líka. Gott að segja. En það vantar detection. Vantar. Nú þurfum við bara að taka Raxið og fara út. Já, back. Það þeir eiga alveg smá inni með þessum Aegis sko og kemur Chrono bráðum. Það slöngtu. Bara að leifa disruptornum að deyja. Bjarga honum. Nei. En núna getur verið hættulegt. Brummi eru heldur, hann er að blinkinu. Ok, hann er að hexa sig út. Yngvi ætlar að hjálpa vinnu sinum. Það vantar eitthvað upp á Chrono hjá honum. Það er verið að chasea fuglinn. Ok, hann er að stoppa snjóbollan. Það er ennþá elda. Yngvi á ekkert Chrono. Hann kemst út. Yngvi burtu. Hér imprisoned, hann er svo hraður. Moisla á ekki sensi í hann. Nú er Moisla mad sko. Hann spretti bara þvert yfir mappið og í base sko. Hann er einhverjum Nike sko með þessi Void sko. Tipp segir einhver í Dota TV. Við getum minna að sé Dota TV. Ok, Brummi er ekkert kats. Hann er farin í crit, hann er bara right-klika. Já, ok. Þetta er eitthvað, hann er eitthvað að ræða gjó. Right-klik línu. Veit ekki alveg hvort það sé vild sko, já, ok. Hann er ekki með Thurielblade og eitthvað, ég skil ekki alveg. Jú, hann er með Thurielblade og Axe og bara... Smá anti-synergy. Ok, það eru buybacks á öllum nema Dró og Disruptor. Þeir eru ennþá með Aegisinn, þannig að það væri gott fyrir að forsa fight núna. Rím er komin út á mappið, þannig að þeir ættu alveg reynda að fá eitthvað cutscena. Eitthvað Tormentorinn, Sjárd og Yngva. Geggja Sjárd. Það er bara refresh sér næstu Yngva. Þetta er orðið rosalega sterkt þetta kamp hjá TSR. Ég held að það er svolítið mikil pressa á Rím til að outplaya núna. Já, þeir eru bara með 2 hardcarriða sko. Já, og það er ekki nóg að bara one-shot tusk, hérna röngin sko. Það þarf að gera meira. Það er mitt. Sko byrjunin, hann er bara, þú veist, hann er að ná nógu miklu út þessi disruptor sko. Já, þú veist, hann er alltaf að æla út spellunum sínum áður en hann deyr sko. Icefog er orðin mjög farmar, hann er ekki alveg ná að díla við þessa pressu samt sem að Yngvi og Brummi er að setja á hann. Nei. Það er smokk frá vörtakonum, þeir vilja fá fight núna og vinna leikinn. Já, 5 mann smokkum og lappa bara niður mittið. Já, ætti að vera í sterkari stöðu ef það er 5 og 5. Gæti fundið Víverinn sko, Rjótasmokkin. Brummi er ekki á staðnum með hexið sitt. Nei. Það eru nú Yngvi orðin helvíti djúpur sko. Já, Yngvi vill fá eitthvað hérna. Já, hann er time-dilationu á honum og finna hann að lokum. Gott pick-off, hann er 108 sekundur döður. Þannig að þetta opnar möguleika fyrir hækanandi. Hann er í portalið maður. Új, bara eitthvað butterfinger hann á sendininum held ég á slang. Já, hann er búinn að ná ekkert eðlilega góðu vali út úr þessum Ghost-volkum sko. Já, þetta er rosalega sko. Já, hann er bara búinn að vera að æfa sig á Ghost-volk á Sunstrike bara í Hero hérna challenge sko. Já. Það komið bara sko, hafið pælt í því, við getum við með Karri sem er Ghost-Walk og Sunstrike. Ég hlupi í burtu og hjálpaði ykkur þegar ég er að farma. Já, meðan hann hlupi í burtu. Það er svolítið splittaði núna á TSR sko. Það er eitthvað smá splittaðir. Já, Moisla hérna eitthvað blinkar yfir sko. Já, byrjuðu slang. Það góða hann bara. Ok, Glimps einhvert. Glimpsi virkar í gegnum þetta, þannig að... Já. Það er gott catch. Ok, hann er dáinn. Getur hann að drá á móti sko. Gott Chrono. Let's go. Yngmundur er að lemja... Herru, hann er með Axe, hann bjargar dráunum á Phoenix. Vel spilað maður. Kom með Axe. Ok, það er ekki geggjað. Já. Ok, geggjað catch. Þeir ættu að vera með hann leik nú. Já, þetta var ógeðslega gott Phoenix ulti hérna. Já, þetta var sjúkt sko. Geggjaður fight. 2 dauðir 90 sekundur. Ég held að það sé ekki sjans fyrir
Rím að holda þessu núna, sko. Nei. Þannig að svo replay, Moisa að reyna eitthvað, hann bara ekki með blink kuldanir, sko. Hann var búinn að nota það. Það ekki með krónaði á... Kemur fuglinn fljúandi maður. Já. Rís úr öskunni. Þetta var geggjað, þetta var game winning 2 ulti þarna. Klálega, sko. Og slangin kemur, katsar. Það var fullkomið, sko. Þannig líka, maður sér disruptorinn. Hann ekkert að reyna að ná okkur perfect við Dago á einhvað. Ok, náður að bursta, hann mjög tanky. Hann nær timewalkinu fullt líf. Þetta ætti að vera... Þetta desperation play hann. Herðu, já, Róbert Ultran, hann deyr bara samt. Þeir með drá hérna. Með dráinn, Void á BKB og ulti. Hann góður inn, nær tveimur. Vá, gott krónómaður. Og það dróa líka inn, oh my god, þetta búið. Ekki sjans, Brummi nær, consequence. Þetta ætti að vera Rím. Já, við erum að fara í game 4 núna. GG, þeir kalla þetta. Flott. Geggjaður leikur. Já, þetta var geðveikt leikur. Þeir executuðu þessi fight þarna senustu 3 alveg fullkomlega hjá TSR, sko. Þá sá maður bara, þú veist, þeir átti ekki sjans. Það sem líka þeir gerðu svo vel, þeir náðu að halda leiknum jöfnum. Það var ekkert, þú veist, það var ekkert deathball sem fór í gang fyrir TSR. Og þeir voru heldur ekki, það sem kannski adjustmenti sem eru búin að meka, sem kannski winning pælingina. Þeir voru ekki að setja heldur pressun á sig að vera eldast í TSR í late gameinu. Nei. Við pikum bara Void og Draw og við vitum að ef við komumst í late game, þeir þurfa að koma í okkur. Við þurfum ekki að vera að hlaupa eftir þeim að spila inn í eitthvað triple save, 5 forstaff, eitthvað toska snowball inn á þig. Já, þú veist, þeir bara vissu sitt timing og þeir bara pössuðu sig að vera ekki að þróa og blæða byggingum áður en að það timing kom online. Og þegar það kom, þá bara go. Og þetta svona, þetta mjög gott sko að vera upplifa ekki þessa pressu á að einhvern veginn þurfa að endilega heldur fara og kasta öllum göldrunniðinum. Því Rím mjög gott líka að pönnisa það að þú ferð bara krónur eitthvað og liðið þetta mætt og svo eitthvað disruptorinn að þess að kasta spil og allt í einu einhver vífur komið frá aftar hana, þú veist, það rasa fugliðin. Þeir bara heldur þessu saman sko, voru ekki að góa að óþörfu. Maður sá líka, þú veist, þeir voru með þessi svona save úr krónóinu og öðrum spilum hjá TSR en það er bara svo ógeðslega erfitt að executa það rétt sko. Já, einmitt. Þú veist, þeir náðu því nokkru sinnum en það er svo erfitt að spila svona fight fullkomlega hvert einasta skipti sko. Það kemur að því að þú ert ekki á réttum stað og klikkar að því þá er bara fightin búinn sko. Já, nákvæmlega. Save hann fram og tilbaka. Ég er nær að lifa hann að dundra inn dæmið sín í krónuði sko. Fellur hann af víverðinum á lokum en bara búinn að drepa henni okkurinn. Gera sitt job sko. Já. Mjög næst að hafa PSA á þessari heiti sem að, þú veist, hann þurfti alls ekki að spila fullkomlega. Þú veist, Yngvi var að bera svona byrðina af einhvern veginn þessu teamfight executioni. Já, klárlega, og PS fekk bara að lemja sko. Já, einmitt. Gott að, þú veist, ég fílaði þetta draft að þið náðu að simplify gameplani í bara Yngvi, við spilum í kringum Yngva, þegar hann vil góða þá góðum við með honum og ykkar jobb bara að spila í kringum það eitthvað. Þú er bara ekki að deyja og mæta og vera með. Já, þeir voru líka allir á sömu blaðsíðu sko. Þú veist, þeir hafa greinilega ákveðið að spila þetta svona, spila hægt, þangað til að timingin kom og spila síðan bara grúpa upp í kringum Yngva. Já, einmitt. Og það hafa bara allir verið sammála um það sko. Algjörlega. Þá stæðan 2-1 fyrir Rím. TSR eru ennþá á nöfinni, þeir þurfa annan góðan leik til að eiga sens að fórseta í Game 5. Já. En já, við kannski, já, hver er ekki, ég held að Yngvi sé minn MVP sko? Já, ég held að það sé svolítið erfitt að tala móti honum sko. Offlane, Faceless Void, og hann vann flest öll þessi teamfight fyrir liðið sitt. Og mann leið bara eins og ef þeir var ekki að fara að ná að drepa hann Void, þá var bara ekki sjens fyrir að komast inn í þessa teamfight sko. Já. Hann vann basically offlaneið á móti Invokerum sko. Já, hann gerði það. Hann var með mjög gott farm á móti Trummy. Mætti þegar hann þurfti að mæta var að hönda, þú veist, mætti með liðinu sinni að hönda á réttum tímum, var frontlinerinn eða þannig fyrir á þegar það þurfti og annars var hann bara að safna resources. Geggja damage hjá Brumma náttúrulega, gerði mjög, bara átti geggjaðan leik á þessari first pick línu, ótrúlega það Já, bara einmitt, það var allt draftið hefði getað farið í það að slökkva á þessu línu en þeir tók samt ekki að gera það. Það var eiginlega ekkert snertur, fannst manni. Nei, hann kom alveg lengst top network út úr laning stageinu og hann náði líka svolítið að fljóta þeim áfram í gegnum mid-gamein sko. Þegar að það vantaði item á Yngva og PS þá voru þið alltaf með Brumma til að fleita sér áfram sko. Alltaf erfitt að díla við Hannes á þessari línu. Já, ef hann hefði tapað leininu sinni þá hefði Rím sennilega getað bara valtað yfir það á mínútu 25-30 sko.
Heyrðu, geggja. Hérna, já, það er bara Game 4 coming up. Já, geðveikt. Djöfull er ég spenntur maður. Já, sama hér. TSR versus Rím, Game 4 coming up. What up, T1? Flæti ennþá, ekki hugur. Já. Jón Pollur ættir að falla. Já, svo er. Hann er ennþá á lífi. Hvað er í gangi? Hann lifir! Kea Delusions bjarga lífinu, já, sem drengi eða. Herðu, Ruffalo er deyja. Get off my lawn. Þóru, hann deyr af... Ok, vel gert. Let's shake things up. Ekko, Ekko! Ruffalo náði að komast út úr follow-upinu. Er dýp. Já. Dýp. Rítaður, þeir þurfum að bakka. Já. Herru, já. Kynir. Læg með. Nei, grunlega. Og ná dráreyndi líka, hún var low. Oh my god, hún var bara að farma hinum með mappinu í Ancients. Ekki niður líka alltaf... Það er klípa miðinni. Jump. Og svona sér. Já. Ó! Það er gleif að koma, það er gleif að koma. Það er gleif á eftir honum. Ég veit að það. High grounded. Wow. Tossaðan voislega tilbaka eða á dæníinu. Oh my god, sko.
Hann að fucking trolla og allir að trolla, sko. Fucking dogs, sko. Let me tell about a great game of Defense of the Ancients. Is it like Fortnite? Are you kidding? Rapiers, throws, counter throws, beginner clockwork. Heyrðu, það rapier. Á yfir? Á endakallinn. Já, hann með ninjagir. Þá byggum við duel. Já. Þetta mjög gott líka. Já, þetta big. Jason Todd í hættu, hann var malediktaður. Hann ætti bara að deyja mig við skaðan sem hann er búinn að taka. Já, hann er daur. Weaver kominn inn. Klárar Legion Commander. Eins og einn fyrir einn. Þannig fyrir disruptorinn. Phantom Lancer. Hann svellurinn með ekki. Ná, endakallinn. Náðu að læsa hann niður. Þeir sjá hann. Sjá hann. Já, ná honum. Rapier á jörðinni. Razor. Fyrir inn. Jason Todd að venda þetta. King Chris tekur það. Fight! Nei, Jason Todd tók hann. Þú veist, ég beit það. Hann stóð fyrir framan þetta og svo bílinn var að koma upp þess að tók hann þetta. Ég veit. Fyrir hann loftið. Sjá, Jason Todd. The gears are in motion. Where do you think you're going? Og hann bara læstur núna. Og taka... Þetta stórt. Hann dauður. Finna ekki Rapierinn. Hvar Rapierinn? King Chris, inn á bóti. Að hlaupa. Hann nær líkinu samt, þannig að þið sjá hverju því. Hannes kominn aftur. Jópallur að fórna sér. Hannes að fara að deyja. Já, það tungið það. Já, Windranger. Hann í gangi maður. King Chris, hann notar rostinn. Fjórum á deginum. Þeir eru allir líka lósand. Gekkjar. Ná honum. Já, veitu? Já, aðna. Hann sniffar hann út, sko. Herri, smók. Sjá hvort hann Fokka þetta, Weaver ekki hérna. Þryggja manna húk maður. What? Þeir ná Windranger, en það... Witchdoctorinn að slátra, þetta Ultra Kill. Tæk. Þessi skaði, sko, sem að gera þessu á skjánum. Hann með pöntu á sér. Já, hann í vanda, sko. Þetta ekki. Þeir vita bara. Já. Þessi leikur. Ekki segja mér, það er ekki segja þetta outplay bara. Það er fallegt. Girl, please hætta að taka damage, maður. Nei. Oh my god! Gott að þig. En endakallinn, halda áfram. Enda með Q Shadow Shaman. Hann er dáinn, veit þú? Oj! Eitt er! Þetta sló! Hann fer undir tower. Hvílíkur leikmaður á þessu væjó. Já. Þessi er ekki að spila æri fyrsta skipti, það er alveg klart. Nei, greiðlega. Hörru, Róbert er döð. Hann er döð. Not so fast. Hver, vá. Núna þarf Róbert að leggja inn og drömmi í karriðið sinn, sko. Yeah. Ég var að ræða þetta fjara með trónu og eitthvað. Nei, heyrðu, já. Já, þessi fight byrjaði vel fyrir frændan og síðan kom þessi ljóti faces fight og fucking krónaði á alla. Hann var pussaður inn í það, sástu það? Já. Það er GT Össegers. Hann er spottaður. Nei, hann hittir ekki. Þú ert alveg tónik. Fór stoff. Lá okkur í burtu. Double call. Kjæra komst út. Endakalla, hann er bara að lemja. Mac frá IO. Þetta er fysiskt lifandi. Þeir
vilja meira. Vektor hoppar inn. Já, já. Þeir ná honum. Ná bestur niður. Og Palli... Já, já, þeir bara í odd líka. Hann klárar hann. Vá. Ultrakill á endagallinu. Rampage á hann. Herre, við gefum mig bara því ég vil ekki gera það. Ég líður eins og ég sé að tala við vegg. Þannig please að skrúa fyrir þetta feed. Strákar, er ég biluð platta? Hlustið á það sem ég er að segja. Nenniði please að ná í eyrnabinna og þrífinna skít í eyrun. Þið eru ekki að hlusta á það sem ég er að segja. Það er 3-5. Þú veist, við fórum allir í starffræði. Það dæmi gengur ekki upp.
alveg lokaði. Og eitthvað voða síndist. Já, Ersblóti, flott. Ersblót, þetta var líka heldur gott heldur fyrir Brumma, hann kom inn í leinið að mitt bara með bottle klárt. Já, við sér þennan networthi bara áður en leyningsstage byrjaði. Já. Ég held að það var með 1200 networth þegar það byrjaði. Já, og síðan PS hérna keyptunni líka, þannig að þeir enda með sko gullið alveg á réttum stað á post 1 og post 2. Já. Ég veit, það er alveg ruglað sko. Og þegar komið bottle lane, það er frekar OP. Já, og þú getur spilað bara miklu frjálslegra heldur en þessi vindrendir sko. Já, ég veit. Hann rústaði líka millinu þar sko. Á línunum á móti vindrendir. Já. Bara tvöfalt meira netto, eða last hits. Já, þetta var smá valtari þarna hjá Hannesi á línunni. Þetta var samt, þú veist, ég get ekki sagt að þetta var vel drafta, þú veist, hann first pickaði línuna. Já, einmitt. Smá skellur hjá Rím held ég. Það er svona að taka þér og banna hana núna, taka first face banna línu sem er bara mjög flott. Já. Og þetta eru verktakarnir hérna hægra meginn sýnist mér. Og Dyer. Já, Dyer, það ekki? Jú, það passar. First picka Primal, hann er ekki komast í gegnum bannfeysið hingað til. Rím ákveð að taka Dream Protector aftur. Já. Róbert er mikið því að vera í investsetjum og bara afla sig upplýsingar fyrir liðið sitt. Já, hann er líka búinn að ná inn mjög góðum wardum sko. Rím er búinn að vinna nokkra fæta sem að fara algjörlega út frá ógeðslega góðum deep wardum frá Róberti sko. Ég veit, hann var að standa sig vel. Já. Hvaða banna er þetta á Vitsdoktor? Hann er alltaf búinn að vera bannaður. Rím er eiginlega bara búinn að banna hann. Já, ég veit það ekki. Ég veit sko að Yngvi er búinn að vera að spila hann eitthvað aðeins offline sko. Já, en heitja á Yngva. Já. Náttúrulega gæti allar heitur geti verið bannað á Yngva því hann spila náttúrulega bara allt sko. Já, ég veit. Þessi bönnur er samt bara frekar fín sko. Maður skilur það allt. Já. Allt svona heitjur sem búinn að vera mjög leiðilegar í þessu patchi. Já, þetta eru líka, menn eru búin að leggja höfuðið í bleyti fyrir final sko. Já, búin að gera heimavinnuna sína. Alveg klárlega. Anna Rubik hana, ég vil ekki sjá hann aftur. Nei, Moisla átti mjög góðan leik á Rubik í game, var ekki game 1 eða 2, ég man ekki hvort það var. Game 2, já. Já. Já, algjörlega kláraði á hennar í teamfights og reyja svolítið hvað myndi gerast og eitthvað. Já, og vilja sparka honum út. Svo fyndi með þetta nýja sko pick-order, það er alltaf bara 10 hetjur bannaðar þegar það er búið að pikka 2 sko, með sem hann finnst þetta var alltaf bara 2 hetjur bannaðar per lið. Nú er þetta orðið helvíti margar hetjur sem við getum kasta út áður en fara að drafta liðið sitt sko. Já, ég hef mitt búinn að vera að tala um það þegar ég er að stríma, bara hvernig draftið er búinn að gjörbreytast og það skiptir máli líka hvað þú vilt gera í leikjum. Já. Hvort þú vilt vera first pick eða second pick með bönnin og svona. Já. Sem er skemmtilegt sko, það er mjög uník finnst mér, sérstaklega í Dota. Já, klárlega. Já, ég fíla þetta sko. Já. Ég er líka séns að banna signature hetjur og svona, en það er kannski svolítið erfitt mótið þessum liðum. Já, þetta er svo stort hero pool. Svo reyndir spilarar búin að spila svo lengi, þeir eru búin að, þeir eru með svo margar hetjur í pókanum sem þeir geta rifið upp sko. Já. Það er spurning, nú koma picks sko. Þá sé maður hvað liðin er að hugsa. Já, og þá verður þetta þessi augljósara hvað þeir vilja gera sko. TSR geta sennilega flexa sem Primal eitthvað á milli Hannesar og Yngva. Slarkin. First face og Slark, já. Ég veit ekki með það. Ok, nei. Nema þetta sé Farki Slark á Moislu. Já, ef einhver þá hann sko. Já, eftir þetta OD. Já. Þeir hafa þá sko nægan tíma til að finna einhverja góða laust við þessum Slark og peka hvað gott á mótunum. Það er spurning hvað þeir vilja gera. Slark er svo sem fínn á móti Primal, en það eru 4 hetjur eftir að koma. Einmitt. Spurning hvort þetta sé ósnefnt eða hvort þeir séu bara mjög
Já, en ef þeir eru bara confident á þessum Slark þá bara, þú veist, flotta pikkan. Maður sá hvernig þetta fór með línu í seinasta leikum og first pick og það var engu svarað, sko. Já, það er spurning. Það taka sér góðan tíma TSR. Já, þeir detta þess inn í reserve-tíman hérna. Já. Líka svo skrítið. Veist, first phase second phase Slarkwin í draftinu. Það var svona, maður veit ekki alveg hvað er að gerast. Nei. Svona óvenjulegt, maður sér það ekki oft. Nei, klálega ekki. Þeim bregður eitthvað aðeins. Þeir taka sér tíma í þetta pikk allavega. Ok, bara ég Kiro. Safe, gott pikk. Íslands Drekinn. Við erum búin að sjá alla Íslands hitjuna. Við erum búin að sjá Phoenix. Við eigum eftir að sjá Tiny reyndar. Já, við eigum eftir að sjá Tiny. Það er heldur ólíklegt að við fáum að sjá Tiny. Já. Ég meina, Atli er samt Icefrog. Já, Icefrog hefur spilað, já. Ég held að Tiny bara ekkert sérstaklega góðum stað núna, sko. Í þessum patsi. En kannski viljaði fullkomna skjaldarmerki og eitthvað góða. Það er spilning. Eftir að nýta sér tíman. Það er bara... Já, það er yfir alla möguleikina hvað þeir vilja gera. Þetta er líka... Þeir eru á línunni, sko. Ef þeir tapa þessu leik, þá er það búið. Það var búið, já. Þeir eru alveg... Þetta er bara best of one fyrir þá. Þannig séð, sko. Og Rím hefur leiki í rauninni til að vinna. Þannig að þeir eru kannski aðeins... Þeir eru með smá safety net, sko. En það má ekki fara í hugð þeirra, þeir verða að vera bara, þetta er, við vinnum þennan, það er bara ekki spurning. Já, sús. Þegar þú verður stressaðir, þá kannski, eins og Dota er, Já, það gefur og það tekur. Einmitt. Það taka súsinn. Já, það er spurning hvort þið geti haldið honum, sko, hvort að, ég veit að King Chris spilar hann fjarka líka, sko. Já. Þannig að þetta er ákveðið, þetta er ennþá svolítið opið draft hjá verktökunum með Primal Beastin og súsinn. Já. Primal Beast getur bæði verið mid og offlane og Sús getur bæði verið mid og fjarki. Mid. Þetta er líka svo sem allt í lagi hetja, Sús, á móti Slark og Triant. Já, klárlega. AOE hetja og... Já, og þú veist, smá lockdown og... Já, og revílar Vision, sko, á Invisible. Já. Ok, Underlord Shadow Shaman. Þetta er nú gamall meme-klúbs kombo, sko. Er það Moisla Shadow Shaman? Já, ég gerir sterklega ráð fyrir því, sko. Robert á Triant aftur. Já, þeir eru með Rím, eru svolítið, þú veist, þeir pikka hetjur sem eru augljóst hvert þeir fara. Ég held að það sé ekki með mikið flex á þessum 4 hetjur sem er búið að pikka, sko. Nei, kannski ekki. Nefna síðasta leik, það var svolítið... Já, það var eitthvað... Það var eitthvað út allt, sko. Það var búið að kveikja á eldavélinni, sko. Þeir taka Víver sjálfur. Taka Víver, ok. Banna Sniper. Já, ég held að Rím þurfum einhverja hetju til að vera í baklínunni og henda út spells. Já, að taka, annarkvort. Með fínt frontlane, Underlord og Slark. Já, spurning hvort ég geti farið í eitthvað Kottul eða eitthvað. Ógeð. Já, það er ógeðslegt, sko. Sjá hvað ég gera. Hopp er ennþá inni, sko. Það gekk vel síðast. Já, hann var þetta geggjar á þessum Kopp, sko. Hann var líka í, sko, kjól sem ég gaf honum. Nei, er það? Immortal kjólnum úr Treasure'inni fyrra, sko. Þannig að það var, ég var með hann í anda. Geggjar. Allt ég er að þekka það. Já, ég vil meina það, sko. Ég vil meina það. Rím banna Phoenix líka. Já, kastum út. Það var mjög flottur King Chris og Phoenix senast. Já, stóð svo vel. Þeir vilja þá meina að það sé búið að pikka midlanerinn á verktökunum, sko. Þess þeir banna þennan Phoenix. Já. Þeir halda að þessi fjarki eftir. Já. Þeir gerir ráð fyrir því. Meðan þeir banna bara midhetjur og TSR. Ok, og Beastmaster. Já. Ok. Sniðugt. En aftur allar Rím held ég að bara spila sem 4 eða 3. Þeir með Shadow Shaman og Slark og Triant Protector. Þeir vilja bara spila saman í teamfights og svona. Já, og Underlord getur náttúrulega verið að splitta mappin eitthvað upp og mætt síðan bara með ultíinu, sko. Já, hann er með svona global presence. Já. Og maður sá það að Kistlan, hann notaði það mjög vel
Já, og áðan, oft líka, sko, já. maður sér það ekki alltaf, sko, að Nei. Underlordin að nota ultimatið sitt. Nei, í það er leikinn. nefnilega Það er- oft sem að maður sér fólk líka bara skippa því, sko, en hann var bara tók það beint til level 6 og nýtti það mjög vel. Já. Ok, nú kemur hérna Last Byggja á TSR. Necrophos er eftir líka. Ok, það er Timber aftur á, þetta hlýtur þó að vera á Yngva. Ingi eftir úr Timbersá. Já, ok. Mér finnst þetta aðeins betri... Nei, ég veit ekki. Mér finnst þeir eru með Slark sem vill bara lemja, sko. Já, þetta er samt, ég held að þetta sé betra lane allavega fyrir Timber heldur en Steins, hann er ekki mótið þessum slartar, sko. Einmitt. Ég spurning hvort hann fer offlaneið á mótið þessum Slark, eða hvort hann ekki fer þá. Dashful aftur, já, taka Icefog Dashful. Dashful mid, já. Það er á komið. Hvernig finnst þið draftið? Já, ég er eiginlega, í þessu drafti er ég eiginlega að hallast meira af, sko, Rím. Mér finnst þér vera með aðeins betra draft. En maður er samt, já, ég veit það ekki, mér finnst þér bæði liðin bara með mjög solid draft. Já. Kannski svolítið svona out of the ordinary hjá TSR, en þeir hafa sýnt að það virkar. Já, já, þetta er bara þeirra stíl, sko, Já, þeir... þeirra playstyle. Já. En það er ekki mikið að hitjum í line-upi sem er svona í metaðinu núna. En bara þessi trían. Dashul. Já, Dashul. Ég held líka að þetta sé helviti sterkt leginn fyrir Icefog á þessum Dashul, sko. Á móti Primal. Já. Ég held að hann geta alveg búlið hann svolítið. Já, algjörlega. Það er spurning hvað Hannes hefur á móti í. Það þarf samt bara að passa sig í byrjun, sko. Hann er rosalegur. Já. Frumum í early levels. Já. Þegar hann komið level 3 þá getur hann alveg strippið. Já, já, þetta getur farið both ways, sko. Ekki það. Já, þá byrjar mögulega síðusti leikurinn. Þetta vinnreit hjá Yngva er náttúrulega bara eitthvað ómannlegt, sko. Hvað er þetta? 9.000, 5.000? Jæja. Flott. Það er út í hotn með okkur. Þetta er level 1 rósa. Nei, nefnend. Já, kynna hérna liðin. Það eru með Consequence, Treant Protector fyrir Rím að spila á 5-unni. Icefog, Gulldrengurinn að blokka 5-una sína. Alvöru gameplay hérna, menn að taka þessu mjög alvarlega. Og Dashul. Þetta er report. Já, reportaði hann mann. Moisla, byrja boots. Hann er sterkur boots, level 1 believer, veit ég, sko. Já, þetta er líka fínt á að sjá þetta saman og hann er með mikið attack damage í byrjun. Já, hann vill lemja. Já, hann vill lemja og með langt attack range, þannig að boots á sjata sem er fínt. Það er eitthvað góð hérna, búið að breyka smókinni, vita að þeim, sko. Þetta er alveg stalemate. Já, hvað gerist nú? Hvað er bara störukeppni eða? Rím viti ekki á þeim. Nei. Þeir halda þessi hinum megin. Og maður straka. Þeir Þeir fara upp hinum megin. Núna séu þau hvort það. Það eru búin að sjá það. Hver fær... Ok, þeir fara á kistluna. Þau búin kistluna. Brummi keirir inn. Herðu, hann byrjar pit of malið, sant? Gæti bjargað honum. Hann er low á kistlunni. Mér sýnist hann að hann ná... Já, hann er í burtu. Sekiro er low líka. Robert á 3, þeir ná honum. Ingi. Sekiro en fellur slöng. Já. Bloodgrenade á Trummy. Trummy getur dáið hérna líka. Ok. Double kill. Já. Wow. Ok, þetta koma vel út fyrir TSR-an. Líka sko, þú veist, Keislan er búinn að levela Pit of Malice level 1 sko. Það er pínu sköft fyrir leinið hans. Já. Það yfirleitt er maður ekki að taka point í þessu fyrir en einhvern tíma setna meir sko. Megum við sjá nettosti, hvernig það lítur út eftir þessu first blood. 1300 gull á leiningsleits fyrir. Það er bara eins og línan í síðasta leik sko. Já. Þannig að fá, já, komið Wand. Wand, já, og fer í hérna, er greinilega að fara aftur í hérna þetta harpún blink dæmi. Já, ég held það. Hörru, það fara út í Kiro topp hana. Með pits. Já, value Pit of Malice hana. Hann er samt með regen á Kiro, þannig að þetta er allt í lagi. Við kefti 2 stakka á Tangos. Brummi er samt ógeðslega low, hann kemur svo low inn í leinið eftir þetta þarna. Já. Og það svo lemur líka lúmst. Það er með 60. Já. Þetta er líka bara að koma poison touchin á hann sko.
Byrjum með Axon. Allavega, ég vil stila það. Já. En er ekkert að slóra við þetta hér, sko. En hvernig finnst þér þetta lane bottom? Veist þú með Slark og Tippus og hana og Fjarki, Sus? Já, ég held að þetta sé allt í lagi lane fyrir Slark, sko. Já. Gæti kannski þurft að passa, þú veist, þeir eru með mikið burst. Já, þeir eru með mikið burst, sko. Passa sig, en já, ég held að báðir bottom eiga eftir að fá fínan, eða alveg ágændar farm, sko. Já. Þeir eru svolítið bara að passa sig á hvort öðrum. Og farið á Krissa. Nei, hætta við. Ingi með chain level 2. Já. Ég held að maður er að geta skilda passivið sem Tippus á móti Slarkinum. Nei, sennilega ekki, sko. Og Tríant líka. Já, tók í seinasta leik, sko, þá skilaði hann ekki chainið. Og spurning hvort hann svissi upp núna og skilja ekki passivið, sko. Það skilur alveg. Það er héttu sem við... ég veit ekki. Það er Brummi hérna, hann fellur fyrir dassilegurum. Áttu ekki vonað þessu? Nei, hann alltaf kom svolítið sköft inn í þetta lane. Hann kom bara inn, þú veist, 30% HP eða eitthvað eftir þetta skörmis þarna, level 1. Já. Núna getur þetta orðið helviti erfitt fyrir hann, sko. Já. Dassilin kom inn aðeins yfir hundina, í levels og fann líka eftir að... Svo, hérna replay hvernig hann dreipur hann. Já, hann reynir að snúa við, þú veist, hann er samt með damage. Það er að lappar á hann, sko. Bara level 3, en hann átti ekki von á healinu. Já, þetta hefði ekki getað farið both ways, sko, en Icefog hefur yfir höndina hana. Nokkuð jafnt á farmi hérna, öllu leynum. Voislaði low núna, yfir hann að elda. Það gæti hann á Geminatið, já, kemur inn. Fínt kill líka. Vífinu vill svolítið lemja og drepa. Já, það er gott fyrir hann að fá svolítið early advantage. Poison touchi. Þetta er svo leiðileg hetja maður, shit. Og hann þarf bara að labba í burtu, líða eftir að farið. Þetta er ótrúlega mikið damage sem að Dazzle gerir fyrir eiginlega engin resources, sko. Já. Þetta er líka, melee hetja á móti range hetju mid, það er alltaf mjög grimmt. Já, og sérstaklega á móti Dazzle, sko. Já, einmitt. Þú getur bara að reapplya þetta poison touch endalaust. Já, góða consequence. Já, hann deyr. Svo næra lemja hann í lókin. Já, þannig að sjáum við bursti sem við varst að tala um á hann, hvað þeir hafa potential í að bara njúka þá, sko. Jakiroinn, hann er low. Já, hann er samt að bara keira áfram, hann vil lemja, fá kill í staðinn. Þeir ná Moislinni. Já, hann var með nokkuð stick charges þarna sem að... Já, hann með kúi aftur. Hann er að slóa, hann getur mögulega að tekja. Hvernig var þetta ná honum? Já, hann fellur maður. Double kill þá. Já, flott. Þetta var vel spilað á strákunum. Standa sig vel upp, sko. Ég eiginlega vorkinni þessum greiði Primal Beast, sko. Eitt auto-attack, já. Það er svo lítið hægt að gera, sko. Já. Hann er alveg að detta í 6 líka. Hvað er levelið Primal? Er hann ekki 4 ennþá? Já. 4,5. Alvöru skellur, sko. En í staðin er bæð hinn leinin að standa sig vel, sko. Já. Slarkin er samt með fín last hits á móti. Finna Ingvar hérna. Já, hann er með Timbertinni í burtu. Já, ákveði ekki að chasa. Láta það vera bara. Það er aftur góði á Moisluna. Alvöru heit á Moisluna þennan maður. Komið pöttuna líka. Heldur honum. Já, vel gert. Gætu náðu Jakiroinum í skadabætur. Nei, hann er með stick. Já, líka með náðu keislinni. En með Lotus líka. Hann standa sig vel með að koma með þessi instant heal, sko. Það er að spila þetta lane mjög vel á TSR safe-laneið. En líka núna er Slarkin komið nokkur levels. Hann getur farið að treyta meira. Og leiðan hann dettir í 6, það er eiginlega ómögulegt að leina á mótunum, sko. Það þarfst að finna eitthvað annað út. Það vil gera. Gæslan komið Ring of Hell. Hvað er Moisla með? Ennþá bara boots. Já, þetta er bara sama bild á hann með 35 mínútum á hann. Jakiroinn var aðeins svo framalega. Eða hvað? Þetta er bara bait. Næra... Hann fellur, Moislan fellur líka. Pesar bara lemja.
Já. Það með creepwave á sér líka sko. Já, Hann Keislan bara... líka með auto-attack hérna. Já, það er svo gútt ég bara í burtu. Hörðu, Brummi aftur. Vá. Killing spree á Alla. Icefogger eiga game of his life hérna sko. Já, Brummi missir pansið. En Kingfish lifir þetta af. Sjáum hérna replayða millinu, já. Já, hann var bara low. Þurfti varla að lemja hann, sko. Hann getur eiginlega ekki verið í þessu leini á móti þessum Dustfall, sko. Nei, komið 4% líka. Já, það er ógeðslega erfitt, sko. Já, Wisdom Runes, hvað gerist? Konsekvensan aðeins svo hægur núna, maður. Nei, heyrðu. Sprettur á stað. Hann er ekki með neitt. Kingfish nærði. Já. Og hann sleppur líka. Sleppur, já. Ok. En Moisla nær þeirra, þannig að... Sjáum þetta, level 8. Já, level 5 á Brumma. Þetta er ekkert smá despair primal. Maður sé líka, þú veist, það er búið að vera mikið aksjón á hinum sætlunum. Þetta er ekta svona það sem að primal myndi vilja geta rotatað inn í þessa fæta og tekið TP rotation og svona. En hann bara, þú veist, hann er bara in the mud og það er ekki boðið, sko. Og meðan vill Dustfall bara farma sko, eins og hann er að gera núna. Og með aðeins að head líka. Langhæstur á networthinu, nei hérna lastitið segi. Já. Þannig að gengur betur núna en síðast. Já, hann er eiga miklu betra leið núna heldur en seinasta Dustfall-leik hjá sér sko. Maður sá samt þrátt fyrir erfitt lane senast að hann átti ógeðslega góðan leik og mikið impact sko. En það er góð á hann hérna mitt að TP frá Trummi. Hvort þið ná að drepa hann? Nei, þið ná honum ekki og Kingfish... Double TP hjá Rím. Vá, ógeðslega góð rotation þarna hjá Rím. Hann var ekki með mana á Sus, nóg ekki mana til að klára hann. Og ég bara, þetta hefur verið svo gott kill sko. Já. Þeir eru að fara topp, hann er í klandri, Keislan. Keislan hérna, hann fellur, ok. Vífinn er komið 5 kills sko. Já, þessi Víver getur heldur feitur sko. Já. Þetta er samt hnífjaft sko, þótt að eru komið 16 kill. Já, sko, Icefog er alveg að halda þessum örlíkjum upp í höfum að ég held að þessi Primal væri alveg bara að góða engar rampat ef það væri ekki búið að slökka svona mikið í honum sko. Já, komið bottom reyndar. Já, komið til level 6, flóksins. En starkar það líka sko. Chances líka. Já. Hann ger hana samt. Já, hann bakkar út. Ekki nógu gott rotation. Nei, líka erfitt að ná slark sko. Mjög sleip hetja. Fiskar eru það yfirleitt. Já, alltaf það ekki. Kiro kom level 6 sko. Og Primal er jafn... Já, hann er líka hann í sama level og 5-man sín. Farið á Moisluna. Repa target down á þessa Moislu. Gott case. Nei, ná honum ekki einu sinni. Nú er ég Kiro enn á vondu stað í lífinu. Já. Hann fellur sennilega hérna. Creepin? Nei. Það er 2 pínu sköft rotations hérna á Primal. Já, í röð líka. Já. Það er bara algjör skandall. Maður sér að hann og Sus eru bara jafnir í networthi sko. Þeir ættu bara, já, einmitt að búa þess fyrsta þeim. Einmitt, hann er fyrir mynd. Já. Sóka upp þessi levels. Allir level 10. Það er 1 level á mínútu. Það er rosalegt sko. Maður sér samt að allir ekkert eitthvað að stinga Víverinn af í networth. Þannig að alltaf komið svo ógeðslega mörg kill á þessari pöttu þarna á topp sko. Myndir þú segja að Víverinn var sleipur líka eins og fiskarnir? Já, Víverinn er mjög sleipur sko. Ég held það líka. Spurning hvort hann sé slímug patta sko, ég hugsa það, hann er náttúrulega helviti sleipur sko. Spurning hvað hann fer samt í late game. Hvort það sé bara generic, crit og æfa skatti eða hvort hann vil gera eitthvað skemmtilegt. Já, það er spurning. Erum hann ekki alltaf að fara bara í Death og Shard núna eitthvað sem Víver? Sem fyrstu item eða? Jú, ég held það. Brummi er komið bottom aftur. Já, finna Icefog sko. Þetta væri rosalegt kill. Gott últ. Ei, ulti á hann, já, herri þeir drepa hann. Þið náðu besta niður. Okay. Ekki með neitt sjálfur. Það er samt mæting. 3 mættir bottom. Underroll líka, notaði ulti, en Jakiro kom í bottom líka. Herri, hann wow, damage og yngva maður. Jakiroinn! Erum við spellanir? Hvað er spellanir?
Icepathinn, hann er ekki með Icepath. Þetta er náðu samt að drepa 4 hetjur. Vá, þetta var ekkert smá bols í Timberchain í bakan af Ingvar. Ég held að hann hefði misklikkað, sko. Hann tók 50% af heldina af öllum hittunum í kring. Þetta er alveg rugglað. What a player, sko. Það fáum við svo replay að þessu. Þetta var vígalegt, sko. Þannig að, sjáðu þetta, wow. Þetta var alvöru. Snýður sér alveg við líka. Og Vívinni mættir hann að bóttan líka til að fá þessi kills og XP. Já, og hann pikkar einmitt upp leftoverina, sko. Þannig að gullið og XP er enda líka á réttum stað. Komið Echo Saber og Timber, hann er að fara í bara eitthvað Universal Hero build harpoon eitthvað blink. Bara eins og síðast, sko. Hann tekur einmitt ekki point í, sko, passífinu. Ég hef séð, sko, eins og Whisper hjá OG og aðra high level Timber spilara taka ekki point í reactive armor, sem er mjög skrítið því að þú veist, ef ég heyri Timber svo þá hugsa ég alltaf eitthvað super regen, já, bara 70 stakk eitthvað að proxy farm eitthvað wave og enginn getur snert hann, sko. En maður sér greinlega að þetta er bara njúkar í dag, sko. Maður sá bara að hann tók þarna 3 hetjur og bara 50% af lífinu þeirra. Ádræðum. Já. Það er líka svolítið erfitt að taka hérna passífið hans á meðan út á móti hetjum eins og Slark. Já. Og hérna Dazzle og Underlord sem bara lemja hægt og hart. Já, ég held að þetta sé mjög, þetta er mjög rétt ákvarðað hjá hann að sleppa passífinu núna, sko. Damage, maður. Já, þetta er ógeðslega mikið. Súsinn hann líka til að bæta ofan á bursti. Ok, finna hérna Róbert eitthvað eldan. Miss low. Já, hann döður. Ég held að Yngvi hafi líka alveg ofboðslega gaman af þessum Universal hetjum, sko. Ég vil að bara síðan spila Universal hetjur og builda eitthvað svona steikt dót, sko. Hann veit eitthvað sem við vitum ekki. Já. Finna Slarkinn. Já. Þeir er allan búið til space fyrir Brumma aðeins. Já, hann er alveg að koma sér svona hægt og rólega aftur inn í leikinn. Hann er búinn að ná fjarkanu sínum í networthi. Það er góð byrjun. En Atli ennþá hann að það bara til að lemja hann, sko. Hann verður samt rosalega hættilegur, Atli, leðið hann komið með Aghanems. Já. Það fyrir að farma miklu hraðar, miklu meira damage ofan á það sem hann gerir nú þegar. Jep. Þannig að þeir eru að passa sig á timing. Finna Jakiro hérna. Ok, gott Icepath. Já, ok. Keislan TB er hérna til að secura þetta, hann get ekki hlupið í burtu. Hann var bara að grýta þarna. Heyrðu, þeir finna Inga samt. Finna Ingvind. Já. Þeir ná ekki að grýta, það er ekki ennþá komið blink. Nei. First item blink á Shadowshaman. Já. Halló. Ég fíla það, þeir eru með svo sleipar hetjur hérna. Já. Getur þeir ná blink hexi, sko. Já. En samt, þú veist, ég veit það ekki. Þú veist, ég vil meina að supporta fara í mannaboots og Aetherlands bara til að hjálpa í teamfights í staðan fyrir að... Já, það er enda magnað að Moisland sjálf sé ekki að fara í Aetherlandsi, sko. Ég held að það kemur næst, sko. Já, það lítur að koma. En maður skilur svolítið... Þetta er svo sem allt í lagi í þessu line-upi, sko. Herðu, fundur fyrir inn. Ok, ná Moislandni. Hún er samt búinn að poppa niður snákunum. Vilja meira hérna, hann er að go inn á primalnum, finnur Róbert. Já, já. Mikið Róbert er ekki búinn að finna neina svona go ult plays heldur, sko. Nei. Hann er bara búinn að deyja. Þeir líka, mér finnst pínu eins og þeir séu búin að lesa svolítið úr playstílum hans Róbert, sko. Hann átti þarna fyrstu 2 leikana, átti hann bara fría leiki. Hann bara ráfaði Invincible út allt, skátaði fyrir allt liðið sitt og það, þú veist, vissi enginn á honum, sko. Já. Síðan fattaði þeir, sko, hei, þú veist, þessi gæi, hann gerir þetta. Og þá bara geta þær einhvern veginn skilgreint fætinn miklu betur í kringum það. Já. Þetta er líka 4. leikurinn, þeir svolítið búin að læra á hvort annað hvernig þeir spila. Einmitt. Og Rými er oft bara mikið í að vera mjög aggressive early on og sé bara halda pressunni, sko. Og spila sem 4 eða 5. Já. En TS er búin að ruglega átta sig á því og svolítið að finna spaceið og sjálfur bara mjög aggressive. Já, einmitt. Komum líka í 5K lít núna á 15 mínútum. Underlordin er bara að fara í sama að síðast, bara tanka sig upp, meira sustain. Já, bara óra gaming maður. Spurning hvort það sé
allt í lagi, þú veist, þú ert með mikið burst í hinu liðinu. Já, velja að steina aðeins í gegnum það sko, ég held að það sé bara mjög fínt. Samt spurningin svo með eitthvað pipe og svona dót sko, Timber hann ætla að díla svo ógeðslega mikið true damage. Já, er hann ekki bara með true damage? Jú. Allan á kúinu. Með DD. DD Timber og Ekka Silfur. Finna Róbert aftur. One-shot hann, nánast. Það er ekkert sem hann gætt gert, Róbert. Hann hafði örugglega ekki tíma til að ulta heldur, sko. Nei, hann fór bara með faðirvorið og dó, sko. Reyna að finna eitthvað pikk við yfirinn. Moisland blinkar inn. Hann æri samt svo Kútsinu. Hann er bestaður, en... Ok, finna Yngva hérna. Það væri stórt kill fyrir þá. Ok, Yngvi fellur. Dazzlin kominn. Þetta var gott bounty og beint í vasanni á slarkinu. Moisland mjög djúft. Hann er samt sko að ná haldunum í towerinsinu með wardunum. Brummi mættur líka að finna Underlord og PC er bara að lemja. Já, Moisland er típja út, nær ekki Súsinum. En þau vilja halda áfram líka. Súsin er ennþá með ultið, þau finna Brumma. Gott æspa. Gott æspa þarna. Atli með greifið líka að lemja á móti. Atli er svo lár og Súsulti tekur hann. Nær klárað. Róbert er að deyja núna á Brumma. Held ég. Já, hann lítur að koma á endanum. Hann getur ekki djúkað hann eilifu. Og hann bankar hann niður. Wow! Resident Brummi maður að grípa. Það vil fara heim. Snemma að sofa. Já, snemma að sofa. Það er rétt svo lifir á slakki. Wow. Það munaði Ingu hann sko. Moisland nær ekki neins. Moisland komið náttúrulega. Deyr hann sannlega á þessum lífer. Saman sem þessu Kútsi á vákvæmda lág. Hann er bestaður. Moisland er að leita. Brummi er að lokta hann að slakkinn. Hann er low. Hann er ekki típjúk. Ég trúi því ekki. Nei, hann er sjakklunum á hann. Hann deyr á Moislandni. Slakkinn, hann líka til törmi. Nei, ok. Yngvi nær honum. Já, harpúnið coming in clutch. Þetta er náðu að drepa Vífurinn hérna. Þú veist, það var alveg á 6 manna kill. Já, þetta var gott kill á hann á Vífur, sko. Yngvi vill meira. Halló. Stoppið ekki hann að mann, sko. Timberchain. Moisla Gaming, hvað raundi Towers. Giro líka með Gameplays. Brummi kominn á hann gott. Eyjú í dans, hann er low. Hann er ekki að greifa. Hann deyr. Brummi ekkert smá lág, sko. Já. Það klárar hann. Yngvi getur tekið pistina hérna, sko. Nei. Moisla með Shackles, en það er ekkert follower. Æspathinn, nei. Wow, gott blink. Já, slarkinn er kominn. Þá þurfum við að baka. Já, smóka, losna við, creep wave. Þetta var rosalegt fight. Við erum búin að vera að garga á þetta fight bara í svona 4 mínútur, sko. Þetta var frekar jafnt líka. Já, þetta var frekar jafnt. Bæði liðin fengur svolítið úr þessu. Já, og Trömmi náði líka þarna, þú veist, að komast í burtu. Nei, hann alltaf spónaði og kom aftur inn og dó síðan og spónaði aftur, sko. Vittla. Við erum búin að fá, veist það. Já. Ok, Primal er svolítið út í hött, sko. Þú færð bara Blade Mail og þá ertu búin að vinna leikinn. Einmitt. Hann er líka alltaf bara að fara meira með impact, sko. Þú veist, þótt hann hafi skítapað þessu leini, þá er hann samt alltaf að fara að stönna þig og labba og vera með vesen, sko. Einmitt. Slarkinn allar í stætt. Orkid, næst. Ok. Já, það er ábyggilega bara fínt, sko. Aðeins til að læsa niður en hann Timber. Já. Hann vill eiginlega bara setja út spells, Timber, en núna er Timberinn að lemja líka. Sem ekki, hann er að fara í Universal auto-attack-bildi. Já. Maður er búinn að sjá það líka, hann getur dílað alveg rosalega skada, sko. Atos komið á keisluna, það er aðeins meira cuts líka upp á síðan Silensi líka þegar að... Moisla mótar komið hér, til að farma mér, allar BKB næst. Hann er hana bara til að læsa niður. Já, hann vill bara fá að sjakla í friði. Sko, ég vil núna sjá TSR fara svolítið saman og bara taka niður Towers. Þeir eru með rosalegt teamfight, reynda að koma Orchid og Slark. En ég vil bara sjá það að kera niður turna og síðan bara stjórna mappinu. Já. Þeir eru DP mid hérna á Vífurnum og það verður sennilega ekki góða neitt hér. Vífurinn verður hættilegur, sko. Já, hann er nú helviti stóra á þessum Vífurinn, þetta er mjög gott lane líka. Og... já. Þetta er Dazzle Presses núna.
Hann átti mjög góðan early game, en ég finn ekki, maður finnur ekki fyrir honum í teamfight. Nei, ekki eins mikið maður hefði haldið, sko. Nei. Líka Ingi er búinn að vera duglegur að bara keyra á hann, sko. Já, hann komið með Axe núna, Dazzle, sko. Fór í Midas fyrst. Midas og Axe. Já, maður fyrir svo sem í Axe. Hvað sem en fór í Midas fyrst líka. Sem er svo sem fínt líka, og það hann átti mjög góðan early game, þá held ég að segja. Þetta ekkert svo greedy þannig sér. Nei, ég held líka að þeim finnst allt í lagi að teygja þessi á svona leik, sko. Þeir eru komin í late game með Slark og Dazzle, það helviti erfitt að díla við það, sko. Smóka hann á treyður. Já. Það eitthvað mæting á toppinu hérna. Ég finn upp kynsluna. Þeir að mæta, en ástæði líka að það mæta ekki. Frammi að gera hann í sæti. Þeir eru 5 þarna, sko. Þeir eru allt rýmliðið. Það var bara að snúa við. Já. Það gefur út niðri. Brummi komið líka. Wow, þetta bara... Yngvi er alveg að falla. Hann er dáinn. Ingi deyr líka og Tekiro er döður. En hinn er svo bara döður. Iceberg er að lemja Víverinn að rústa þessu. Kessla er að reyna að fara út. Það er stennaður. Slarkinn komið í baki. Vá, Iceberg sleppur. Víverinn fellur. Já, Moisla hann með bæ. Susan deyr. Brummi er að deyja núna. Já, þetta fight var ógeðslega vel spilað hjá þér. 31 essence shift stack, takk fyrir. Þetta var MVP play hjá Moisla líka. Það var instant buyback til að bjarga... Hann vissi hvað hann gæti gert, sko. Já. Og ég þá... Ég er búinn að tapa momentuminn núna á DSL, en... Það er svolítið awkward fight. Já, þetta var það pínu, sko. Yngvi var aðeins á undan liðinu sínu, dæfaði helviti djúpt. Já, var ekki komið BBB eða neitt. Nei. Það var alveg rétt. Já, rétt. Sko, þetta var ógeðslega vel áætlað buyback hjá Moislunni. Já. Þessi fightið hefði farið allt öðruvísi ef þetta hefði verið, sko, Víver að koma þarna inn til að hjálpa Primalum, ekki bara einhver Dazzle til að koma og drepa. Þetta var samt ekkert ofslægt, þú veist þið... Nei, alls ekki, sko. Þetta var team vibe, en þeir náðu 3 hitum, en eina sem var slægt, sem var rosalega slægt, það var Slarkinn niður í gegnum allt. Já, Slarkinn fekk bara að lemja, sko. Já, hann fekk stacks, hann fekk gullið, hann fekk XP-ið. Það var hættilegur. Já. Komið Axe líka, sjálfur. Já, komið 2 hopp. Já, það getur verið helvítið erfitt að drepa þennan Slark hérna og komið hart líka Primal í Brumma. Brummi er nú búinn að koma sér ágætlega aftur inn að leik, sko, það má eiga það. Hann er svo duglegur. Susi líka búinn að eiga góðan leik, búinn að spamma út damage, sko, búinn að spila heldur vel. Komið Dessu og Shard á vívöldnum. Maður er líka svolítið að læra, ennþá að læra á Víver Sarti, sko, maður er erfitt að gera áherslu fyrir damage-inu. Já. Finna Kristins var hérna, ógeðslega mikið burst en ógeðslega mikið sko stein líka, sko. Róbert með ult, tökja mann á ult, Sekiro innan að deyja í Firestorminu, Gesslan, mjög low, Moisla er að lokta hann að Brumma. Já, það er bara endalaust allir með greið, sko. Brummi afturinn. Róbert deyr hana. Yngvi deyr hérna. Ingi deyr á frammi, hann er að lemja niður. Brummi er ennþá lifandi. Já. Víverinn líka. Ég held ég vilja bara bakka, þeir eru búin að missa Timbersóin. Já. Slarkinn hoppar inn á sig. Sekiro er inn í hoppar, það er samt ekki rétt einhvern veginn, næja. Brumma líka. Moisla með þetta slott. Bói. Já. Þetta var ekki alveg nógu gott. Spilum það vel. Þeir líka hoppa alltaf á en hann feiti ljóta orm Underlord þarna og ná aldrei að þeir svona drepa hann, sko. Of gott sustain og líka með Atla í baklínum til að greifa og híla. Hann næri að halda sig lifandi þangað til að Dazzle kemst náða nálægt til að halda hún líka lifandi og síðan bara einhvern veginn er líka Trummy mættur og þá deyja bara allir hinir. Þeir ætla bara ekki að fara á Underlord, þeir eru alveg búin að tapa báðum teamfights nýlega. Sjá það núna, þeir bara ná ekki að bursta niður, sko.
er samt enda með smá lít, sko. Hoppar inn í Hokko. Moist riktar inn. Weaver komin líka. Kiro út. Moist er low, alltaf að tikka út. Já, hann deyr. Það hlýtur að vera. Já, deyr af Magnifier. Það fá einhvað. Missa ekkert. Aftur koma eitthvað sem bara slark. Ég held að ég eftir að rústa bætum ef þeir fara ekki á keysluna. Já, þeir þurfa að finna eitthvað, byrja eitthvað góð pick, sko. Annarkvæmt að keyra á Mosley eða Alla. Já, komið BKB og Weaver líka núna, þannig að það er ennþá erfiðar að drepa hann. Susan allar í þrjúblöð líka. Það er stutt á mótið þessi liði. Já, ég held að. Alla hittur hana sem vilja bara lemja. Hérna, Dustfallen er líka með Arcane Rune í botlinu fyrir næsta fight, sko. Þannig að með hero sem að vantaði eitthvað smá auka cooldown stöksum. Þannig að það verður bara allir krónís sjálfgreifaðir allan fightinn. Já. Það er mjög erfitt að teamfight þegar Dustfallen nær að vera í baklínu og bara að ulta og greifa og hýra. Já, maður sér að hann er búinn að halda þessi fightinn svolítið uppi, sko. Sjá unga hana. Já. Þannig að hann rasa til þú spurning hvort þú gefa Þeir eru eitthvað að móa hérna upp, sko, en Weaver og Primal eru ekki með þeim. Kíkir frá Weaver, finna aftur á kistuna, spurning hvort við náum með þetta skiptu. Nei. Reyna hoppar inn. Finna Weaver inn maður. Gerðu komið, Weaver er ekki Prummy, hann er að deyja. Það er aftur greið, Consequence fellur. Finnar Robert hana. Prummy, hann er í skjánum, hann hýlar upp gestan. Reyna að tíkja út, greið. Já, hann er tíkja. Æspatt. Finna Moistuna. Hendur niður. Prummy hoppar á yngva. Með BKB. Gott temperature. Jett svo lifir af. Gætu náð honum hérna, hann fellur. Slarkinn, þeir náðu. Vel spilað. Geggja. Prummy með ultanan bara og klára hann. Já, þarna kom það. Það var samt mjög tæpur fight, sko. Hann hefði getað farið either way. Þeir reyndu einhvað að kæta Rím, en þeir náðu ekki hérna. Aðeins og akkúrat að bakka. Já, þannig að líka fóruð þeir á Underlordinn og þá var búið að dæla út allir steinu. Þá svissuðu bara targetu núna, sko, í staðinn fyrir að reyna að hanga á honum, sem var bara mjög flott. Já. Beita út spells. Já. Líka þessi Macropire hjá Jakiro, hann er komið með Aghanims og það bara gerði damage. Já, og bræðir það bara niður. Slarkinn reyndi að ulta hana, hann bara hílaði upp. Hann hílaði ekkert upp. Nei. Hann stóð bara í Macropirinu. Já, bara bráðuna. Það eru fiskur matinn. Já. Hægældaður. Og sjá Ironman hjá Jakiro líka. Hvað? Hann deyr bara. Einu hexi og Roshan er líka að fara að koma hérna niður eftir 10 sek, sko. Setja upp Rose, gott pick. Spurning hvort hann vill bæbaka fyrir það. Skáta hana hvort þeir... Nei, er að fara að rölda stað. Já. That's not right. Það er alvöru replay hérna, maður. Wow. Ég er að labba. Labba. Tormentor. Já, þeir eru í Rosa með hann. Það er súsreindar, þannig að ég veit ekki hversu gott það er. Nei. En nú er Rospyrjað. Þeir eru smokkaðir, þeir eru að góða inn, ég vil ekki stöða þetta, en Yngvi er ekki með þeim, sko. Hann er ekki með TP heldur. Skjáta þetta út í súsultínu. Ok, finna Consequence, Prummy hoppar inn. Jakiro, hann er á... Prummy, hann er sló, greif. Greifið. Núna byrjar hann að lemja. Hestin komið BKB í lífurinn. Jakiro deyr, Prummy, hann er super lósan. Prummy missar hoppinu. Yngvi að chargea, en Moisla BKB. Hvað nú? Prummy, hann er ennþá Yngvi kominn. Hestin
setur kvöldur, Ingi kominn. Greif á Moisluna. Icefog, já, hann veit hvað targetið sko, þá þarf að drepa hann að Dazzle. Icefog, hann komið greif aftur. Þetta En Víverinn náttúrulega nefnir, Heispa deyr. Ok, flott. Icefog deyr núna, hvar snorkinn? Hann að elda supportana. King Chris og ná kæta svolítið. Víverinn hann tippið tilbaka. Þeir stoppa samt Rósjaninn sko, það engin ages. Slarka næla sér í auka permaðans ulti líka. Hann það lítið í BGB. En einmitt, Rósjaninn ennþá uppi. Sáum minna rýplega þeir að finna hann með súrsinum. Já, geðveikt súrsinum. Robert deyr áður en fætinn byrjar líka. En þeir verða að drepa Dazzleinn fyrst sko. Ef þessi Dazzle deyr, þá bara deyr restinn bara á 0-1. Já, hann svolítið að ná bara að sitja í afturlínu. Já, hann það sko. Og sé líka þegar Yngvi kemur inn, hann fór bara Tunnel Vision Dazzle, bara Project Kill sko. Hleypur fram hjá öllu, hann hleypur í gegnum 3 hetjur og bara drepa Dazzle. Hei, Fyrir Rósjaninn í. Ok, gott. Nice pass. Brummi í baklínunni að lemja. Þú veist það deyr. Víverinn glemir það bara. Ok, Aegis down. Þeir eru mættir á ring. Brummi úrstar X-luna, Ingi að býða eftir alla. Hann sem low, Brummi að lemja sko. Hann hefur komið BGB núna, Brummi að tjatsa það inn, svolítið að... Ok, hann næri burtu. Hann lifir af, Já, þetta er samt gott fyrir rým. Þeir ná að taka Aegisinn og drepa supportana sko. Það er supportinn. Súsi er náttúrulega hættur að vera support núna. Kominn með alls konar damage item. Ég held að það vanti frekar refresher núna bara til að dæla út þessi auka damage úr stúr. Dazzleinn sem er svolítið að koma í veg fyrir burst, en ef þú ert með og mikið burst, hvað getur hann að gera? Akkurat. Það er bara að tripa hittum og það er að gera eitthvað. Líka gott fyrir að nota þetta súsvöldi til að skáta út í byrjunin á fætunum hvar Dazzleinn er, drepa hann sko. Rosalegt úr. Og já, komið Daedalus á Víver, það er rosalegt damage á honum sko. Svo, heilt Centaur kamp maður, wow. Octarine Core og Underlord. Það er hvað veist það? Það er sætina. Heyrðu, Brummi er að fara á hann hoppar inn sko. Víverinn hann líka, Brummi úrstar. Mikið sustain frá Underlordinum og hann deyr á Timber og hann nær hoppin á Víver. Hann úrstar tilbaka en Moislar hann líka með tilbúið. BKB út. Hann vil bara reyna að hlaupa í burtu. Brummi er hann að... með vision á honum, hann steindauður á sem Víver. Þetta er eins og skjátt. Maður. Halló. Moislar frá downtown sko. Já. Hún er myndað jarðar sko. Sjá, vinna Brumma líka. Wow. Það var til 1 by 1. Þetta er mjög gott fyrir rým núna sko, þetta var... Þetta er bara alla karjana líka. Já. Sportanir hinn meginn á... hinn að fanna þessu reyn. Sko, Moislan er bara... Halló, hann er ekki með... á botna fyrir því að kasta þessum fucking shakkjum sko. Hann var í BGB, það er mála. Já, og síðan einmitt, síðan endar það. Já, ok. Það útskýrir málinn sko. Þeir taka hérna raks fyrir þetta. Hero eitthvað að æla yfir þá. Nei, hörruð, Forstaff. Hann hoppar inn. Hann dæfa bara tier 4, ekkert mál. Já. Þeir missa hérna 2 raks fyrir þetta sko. Timber að deppi núna. 10 sek primal. Þeir vilja ekki bæbakka hérna. Ég held að það sé fínt líka. Já, bara gefa þessi raks. Líka með Víver og Sús til að första leinin. Beintinn. Gott zoning hann að bytta malis. Gott að leita. Já, þeir vilja fá eitthvað fyrir sinn snúð, sko.
Helikopter snúi. Drömmi hoppar á Ísla, hann fyrir Díazan. Sús úr, skjáta úr. Tríjandinn, Robert Dáinn. Þetta er ekki að últa aftur. Hvað er búinn að últa aftur í leik? Já, hann er ekki búinn að fá að nota það mikið, sko. Já. Er allir komið í blinkinn? Komið BKB líka á múlstuna, sko. Hann standa hann og sjakla allan daginn. Ljóta. Það er skatt í næsta slag. Hún manta líka á Timber. Já. Flott að dispella hérna Shadow Poison, nei hérna Poison Touchinu og því Jukki á sér, sko. Já. Það er 8 í Incore næsta sús. Ok. Komið í bletið. En nú voru þeir komnir yfir í networði, held ég fyrsta skipti í þessum leik hjá Rím. Þetta er ennþá mjög jafn leikur. Þegar samt 88% win probability, ég er nú ekki alveg sammála því, sko. Mér finnst það nú að vera jafnara en það. Á Rím? Já. Já, ég veit ekki. Þeir eru alveg búin að tanka sig upp alveg heldur mikið síðan þetta er orðið mjög erfitt fyrir TSR. Slarkin, hann er líka bara, hann er búinn að spila það vel. Alltaf komið í baklínuna og síðan bara fara að lemja einhvað. Er hann ekki alltaf búinn að fara á einhvað, Slarkin? Jú, bara allavega langa oftast, sko. Hann er búinn að vera mjög vel positionaðar allavega í þessum fætum. Hérna, finna einhvern æspað. Fínn æspað, næs. Já. Það er að skata út eitthvað. Ná að hæja þess á honum. Ná líka efni á að hlaupa inn. Hann er með fullt af items sem gefur hann armor og magic resistance og... Já. Nú datt út allt hérna hjá mér. Já, líka hjá mér. Já, komið. Dire's bottom tower is under attack. Þeir eru að spila þarna, síðan spurning, sko, Roshan. Það eru 2 í Roshan. Lífurinn er ekki hann að staða. Nei. Þeir eru samt tilbúin að fæta, þeir eru allan að staða. Brummi er að keyra inn. Vill finna dashstólinn. Já, hann er ekki sko. Það er svo mikið damage. Últ, það skáta úr. Robert últar hana til að aðeins skæta á. Ok. Fá... En nú er reset. Já, þeir fá tríandúltið fyrir BKB-in hjá Primal. Bæbakkar og... Nei, fyrir ekki. Já, tríandúlt. Erfitt að... Þeir vilja bara go á high ground, sko. Brummi er að keyra inn. Setta saman sem á inn. Kýra út. Dassur er bakir. Yngvi á honum. Yngvi, dey. Allt of djúpur. Allt of djúpur á hann á bæbaks hann. Ég held að hann þurfa að bæja bakk hérna ef hann vill ekki missa megakreepin, sko. Svona hósta mikið með þetta pitt og marist. Þannig að hagfengur, þú veist ekki kloppa niður. Já, bara sóka svo mikið damage, sko, og deyr aldrei. Með Dassur í bakgrunni. Ég keyrir aftur inn. Yngvi kominn, bæbakkaði. Finna Dassur, það bara er ekkert follow. Hann deyr. Lífurinn er samt dreipað. Brummi super low. Low, dáinn, ekkert bæbak. Yngvi er ofan á hann, en hann er bara einn. Lífurinn er ekki fara upp. Aftur fram í. Það er snöða aftur. Setta saman bæbak. Lífer hérna aftur, gott æspað. Lífleir hjá Sums líka. Já. Það er ekki að lemja hann alveg. Yngvi má ekki deyja þarna, hann gerir það samt dæbak. 2 mínútur í Yngva. Þetta er mega creep. Já. Já. Þetta fyrir alveg að detta í erni, sko. Lífurinn Moisla finnur hann. Já. Ég ætla ekki að vera leiðilegur eins og leikur er búinn.
Þeir eru bara að fara að kjamsa á Ancientum hérna til smá, sko. Þannig við verðum aftur. Þeir dæma fyrir. Og þeir kalla... Það frekar svona anti-climatic, finnst mér. Já, þetta var leið og einmitt, þú veist, þeir gerðu smá mistök á TSR, þá bara fóru valtarinn í gangi á Rím og þeir keyrðu hann bara yfir í Ancientið þeirra, sko. Smá þró líka þegar voru í jungle já, TSR, dói 1v1. Já, en mjög góður leikur samt sem áður, sko. Algjörlega. Mjög góður. En þetta segir okkur það að Rafíþjóðlaklúbburinn meira er kraftvéladeilda meistarar annað árið í röð. Ætli það ekki? Jú, það er staðan. MVP þennan leik, já, ég verði eiginlega bara að segja Icefox, sko. Þú veist, þeir eiginlega semi-töpuðu báðum sætlunum, Trömmi náði að halda sér upp í farmi, sko. En þú veist, ef að Icefox hefði ekki gjörsamlega slökkt í þessum Primal, þá held ég að Brummi hefði mætt bara og ríkað Havok á sætliðunum og bara valtað yfir leikinn, sko. Mögulega, já. Og einmitt hvernig hann hélt alltaf frikka keislu inn í öllum fætum, alveg sami okkar gekk á, það var alltaf greif og heal. Þannig að það er minn maður, það er minn MVP þennan leik, það er Dazzle Icefog. Já, sko ég held að minn MVP sé Moislan. Já. Hún var rosalegt vesen í öllum teamfights. Alveg kjöra nokkur kill sem var mjög mikilvæg, sérstaklega á þessum Weaver oft. Já. Og eitthvað svona, þannig að það, já, Dazzle eða Shadow Shaman. Já, og náttúrulega bara allir strákarnir voru að spila mjög vel, sko. Ekki Robert. Ekki Robert. Jú. Það er hann sterkasti punktur fyrst mér. Og samla upplýsingum. Algjörlega. Já, við erum að detta inn í nokkur replay á leiknum hérna sem að sjá okkur highlights. Production er að græja hérna fyrir okkur. Já, þetta var rosalega leikur, sko. Þessi highlights líka. Og nokkri fætarana líka sem voru ansi lengi, sko. Já, eins og hérna fætin sem var topp á kringum 20 mínútur. Þetta sé ekki bara sem við erum að horfa núna. Maður bara, held að Trömmi hafi sko dáið og respawnað aftur og komið aftur inn og bakkað út einhvern veginn svona 3-4 sinnum. Þetta var alveg ótrúlegt, sko. Alveg ógeðslegt. Já, þetta er einmitt þegar að Moislan bæbakkaði, náði að drepa Weaverum, bjargaði Icefog og Þóriður drápa Brumma. Þetta var svolítið pivotal moment í leiknum, sko. Líka þau fóru alltaf á keisluna, hann var alltaf að bjarginni hana, setta heal og greif. Hann var ekki að fara að deyja. Þessi Dazzle var alltaf bara í Súðavík einhvers staðar að vera óþolandi, sko. Það sá hann enginn, það var samt allir greifaðar allir tímann, sko. Líka allir fætirinn út allt, sko. Já, þetta var alveg kaos, sko. Stóðu svo allir vel. Já, þetta var mjög skemmtilegur leikur til að enda þessa seríu hjá okkur, sko. Já. Þessi Shadow Shaman náði líka VSN, sko. Ég er að segja, alltaf náði að lockdowna annarkvort Brummi eða Weaverinn. Já, hann hafði að halda þeim í fjöðrunum, sko. Robert Eyr. Þarna var hann búinn að últa, þetta er hann í 3. skipti sem hann últaði. 1 últ á 2 mínútum. Já, það er mjög solid stat fyrir mér. Já, vel spilaði báðan. Þetta var gott draft líka, já. Já, mjög gott og skemmtilegt draft, sko. Það var ekki alveg nóg, greinilega. Nei, en þetta last pick Dazzle hjá Rím, það setti svolítið strik í reikningin, held ég. Algjörlega. Rosalegt líka. Alltaf eitthvað að gerast. Það var alltaf eitthvað action. Já, þetta var alvöru aksjón, sko. Við erum búin að horfa á örugglega svona 10 highlight af einhverjum teamfightum og það er bara 30 mínútur búin að leiknum hérna, sko. Það var rosalegt. Líka þessi teamfighta hjá Rose.
við mistum reynda svolítið af því þegar við fórum í Rós eftir það, en hérna, ég held að við náum að átta okkur á svolítið hvað gerist þar. Já, akkurat. Þessi pits. Það er svo gott á móti Primal og Já, alltaf einhver ljótu pitt á jörðinu og ekkert að charge gegnum hann eða neitt, sko. Þeir líka áttu mjög erfitt með að komast í baklínuna og finna þennan Dazzle, sko. Það var alltaf alls konar jukka á jörðinni og eitthvað drasl fyrir, sko. Einmitt. Og síðan Trummy í baklínunni þeirra. Einmitt, já. Gerði alltaf ekkert chaos og svona. Já. Mikið Yngvi líka. Það var oft of djúpt. Já, hún langaði rosalega mikið alltaf að drepa hennan Dazzle, sko. Hann gekk ekki alltaf upp. Nei. Einmitt. Klára hana Víverinn, þetta er alveg búið hana. Já. Þarna var Ernir búinn að galla þetta, sko. Já, það þýðir allan að rafíþróttafélagið meira unnið þetta deild. Við ætlum bara að fá alla þá sem eru í Rím hingað til okkar. Við erum með Consequence. Ef við komið hingað upp á sviði, við erum með Consequence í Rím. Komið? Já, komið til okkar. Við ætlum bara að fá alla leikmenn Rím til að koma hérna í hópknús við panelið. Við erum með Consequence, við erum með Moislu, við erum með Kerslu, við erum með Trummy og Atli. Við bara gjör svo vel, þeir með bara taka byggjum til hamingju með sigurinn. Alvöru, já. Þetta er 5 mm riðfrík, sko. Wey! Viltu ekki taka af þig gleraugun, Róbert, svo við sjáum þig? Já, einmitt. Til hamingju, strákar. Hvernig er það? Mega að taka byggarinn með sér heim? Eða? Þetta eru orðið 5 pappa skilnaðabandi þessi byggar, sko. Það er alltaf vika og vika og vika og vika. Ekki það. Til hamingju. Já, vil ég segja eitthvað? Ég held ekki, sko. Já. Tökum smá pásu á meðan við tökum hérna smá spjall við strákana rétt eftir það. Það verður bara með 2
Er það live eða? Já, til hamingju með að vinna deildina. Annars skiptir röð. Hvernig líður ykkur? Óbúslega vel. Bara mjög vel. Mér líður mjög vel. Mjög vel. Flott. En þér, Músla? Já, það var ógeðslega gaman. Líður vel? Já, mér líður vel. Já, það er gott. Já, hvernig var tilfinningin þegar að þeir ná að vinna 1 leik á móti ykkur, þannig að staðan fyrir 2-1? Hvernig var tilfinningin inn í þá Game 4? Já, sko, tilfinningin, ég var fucking fuming, sko. Nú? Það var brjálæður. Af hverju? Ég er að fara til London eftir smá og það er... Flott. Og þú veist, ég vildi bara fara snemma heim, en nei, það er bara Sölvi fiksa 1 bjór og hann kom með rugli. Ég tek það kannski á mig. Já, gafst honum fokkin bjórin. Þetta var, já, veist, að sjálfsögðu alltaf leiðilegt að tapa, en þú veist, við vissum alveg við vorum ekki með bestu hitjútan okkar. Já, þannig að þið voru ekkert stressaður? Nei, ég held að við séum líka mjög góður að recovera bara eftir leiki og við erum oft líka mjög góður í að recovera í leikjum, finnst mér. Sammála. Það er aldrei eitthvað það mikið stress og stundum gerist það að við séum dálítið, þurfum að finna út planið en þá kemur það bara. Já. Já. Ég hef svo sem ekkert mikið af fleiri spurningum, er eitthvað sem þið viljið koma á framfæri eða eitthvað þannig? Við ætlum bara að þakka mótstjórn og öllum sem tóku þátt og Snorra sjálfsög líka og Fjörulalla og alla sem að komi hérna að styðja okkur og horfa á okkur. Þetta er búin að vera geggjuð kraftvéldeild og já, bara vel skipulagt og vonandi munum við taka þristinn, 3. kraftvélina. Aldrei að vita, en vonandi kemur hún bráðlega. Herri, shoutout á Öggu Shaman, maður. Hún bara, þú veist, Móisla var bara komin nóg og Agga þurfti bara að koma inn. Já, þess að Agnes var að styðja mig og þess vegna spila ég vel á Shaman. Þetta er bara smá kontekst. Shoutout á Birtu, Birta varst að horfa. Flott stelpa með ömulegan kærasta. Djók, hann er geggjaður. Shoutout á Doppu. Doppa, nei! Hver retirar? Við vitum það ekki, maður. Já, Drömmi, ætlaðu þú að retire aftur eða? Já, ég er retired aftur. Kem ekki aftur. Flott. Quote on quote. Laka til að sjá þau koma aftur. Nei. Nei. Ok. Kem ekki aftur. Nei. Hver var ykkar MVP, myndi segja, í liðinu ykkur bara yfir heildina á mótinu? Ég vil segja 3-2-1. Já, ég. Hamburg og... Ok, ekki Frikki. Ég segi Sölvi. Ég held að það er erfitt að velja yfir þessa seríu, en mér fannst við allir standa út á einhverju tímapunkti í leikjunum okkar. En ég segi Frikki. Ég segi Móisla. Og enginn segir Consequence. Það var toxic. Það var smá toxic. Þannig leik 5. Leik 5? 4? Já, komið nú. Hausverkur. London Calling. London Calling. Hörru, þá held ég að við bara slúttum þessu í dag. Þannig að... Já, ég móti svona afhenda. Penningun er stone hard cash. Það er geggjað. Já. Hey, fyrirgefðu, ég skal bara taka með það. Já. Takk fyrir. Takk fyrir, Snorri. The Tusk King. Þetta er 500 kall. Sýndu kamerunni, Alli. Sýndu kamerunni þarna. Sýndu henni. 500 kall. Herra, enn áttu bara takk hérlega fyrir okkur. Takk fyrir að skipuleggja þetta. Þetta er búin að vera ógeðslega gaman. Vonandi skrái fleiri reysi í næstu deild. Og já, bara enn og aftur, takk fyrir að koma og bara reynum að auka Dota-samfélagið ennþá meira. Við erum bara rétt að byrja. Ég held að það sé bara frábæra orð til að enda þetta. Takk hérlega fyrir þetta. Takk og bless. Og til hamingju. Takk fyrir.